Tātou talo. E pa ia lava oe le atua o lo mātou tamā. Oe lava o le atua ma le mata isau me uma. O au fuafuanga pa ia. Ia e meise oe lava o le atua o le file mū. Le atua o malo, o le atua o tangata uma le li e. Ua mātou iai nei tai au fau I lau alofa manawanga le lei. Ua poto ma whailoa I lau pāre mene e whaauau wana ngā ruenga masani le li e. Whaaftai lau pule whaasoifua, tai o lau atunu. Ua mawai atu le pongi sa malo lo ai. Ia lewa usua I mai nei tai au fau. Ia ua ngā ruenga whai lau pāre mene le li e. Whaaftai le ngāta o lo lato soifua le malosi le tino. Mafau ia al soifua fale nganga le li e faaftai ngā ruenga sa fatino le aso na nafi fatonu ina fe au ia le lava wa tai mai lo lato malosi I le nei tai o fo ia matou fe au matou ngā ruenga le li e faaftai tapo inga lo tunu mai lava I maunga tele se I maunga iti ia lo manuia me uma le li e au matou talo le li e le ato to lava I matou Ia au mātou whale tonu mō mātou se le li e, o mātou talo, wha pale maia ma e wha mangalo mai mātou le li e o mātou whale tonu. Awa o mai fo I mātou na ia mātou loa mautinoa, lo mātou tiu te tau veino mātou tai o le tunu, o auto finga mamalu, auto finga pa ia tau wala mai filifilinga lo tunu, ne wha pēnā na wha tino ai le mātou whe au mo na mātou ngā ruenga le li e, ia wha manuia, leo sunga fono o lau pare mene nei aso so ni mai o fo ni me o leo ia lo mato malosi le li e fe so ni mai fa tonu mai le li e fa manuia tapo inga le al malo man msiofo fa pe fo I suyo fono suito fia man fo tua e fa pe fo Il fam sin sili man malu fam sinonga ia tupu mai ma malu si o mato tuno mai lava I maunga tele se o maunga iti le ngato sa monei o tunu mamau ia lo wanga le lei mana fa manuia fo tapo inga na matu tama tina matua le malu fale fa fonga mai ma tapo ia favor o tai le li fa manuia fo au fa ngalo pa ia le tua le lato ngalo fai ia wa lava fa no manu ia te oile li ia wa lava se manuia o le tunu le li fa manuia le fafo ma le fale o tunu nei aso I fe au ma tiute le li e o le mātou talo lea e ala lava ia Yesu Keriso le mātou li mo le mātou faola. Amen. O te whaasisi la atu o toi amataria nei, tau manga o whono au, whaitu la whono. Ia, vene ia manoa, e o wholofa mwhawhero I atu ai, pa ia o pare mene nei tai o fau. Ua sola le pongsa ma pupua ngā, a le whawhtai le atua, o mwhai on tātou sira whae lo nā lofa ma lon toa file mū. O maurunga lo o tau soifua manuia, ma le langi e mamā, o le mori mauola leo le finangalo lofa o le tātou atua, mo le whaawau pea o le tātou wala uina, o tai o Samoa I nei vai tau o le tātou savalinga. I le fio lau fionga I Palemia, fionga tamai tai Palemia, la fio lau fionga le sui Palemia, a fio le paia I Minstau Kapeneta, ia whapea foi au tau fionga I Minstau Langolango. Le paia o le itu o le mauta, ia le fio lau fionga ni, tai o le itu o ngai,
lau whionga le sui teitai, ka bea fōre ma malu o sui sfono uma o le pare mene. Ma lo so i fua manuia, ma lo le langi ma maa, pa fitai lo o tau unsai, mo le whawa wina o le tātou ngā ruenga. Ta po inga Samoa, wai atu le whionga le ama malu o le malo, ma le masiofo, whionga le sui o le fono sui tofia, lau whionga le whamsina sili, ma le malu o le whamsinonga. A whio a inga matama, tama fo i ma inga, le songa tu mua ma pule i tu au ma la taua, a inga i le tai ma le vaa o fonti. Te pa ia i whaurulunga i kare sia Kepsiano i Samoa, ma le au whainga ruenga to tofi o le tala le lei. E whaatalo whaatu lau pare mene nei tai o fau, ma lor soi fu manuia, ma lor le langi ma maa, ia tapu i maia, ma le manuia. A oli alo atu mo sau noanga o nei tai ao, ia wana se tau le mau, ale no foa pa ia o le pare mene. Ia lofangia, e le whaatangaina le whongfitalai o na toi a whea sau noanga ia mata upu o uma o na whaia i e whae unga na foa. E mamalu tātou whontanga tātou lava, tu lou ringa ngana. O te loa lava lo o tau nau sau noanga matulenga. A ia lofa, ia tātou tau tuwala, ua ta oto tātou tū la whono tū mau. I tū la whono e pui ei, whaalinga o tā ofi, ma tū la whono e pui ei nofu file mū o tātou maota. Mo si fia nei maota, ua langona le whongfitalai, le tāwhia ngai, o se tasi o saunoanga nafi, ua tua ia ai e sui o whaleata numero tolu, le whongfitalai e whapea ua tūri whailau tusi, o le whono o au whaitu la whono. O le saunoanga le sui o whaleata numero tolu, e wholinga e malu a pefoe a e whapa ia mata, ma ua solia e tātou tū la whono tū mau, warsu tolu pui lua. O se mta upu e rei sona sota inga, ma le mta upu o lo talano ina le maota. Ma ua atangia ai le lea mana ia o no foa, ma ua tūlanga alo ia o lo tausi ai no foa. E tauna o whaapupu atu, e le o se whae unga na whai whaatatai alunga lo na whaataunu ina. O se mta upu fo e le te tau o na o talatala ina te tonu o le maota. Ma e le te tau fo e na sao noa e se sui tonu o le maota. E ono tai se ina ai, le whaafonga le maota ma le atunu. Tu saim tu la fon tu mau iwa su mantasi, wa o whaatonu ina le whaila tusi, ina ia tu e se ina upu ia mai wha maunga lo ia o pare mene. Ma ua o whautua ina le pa ia o pare mene, e le to e whaatanga ina o na toi a whea i saunoanga le neim ta upu. Alo lofa le pa ia o maota, tātou tau sisi a tātou tu la fon tu mau. E le ato atoa fon foa tu lou, ua na o le atua i eile ato atoa. E wha moe te fo no foa i la o tau langolong sua. Mo le solonga le lei o le tātou ngā ruenga, o te toe te talo atu, i anga i sao saunoanga i mta upu. E mau au tātou no nofo le lei ma le file mu, a se ai mo le tapo inga Samoa. A ia wha siri, mo se vi inga o le tātou tapa au siri. O le mea lea, na o toe wha mana tuatu, tātou ngālo rue whatasi. E le milia wha au upu o le maota le nei, ae, ua ta oto a tātou tūla whono tū mau, o le ta iala le nā e whātonu tonu ai a tātou whelafo inga, ma tau sia e le file mū o le maota. O se whautuanga le alo foa, a ia manuia tele le alo atu al pa ia, o le pāle mene mo le whontanga le so, ai maise o suis whono, o le a sausau noa e tusa, o whelafo inga, o le tala o le tupe. Nau whionga te whonga. O te le whatangaina se saunoanga teimi nei, le ua umana whai atu le. Ma o te le toi whatangaina se siawa noa. Ia, ea wātu lau whionga. Ia langa leo ta ua wa eima fuanga lau whionga. Ia anu maa lie lau saunoanga i le asu. Tato whaangalo maa i lunga pi Alala mai lan, o le ua whakatoa mutu alala mai lan. Ia whain, a whai wawese u. Ia whaftai? Alala mai lan o sui. Ngā luenga o le asu tau malo. Whai tauina o tūla whono tau whaofi. Mua. Tūla whono tau whaofi o whatauina o tupe. Lua o, lua tasi, lua o, lua lua. Whelafo inga i lunga o whai taunga whalua. Aso 5. Tolpo ngā luenga o whono au i aso nafi.
Ua mai on sa no suis fono mai vai maunga no tasi. Ia le ava no nei. Tu lai mai suis fono sa no. Ia ua mai tawatu le ua. Tu lai mai se tasi sui matua le maota. Ia le sui mai le. Sui manu me le fio mai I tu malo si umu. Ia ona po tu ana si le ota. Ia lo ava no nei. Aftai lo fiongale. Fongal fono. Ai o te fia piama fo I le fasangi man fa polo. Na si tia nei ta fo man nei as fo. E vi ai pele anga lei mala anga lo fo le tua. Wa ala fai mai fa nu le lei lo fiongale fong futalai. Ia foi lo fiongale. Mai tai palmia install kabineta mai se ole malu o suia fai pule ole parlemene ole malo sa moa malo se fua malo foi malangin ma lo fiongale fong talai o tu la ya tu la belava mal fa lo a toi mal mi ngau le nganga o le fafitai ona lo wa noa wa fa lupe lo fionga o le ki mal tala o le motel nei o e fo I le fa ulunga o le nei foi ta fatolu pulenga malo ele tau fa mati eina le pa I o tu po mal ele o le paia o tia fau o tua malie ma vai to lau e matua tu ya tu sa mau o le malai fatu ai titi mali po ye upo fai nga malo o le malai o le fau tu nga tangi sa mo o le malai foi na sa ile ile tua se file mu mal saul tonga sa mo fio lo fionga le fonga mota fio lo fionga te mai tai palmia ma lo kabineta a fio foi minister lango ili mai foi le tu ol vai fio lo fionga tai le sui tai ma sui mamalu o le vaenga puia ai tau tangata o sui mamalu ia le parlemene o Samoa o te fata lo fat foi le pa ia maolungo Samoa yo sa ele avea o popo mo fa toto mo papa tu loto ele lava se va me fai no ia to ia utalaina lo fue la velave wa o pa ia o uma tu mata manga e tapuinga ila na fionga la mamalu le malo mal masiaf e sui le fono sui tofia bal faltua le fa masino sili mal mamalu eli im tama ita ia fa masidok pena foi lo tusi mal mamalu ole official fono ai seu sila foi Wal tapu inga sa moyo na tulanga falupe. Awal ma vai le tai sama. E ta ama pa ia mamalu ainga. Ai langa I mataule fa to fala inga wa tamsa o le tala lei. O lo la tu ta ia inga. Ao lave o fa nu po. Ai apo. Ao sina ina fao le va o mala. Ai fuli le va o manu. Al pa ia vale ainga tama foi ma ainga. A se fa tanga foi lau fu tama lau fu lo sa mo. Leu songa tu mo pule tu au mala tau ainga tai ma le va fonti. Lalu fu ma lie ma vai to lau. Ma nga manu o sala fa pel tapu ainga wa fa leu mo tuang yang.
Ai au tu sami mo sopo le masa. Wala sia lau fanua puleono se la fai. A mata mai fui fatu. Vai tu tu. Finao. Matia i tu au. Fale toi mo vai lo. Pa ia na Samoa. A tapu ai ngā ofisili o pulenga. Wale mamalu o tangata whai ngā luenga o male malo. Mta ngā luenga masa whala patponga tu moti. Company, male maave SS o leo whai pisnisi o lo. Tau tuaina. Lea tunu lea o male po. E sisi fo le wha malama. Wa le wha ngā luenga, le tapu ai ngā. Tutuile mamanua. Le fio le kovan sili, le plestene le mota maolunga, le fong fatalai, mal mota sui. Le paia la vale la fio faswanga, mal fatalai ngai tam matua. Mau pul falang fulu. La fio li fatui. Mal la fio li. Le la au na matas. Halal tai to le falaula. Mau pu ya te oil. Manu tele. Tau fionga le, fong talai, fai mai upo le tunu. E o in pitia, ai mamawala. E tu lilia foi ia manitino le pisanga. Peitai o le so o mata lupe le seunga. O sila sa aga le lupe le tae. E o in mamau le ala. So wa maluta luta le ngata i fale. A tatu malanga mai. Le amatanga le nei tau sanga. Ai whaafitai le tua. O leo sisi le la afa. Ai tiu le la fala lo tātou sa. Tātou tuli matai pēr lo tātou wanga iatu le lumanai. Awa se manuia o Samoa maon tangata. Ia tātou whaafoi la le viinga ma le whaafitai le tua. O le tua soifua, o le tua lo fa vai e Samoa. O le tua malo, ma tunu umba le lalang. A mea na tupu nafi. Tatu whaangalo ma la fwai. Tatu tepa tau lai, i le lumanai. Tātou ngā lue whaatasi, pūna wai. Awā, se manuia Samoa malona lumanai. Lau whionga le whangtarai no o mai lea i le sin tala pupua i le whamtalanga i le tala whaatau tupe o le lua tasi lua whelu sumalua. Ia moli le whaamalo ma le whaafitai le whionga le tamaitai minista o tupe. Ia, malo le ngā lue. I le whaingofie fōi i le nei tūlanga i le ngā luenga o whaafea ngai ma lau whionga. Malo. Ia mai tauina ua whaapauina e luas fulu. Whaititia le togi o tele o nangal malo. Ia tantumnua le ua o ngatasi ma le anavatau. Ia ua le lau manuia lau tele le atulu. Ia whaia ua tamtanga iatu lau whionga o tala whengai. Ia ua whapena whoiona lava. Ia vaenga ese ona maua mai ia. Se leni mo le whaangalueina o tātou malo, ia sangaya ne ai al tai. Ia whapena ona manuia i whaamulmoe al tātou watunu. Lau whionga whangwhatalai manu il tātou taimi. Mai se foi le maua isi avanoa pea au ili le. Talo le tupe. O leo le au tala noa sa o i mana onga o lutu malo. Ia mai se foi o ngā luenga sa au tau tinoina. Ilo i tu malo a whai.
manuia lo tu lai mai ma lo fa mai mo ia o le au tong fai ai fi nau le parlament te tonu foi e fita mi sta nga luenga le fati no ino tele o ninga luenga la wala watu ila na fio sing kama me la vale lo fio nga te tan o pai ai o se lo ale ke le sam fam tlanga nga o lo fa pena ta pisa i foi lo tu malo ina nei pe mai o le fa le ole ta milion ta la ai tu malo o ba mo le pension la o matua ai fa fonga mai lo tu malo le o manino sa do ga le ale tali al malo i tu langa uma ya ai fa tai fio ga le o fa wa la le fam talang ya lau fa fonga mai lo tu malo ya ina ne ya lo foi fa pe mai o le fa le o ina pe ya lo fa pe mai i sa ni o se si fa nga palota se nga kala el ka ko sui ma le ko ali ali mai ya fa tai o le avanoa ya o no mai le mi sta nga luenga tele ya salo o te ta o le fionga le mista o le toa manu le parlamento le nei fa malo fa tai mo lo bala wina ya o mea ia sa fa pena o tala noi lo tu malo a o mai la tong fai la fa tino tatu o la ngalue e fa tai fo i wa la wa le leile awal ngalue i lo no i mata fala fa pena fo i le awal ngalue i mani noa wa ia i fo le vai male el tise ia fa tai ai o te tal sanga tu lava i lau fionga i le awala ngā lue i se o nuu le o saanga le nuu le tua oima fale alili ua lewa ona tal sanga mai ia ai ua le mau a se avanoa ia ua o tuinatu i lau fionga se tal sanga mo se awala ngā lue i le pito nuu leo mātou hia whaatai na fo i le uala e ngai i taile ai i si umu. Te ua te lai na whaaleanga ina le uala mo mia le toe aluai o le tā. Mo le whaalualu lawa i lo whionga. E ei fo i le ala vai e lua se lau mita pea mo i le mātou whalea onga le anga i whalea lili. Ati munga on tafelea ma le mwhai ei o na whioai. Mai se ala ngai le atu whalea lili ma le atu alipat. Mo mi ei se awala simba. Tau whionga. Ia e ano noa ia hisi mau talsanga e. Te tonu walawa le mo ni teimi o no lo. Hapena na telefoi talsanga le. Malu al palmen nei. E lo fionga la o se mai le fionga le ministal so i fu malo loina e i fa mol o matu le la va lava na malanga i fa le alili le tu never po mal mutintinio le la a fa o ye se pol kalame mas fu fuanga le malo na ia toe fausia ma fa tu langa le fa le mai fa tu malo o le tunu ato fa tai ya tal sanga vai fa mol ia fa va le fa tino le vai ka mo fa lo ya mo le foi le fa malo mal fa tai le nei tu malo i lau fionga man tanga luenga i fuafuanga uma awa le pui nga malu o se o tato o tunu man nei fa mai fa maioti ne covid ya tuinatu i pema fa popo fo inicio fa tuanga tuinatu ya lo fangia ya malpui puia peo tatu tua oi ya onai fa ya si popole il tulanga o ye wala tala mai ya ona olesi foi i tuainga
le fa mai fo sa ma vavelona pes ya fa malo la vai lo fionga fa tai o se mai le fionga le minista ta longa a onga ta longa ba lu tasi le me sa mai to wina le tele o matua ya fa nga sol foi tato fa nga paloto sa fa tal sanga ina ia se so tau se leni fa tu pe ai ia onga al fa nau mai se le universite le NUS tel tonu e to tele mano noi ia alum fa nau e ata mai ai pangale wa fa mutaina ona le lima vai se silsila na la fionga po yese tato por kalame po se tulanga fa pena pe o me ye fai atunu e mau e New Zealand student loans so nyai fai ni tonga so nyai le fa nau le taimi mo miai ne me fai ai ona fa wa onga ia atungi ni la tu tala ia fa malo fa tai lo fionga le insta ia konui telele le ngaluenga salo na pauio da upu lo fionga fo talai ia ai la ufa ngai ia lo wa nol nei sei Fai sina fam talanga ilu tu malo. Wai le fa ngaloina le vai. Na win wai. Mau fa lan wai. Wal tapu ai ngalu tu malo siumu. E lo tatanua sa auto fa no manu. Ma fa tang sia le tu malo. Sei lilingi mai ma to mai le ua. Fa lan ma ave. Ia ui ma ngaloi le ava. Tof ola le vai nel faltu masanga. Wale nei vala wina ia fai sao ya manvao. Matongi sa ma. Wa up fai malo. Mo se manuia le tai tu malo e pele ileanga. O pa ia le tai tu malo ya mata mai si fanga ma sa molia. Se ia pa ia faltele. Ole pa ia la vale wa la fio sa so mo mai ngai lua. Le fa tau tanga malu lo ftelang tu ma le aingo sa tu le fa le lua tu la fale le fonga wala tau au tai le uo mal malu le fal to ia ai tapo inga a no fo fa fe ngainga ba ka le si so se fata fai tau langa o lo fa fale le malu o wale tua malon finangalo i tu tonu le tatu tu malo e mai se foi il tapo inga I faltua matausi sawa mala waluma sa so mua mal malosi il tatu nu fa malo le tapo fa fetai mo tal sa fa malo fo ile on sa ilo to pa ia malo to malu o le wa apo iliu le atu sa fa tuli o le tae o le nei o le tae o le folo o le tae o le mo o le aso fo le nei na tau ale ia le va o le tau tai I le pale ia ai wane lea o sisi fa fetai la auto fa e ma la auto fa pale o la auto pule lea la o fionga le fonfutalai o la seu fanua le leo te malo na tu fa ia ia tua a fai o soliunga ma so polangi le ngana ia na tia I fatu la vai ma fa te I nu ele ai na ia fa mani tele le tua I la o fionga le fonfutalai ia manu tele tapo inga Samoa o fa fonga mai fa manu le tua tapo inga se tu malo siumu ai o ola le lofa ma le anga leo le tua so I fua mai Emmanuel Font
Ia, ua whaamalo whaafitai tanoa. Tai foi mo le saunoanga I lau whionga sumamaru me si omu. Ia, o e lava le te mamatua o tātou maota. Mo ne foi nai teimi sa le awa il maota. Ia, e o mai atama matatua e wha matatua na whai to wha. Me le whaafitai tele. Ma lo saunoa. Whaafitai tanoa o le lava wanga I tonu lava. Ia, ua ia mana ongo siu tu malo. Ia, ua foi o le whaafonga mai al palemia man kapeneta. Ia, ua le whaalau le lei ma whaalelei me uma. O le tu malo me le whaafitai. Malo le launga whaatoina. Malo foi launga whaatamamatua o le maota. Ia, e langona lava tangi le lei saunoanga. Me le ia whaamalo whaafitai mo le. Ngā ruenga ma le launga tātou maota. Ia, o te roa le avanone stasio sui ma malu. Ia, lewa, mai te watu o lewa, tau fufua mai le sao. Ia, o le sui ma malu mai vai maunga numero tolu. Ona po tapunuu, Niko Liheng. Ia, tasi fui o ta maa, to I tai o le maota. Ia, o le avanone sa noa, nau whiong. Ia, mua mo le whaafitai lau whiong e whaafitai mo loo noa. Ai le I paisa whaamtalanga I le talau tuan tupe. E fia pi ama fo le loo nei sui. Mai le vai maunga tolu I le tausanga si tia na e tapenei na ma e saunia. Nei tai au. Sanga vi e pele alofa ma le anga leo tatu tapau o langi. Ia me se foi lona fi le mu. Malana puipuinga ala malo nei palemene suisfono uma tatu palemene ina ia mo pe tatu le loto mawalalo loto fi le mu loto ona sai. Ma o de ves. O le talamasania e vesia ma papena uso ma to fafine. A tua lava ele manuia ma le anga leo le tu. O le whaafitai lau whianga. Ona talsang na sitia nei taia. Mo le ina eulufia e tato umulenga pa i o le tua nei taia. A mau e tātou le loto le nā. Alofa pe au tulafono taua nā le atua. I alofa atu le atua. Ona soma e lea o lesi tulafono taua. I alofa atu le usua tangata. Pe o le uktomua le ina ia tosoan mai fo le atua lau tāpenanga. Ina ia mālu I tau whaafonga mai. Ia me se fo ia mo se vi inga o tatou ta maa o le langi. Ia whaafitai lawa whionga mo le awanoa. Ia mapu maia I longo e. Le tapu toa o di seu. Awa ua malu tia saa. O pa ia whaifonga tau saa moa o le atunu tofi. O te oto I whata aia e luma fale. Ia fua mai le fati a lunga, ma le fati a lalo. I le tai sama na lo fisa ele mani atoa ma le tui manua. I le mata saua, se ia pa ia le tai ula na fau e whiri ma pule tu. Na toa ai manua malo, o le a le toe tai ma au pe tā whaalama I se tu musu. Na nei si I matu na whai e lea malape o launga. Ma tautalongi a ese tautalanga. Tau whionga te whangwhitalai. Ai ole vi inga. Mal whawhitai lea tua. E le mawhai o na wā ea te whala o oto. Pe tātou te tausoina le whaamea tai tamaiti le ala. Au tai au le nei, o mana tui nai le tala, nā fua ai o na maua le ingo o le mātou nuk. He mai le tala,
A fia inu te mai tai o sina. O le alo whaasavaru. Na fia whaitane atu i le whee. O le itu o le waimaunga. Na whai lea o le laina tangata i le loi mata o paula. O na aso tutu lima lea o le vai se Italia i le ngā lala o sina. E afu ai o na maua le ngoa vaina tutu lima po o vai lima. Sao se ua whapena le aso. A lele ua vaina tutu lima le lofa malanga leo le atua. I loo tau sau toifua manuia a loo po iola. O lea ua poto mori le puti afu tasi. Ma loa afu tae ua maua Samoa. I lau whaafunfonga tapua i le nei aso. Lea ua tu lima tutula o pa ia ma mamaru. I le maota nei o le Parlemeni o Samoa. O le maota ti a whau, o le whau tu ngā tangi le atunu. O tua o sinawe uru ma matotua. Le awhawhio a inga matama, tama foi, o la tau a inga. Pulem tu mua tu au ma la taua, a inga te taima le wa au fonti. Lawa fionga i le a malon malo, lawa fionga tu ia ana, tu ima le li whanu wa le toa. Malau masiofu. Lawa fionga di sui al fono suito fia malau patua. E le whanga loina tapo inga lau tu malo pēra. O le vai maguntolu. Le mamaru whai polu le naitu o le vai. Le fio il matua te whai ono. A fio asi mpatu. A fio a inga tolu. Ma liu mai la ua. Na tai. Su mai le tui o tanga ma le o suari. A lala o lua le launiu na sae lua. Ma le mo whangtau. A lala tai le nofo i tu ainga ia fuata. Tai nane le tu marosi. Le paio al faltolo sa ngaunga. A wale a fio tama a rosinga. A fio la ua matua. A fio suari. A fio le ainga salvalasi. Susu alo le mali e toa. A la tai il faltolo ma le vaina lepa. Le ngalo a fia si ona vau. Le no fatalo se unu o vai lima. Po vai na tutu lima. Fio lau fio al tapunu lau fio so alu. A fio a inga. Ala al tai le matua fitala i a fetau. Le lo lato o lua. Ia po ala tamaima po a sensengi. I le lau ti. Nga lau le lei. Ma le nofo i tu ainga i tu la fale. Le nofo whawhenga inga i tono la lo tātou tu mālo vai moa numero tolu. I whataulanga e fia, wha mālo le tapua, wha mālo le talo. O no mai leile, pau o le maota o sao nei. A fia lau fionga le whawtalai o le maota. Fia lau fionga te mai tai panamia. A fia min stau lau kapeneta. A peato a fionga min stau lau lango. A fia lau fionga te tai nei vanga. O le HRPP, o le tua ngai al malo. A fia tui uspono umal mo tau Samoa. A fia whauru lunga o mtanga luanga sese. Ma le au ngā lue a le malo. A fia lau fionga te whamasina sili. Fia lau fionga le presidente o le whamasinonga whanua masuapa. Whapela o fisa o whamasinonga. E pipitia e mamawala tālofa, whātulo watu. Lawa fionga le minsta o i whawhitalai. E momo lava o na whamawina le ngā whawtaila fionga le minsta tupe. Mo le tala whaatau le tupe lua o lua tasi, lua o lua lua. O lumame nei. A me te lipu lenga o le mtanga luenga tupe, wha mālo tā pena. Whānei a tele le mission po le manu lau ti o te whawai o tua tala o tupe, lu o lua tasi, lu o lua lua. Wa awe le whataua i lou a inga,
o tangata nu. O lo atu nu, ma lauanga nu, tu manga. Ma le wha ke visi anu. Le tātou matawhai o i tau awe whatasi lea. Mi iai le tua. Lau whionga whonga whitalai. O lau whesili. Ia wha marurua te uti tēnā si whinangaro. Aole whesili tu sao lava i le whionga le. En sa tupe ono le saunanga le i le mission. O te le toe fia tau tala I mea na tupu, I lasa sfulima o September. O te tal tonu o se asponsale I tala fasol pito palemene o Samoa. Sava aia mo le mawina mea na tupu I le aso, ma le loto maia ma le whanono tele, fōringa o loi mata malingi. O lau pesiri lau whionga talai. O atangi ai le manu lau ti, mea na tupu I la sponsale, na tupu le, vai aso lentia. Au te whautuaina le sui mamalu. Ua te atu, I atu wasa o mafuina whai unga na fua, I tō alo lofa le tātou ngā ruenga. Tō alo lofa fōi whawhawhanga anga le tunu, e mese o le while mua na mauta. O manatu ai ma, watu se whai unga te mesolo, maari lie. Ua te ai atu wasa o uma, o le asiri fōi nāso surulima I le aso tātou fia whata semata, whawhiaro whanei tātou oma. Le ala nā, e lewa ma ua le nganga ma whingalo, ia lau tātou whamangalo ai, o le winga na ia tātou maua pēle while mū ma tātou ngai luma, ma na ia sau noanga atu o, tātou ngai luma, ua koe kilo I kua, ia ma le ngang whaaloalo le suba malu. Lau whianga I pōng talai. Ea ri tūlai e tūlava e lau whianga. Se I e on sai. Se whaima e on sai. Se tu awa noa mai le tūna nei. Tau hoena e manatua. Ia, o le aia te tau lea whaipule. O lea o umana whai umana wha. Whaali o lātou taofi. La ia te tau whaipule, tau na whaali o lātou taofi. O lea o maua. Lea o maua lo whingalo. Ia nai o mātou manaonga. Leo mau atu tai le maua. Ia matu ole whasalau whafo. Le tua lalo na I lau whionga. Ia, o leo maua. Te tonu foi. O tātou le manatua I le while mūma tō malie. O tātou taitai le tunu. Ia e monia o tātou langona. Ia aua uma. O uma nā teimi. A tātou tō tepa I tua ma tātou mafo fau iai. Ia o se whangu foi nā ia tātou ma. Ia ma vea ma tātou a venga ma mafa. Ia whautuanga ai ono fua. Ia e le o tātou o ta mao le tunu. O taitai o le tunu. Ia o tatonua. O a meu tua nai whatea. Ia tātou ngai pe iluma o tātou ngā ruenga. O le tātou te tala noa I tala tupe. Ia ina ia whatino o tātou ngā ruenga pe o na iai. O le whautuanga le sui mamaru. Tasu sui matua. Ia wale taunuanga. Ia I le tūna nei mātou te langolango. Langolango le vaenga le nei whanga solonga le tātou ngā ruenga. A iei fo le mea ia tū loto iei ia lau tō whā. E le whapea o le a mātou te ngū I mea whale tonu. E te tauan whai mātou tua lalo. A whai mātou ngū I mea whale tonu. O ne le tau nuu leo o tātou tau tonga ia sa whai. I luma o le tua. E o le tua lalo na I lau whionga. Leo tanga I sao tu lava I lau whionga. Ia lava lau on sa. Ia, ele ai, ele o no fofo I se nganga e whapea I se si tu, ma se si tu langa. O le tau sia lava o le malu ma le toa maali o le maota, o le tiutil na o le whongwhitalai. Tau mau a se whasoa ma se whasosone atu.
tau le mau. Ia le nganga atoa ia file mu tatou tau fianga melea ia tatou anga i luma o te tonua ia o lewa umana fai unga no foa le mfai tatou toyo tua tatou anga i luma tatou nga luenga le i le aso nei mo le fa ngaso o le talo tupe melea tatio tatou langona i meu tuanai ia tatou anga i luma na i mo manui o le tunu o le lufi-lufina o le talo tupe wa le tamau ainga o le tunu ia tatou tatou langona o tuanai na taimi tatou anga i luma ia tu la mai Lo fiona from Talai. tu la mai le tu la mai minsta tu la mai minsta Lo tele tatou saunanga. E lo tele tatou saunanga. ala la mai la Su le la ba no e fai fati noi. o le fono tele la o fiona tai tu ngai wa o tau na le lewa umana avatu le tala no fo mai le to fai fo into cs tala no fo i tatou tau si pe tatou tu la fon tu mau belea ya fa maru ot foi i le minsta fa to anga ma fainga faiva ia manatu tatou mo pel to ma liem to file mu moto ia le manatu ia ele ai o le lava o fa fonga mai sui malu ia e foi le yang mel te le tu ngai ia le foi wa fa fonga mai le tu ngai ia le o alo ale no fo la to ie lon tu langa mai o te fa ilo atu le mota e tu mau al no fo ila na fa unga tatou tu la fon tu mau melea fa o mo sa nga sui mano ia fa taila fiona fono ia ol moria foi vai malu puenga pa pe te tena me fina ngalo i stala wa watu la unga ai la fiona o le fua la unga pamtalanga le budget speech le million to ina mai le fiona minsta o le mission o le te silingi ai ka kia ia me kupu wa ke do ko fianga nga me pengo ko kala la ma ke le ko se ko kala ia me nga kup al mo dinga ko skala sanga inga ia fai ma se kulanga nga iluma vai e pe foi un fai ele kulanga mali ele kulanga ai ka kia le ma al kalo inga ia ka nga ila commission por ko pamtalanga le mai ina e mulu tai ai ia nga se ko lalo ale fa pe o fa ko se pe la se me ko se ai pa mangalo ale tu se un tato ia ai la me ia se mane tu lang lau fianga fo talai o lau fisili le se fisili o lo fa tawa foi i lau saunanga le sawa ino tinam tamaita. O le saunanga lava le tonu le tala tupe lau fiong. Ina ia tafi e seane i winga matanga sawa ino tinama tamaita ina tamaiti. Lau fiong al ministau fa masinonga. O le asa ufo fata tau i le tu la fono. Saunanga i da fionga la audi. Ina ia ave uma suita mai ta e vaenga le tapi. Lau fionga al fong fitalai. Ua. Le voi la a matal tae au le fitua uma tato. Ia fa maru watu i lau fionga le mista. A mai la se va no so tadi el tau pula. Ia o te. Papadi ia na fai el fa so ma le nele. Ma fuori sa vat. Ia au te fa maru watu. Se le sui maru lea tapu no. Se o tapa fu e lo suafa. O e le si fai pule makua ia la ka wa fa ka mai ki au sa no ia lo fa mai le ngofo o le kuku malu ngofo se ka ki ia nga me o tu nai nga lava ke fai ba ke pa ku ia mele se nga isa o le talo tupe o e fo sa min ska kupe nga isa o le talo tupe nga silfia o wa se mangui o le tunu ka ki ia nga me o ke le ko fi o ke le ko kalia sa no fa pena fa mo Lo fionga fong talai. Ese. Ia ngasi meale fa mama lo se meta o tupe po se met. Ia ole faula vea ku le suyo lo sauno nei. E ole me nga nga lo fionga le fong talai.
Lo ko ngo fo ma e se so fa pali sa ma malu yang sa wa. E do tapunu. Ia o ka ma kikil ma. Ia so ia le fionga mista so ia tatia bene ai nga se. Ia sau no me foi le ku pole lo kio ka o lo sau no ia tal tu pe ia so fa tu ese mo fa mal lu tu lo fiong. Be on o tali e lo tal sang. Ia mo vai tato se file mu. Aleu a makan ko kulai man ko vai nga fa vesit fong. O lo ke sili min ska fa singonga. Ale kulai man min ska fa ko. Ko ya so songi man min ska nga. Lo fio ma le te la ia me fi fa sa lo fio ma. La le ta o suafa. Lo fio ma le fio fa te lai. Ia. Si la lo fio ma le sui ma malu. Le a sa usia ma ko fa longo. E di fa pengar ko me sa fa ia o ko i. E kai lua fai upu ko kulunga me fi fa sa wa vai fa alo. Fa alo se sa usia ko sa nganga. Ma ko fa longo ko ma ko ka dia kulia. Ya. Ale wa ko e ka mai e ke. Ya. Ai manga kua na u feo nga le sui mbal. O wa u mi la ngo sa fai mai nga. O le fitu mi. Wala ki ko o te vai wa. O se fur fa u mi ke ka lua isla. Ya, ma dia sui le fionga mista o le wa le fo o ka ngala ngonga mai e tapunu nei me ka fe kon fo ya fa wa wi la sa no nga tal tupe Fa tai lo tapunu so e ki koe o isi ngai la opionga se ka fiel fa wi la bea ne me o mala te me re kai kai o mala la o kal sanga le male nga fa ra o le la ngap se ding yel mi sa Opionga fu sai. ya sei tu lai mai le fionga palmia E mi fi fa malam lama sa no nga su mal. Mai ta wina mal fa no no ale fa nga ina o mata upu ta mai ta. Tato malanga ale na mai ai. Mai fa pe ta mai ta i wa sa wain. Ta mai ta i wa ma bala ta mai ta i o le tunu ya fi mai. Fa por kiki o to. De tu parea. Se alo fa el name. Ava pensa no le sui man. Ini upu la aulin fai. Ai fia upu o fai. El tai el to vai. O fai e toises. Fai te el melna. Pui ato fai mai to te alo lo fa I le tu pa te mai tai. Then stop politicizing. Sango mai I mea o ngā ma anoa. E pui ai te mai tai. Ale alu ale fai mai o la. Ngalo ya oe upua. Atu lai mai fai. Fai mai ala malo la mai fa. On sai mai lo fingo te. Ala se upua fai. Se ia fu sa no nga palmia. Ole wingal na auto. Falangilangi ma mai luma te mai tai. Ai toi fai fo I auto upu. Ma wai. Al mele la o na ile, funga fitalai. Leo fianga La le pa tala. pe tau tarangia. Fai tutusa. Ya fa ftai. Fai tutusa. Ya. Lewa. Ke fia filia tu wa tonwa upuia. O lewa ma ua fina ngalo le te mai tai palmia. Ya te tono fu ile tau vatua nai tu. Ya o te mai tai o tātou whengainga. Me lea, ia tātou umalava, tō soifua ma, tātou ola mai a inga whai whengainga. Me lea, ia, te puno, ia, tātia ia, le tūpā vai o te maitai, e a sauno sa o talo tupe waseman wio le tuno. Ia, whakailo a whionga o tōwhita. Lei pēo na o whamatalenga atu. O leta tala no atu I, le budget speech, o le bāinga o talo tupe. E la manatu I tau le na whaade minister tupe. A whiele sa waina ta mai tā. A se sila tūlanga na o te le tala no atu nisi matau. O le whau tala no atu ina ia anga I luma se tūlanga e sosoane e le sa waina o tinam ta mai tā. O la au tal tonunga ile. Ia whatuloa tuloa. So ia la auli to whanu tua. O nau sau no anga ai na whai tiwi le te. Ai kaki anga me. O le tama whainga le tuinatu. A vea se whautuanga. E le minister o tinama ta mai tai. Sik so soani I fol nei patau. Lana sau no anga I o tal tunu tue
whātupura ia tūranga le tamu whai o tau e tape. Ia na se whautuanga ai tati atu ngā pe. Tadia le whautuanga pe le ai. Ia e whaano noa tutu lai so o mai o tau vaenga. Ala ia ma se langa lau. Launga le peisa dungo. Whamatalanga ia. Whamadi atu ai pe au. Se se whamatalanga. Lau whionga le whongwhitalai. Ia e si vanga le o me ale la vese. Lau me whionga le mensta. O leo. Lau uso lau whionga paualo. Ia ngā whisilia kua e le whaia. Pere Solo ku la fonga e sa unga pape. Nga le fisi dia awala mai se kaki kaki aku la fio. Ngai ke fo ko vesi ka ko konka. La fio ngal men sa tupe. E lu ni va nga tupe. Tai lu se lau di mas fu afe. Lo fo poina mo la wa tu le mele tono. Manino tu langa le. O whionga le whangwhitala. Ia, tano mai O lau. me whia whasa. O le sui malu nei, o le sui lewa i mauta. O mai tau atu, i lan saunoanga. Pire ua la ai le baenga lona tolu o tatu Ia. ngā ruenga o mta upu au ni. Pere Pire o saunoanga i tūlanga lau te tele o whenga whawai, mi tūlanga whapena. Man whalalo lo. ia pe le nanga fo na whaftai lau whionga palmia. Ia pe nanga fo na so ne tuai lau whionga suba malu a leva na emin staff o tupe. E si fio teimi nei na tatu lau nga whalau e tere ia teimi au li linga. Ia o le ava noa na e o i tūlanga ia. Ia ma le ngang whalau. Ia, whaftai lo whionga. Lau whionga le whongwhitalai. E sao saunuanga le whionga le tamaitai panemia. O leo te maa malama. Alanga o le mai le whaamatalanga o Patrick Speech. O mea leo te lenga. O te launga i meta i tasi tono tala tupe. O le whai mea le wanoa. E mauna matoa. A le maunia wanoa whape. A umalau launga ke le awhiangi mea. I le mausa wabangoa me kai kasi. O mea la le ka mole koe mea uke maa kauinga. I le au ki lenga o saunga. A la whionga le mingiska. Ia ka aki aku whapenga. O le awakula au whakuanga. Afa mi dionga alungi mea. Susuenga ia wha. Ko whakasedi pokia. Pantausanga. Whanapu tonga mtanga alungi. Ia masi susuenga. Mani ilunga. O tusi tupe. Le tau lu whaparanga. O le forensic audit. O la ofisidi. Lo whionga. Lo mamanga menga i ka o forensic. E sue ne tangata o ma liu se tulo. O la taunu mafuanga. Na madiwa tangata. Leo te vai atu lai. I meo James Fowler. Lo ngai kai sai i da sue kala kupe. Di poki o kupe. E la sue kanga ka madiu se kulo. Yang asfau kuanga. Apa peo leo ke vai aku e afa milionga ko pe wharu consultant. O leo ke abangoa. Ta ko mga melo. So son. E fai fua free of charge. Lau whionga le whongtalai. Mai mi sta ngala. Sa loa o mai taua le suima malu mo sa loa ova ma se fulu kausanga. O minskar kupi ma i whai ngā malo. O le aere koe mamalama i mea le whai kauinga mo kalor kupi. Ia. Fam? Se pepe whasa lau whionga. A le di makausanga o minskar kupi. E le se fulu kausanga. Se whatever whunga i kongo. Taunga e mamalama o mai mea ia. A ngai pe mga wha makalanga pe pelo. Se so ia kala pe pelo. Ia, lau whionga le whongwhitalai. Pēn lau tualano. Se so ia kok wha lawe lawe. Kawau inga ngalo ke leo lau ang kape. Ia peo tulanga na a papela alu se afa midionga. Koe wha ngai whengsu su inga whapea. O leo ke whamangi, o lai up to date tali pokio. Kala kupe mai whalapu. Konga mkangaro. Alan mafu anga la koe whengi. Whaaro nei lua se lau ni masu. O ke lope ngā ia. Ia. Ani i whapikoinga. E la whionga leo ka o le sisu e kusiti ngā e sosoangi lau ngā lua. Ngā paa whapeo.
Pea pa ke ko mo mien consultants wa de afa me dio. A de ke bango ka pa pe mo mien la so soangi. Ia ole sila mele pa maru do ku la option. Langa mai lo fa ko. Se mea ngai lunga pi se mea kua. O me apa. Nga. Apa do ma fa ko. Nga mea ngai lunga la ofiong ai le koe mga mea kua. Ia apa ko fa mo mo. Onga ole fisi so o lo ku malo. A pa me la fa fonga mai. Ile ka ko midionga foi lele. Pa wala o kalinga fai ku malo. Ongo sa se pasiel kala kupe. Fa au do lele. Ole miki le ala uri le sa fai. Ia wa le foi ke fa sa o vota nga ala uri. Ele fai ala uri se kala o se kufa. Pa wala kala ala uri nga fa rongo ele. Ke me la ko roadshow. La ka penga se fswangi. Ka midionga. Di makausanga. Kufai kausanga. E ave ko malo. Ole lau ke fa pe kai ngai so sa mangiang. Paua o lea. E ingi ku langan conditions. Wa ka kinga ku no fionga la. E lengi fangoa ma ko ku malo. Fa pe langa o ki nga pe lengi fangoa. E mo mai mangi fangoa pe a mo milion. Ia. Se le ta o so for the family bista. Fa malam fa se furu le nim ta up. La o fionga le pari tele. Ia o le sofa na o te loa e se lo fa lo ia. O le fa o te ta ual mta upul nei e le se mea na fa ta e lunga le mta upul nei. Ma ele o le ngia fo le tunu mta upul nei milion na lau fionga le fong ftalai. A o tau ai ana tau o talai fa fe na fai. O fe fa tu pe ai. La le me o le ngia le tunu. E le o fa ia. Pali fa to a ono nei o vai aso talun tu la in malofo. O le mātou te fōfō le tele o le ngasu le tau whawsenga. Tu mai la lava no, you've been there as a Minister of Finance. Tu mai lava no, sei tau fōfō n tau. A lo tu langa whapete masau salo. Aua, ne e masau salo. E se whale a ongan tato wa ongai. Upsa ona. E ui ana tō wō mala lau whe mai. E wā lea fast, e le ato se ono masina. Ia, tātia maia. Māri ria ia. Tātia maia se tau mwhai atu nei tū. O le ale ua le whaatino le tātou mtaup. Sa moa malau whaafonga, o lau tō tū muri atu ane le tau tinonga le nā, au whai tau tinonga. E whaatino le miliona tā la mō polo keti ai tū maro. Ai pule o tō pola tō tā la inga tō whaifoi nānei. Tō nānei foi sau kou ki po koko. E makala ili mele, ele tau nu, ele tau nu, ele tau nu. Ai pe le nganga na lua na nafi o pisa ele tau nu. La o fionga le fonga fetalai sa moa ma lau whaafonga e tau nu. Ia, ma tai o le wa maneno le tulanga. Ia, lau fionga le fonga fetalai. E te whau la vea, le sui le sa mo pe te whau la vea. Alo o. E whau la vea. Lau whalonglonga tu e lau fionga. Io e pe te whau la vea i le sui le whau la vea, pe te whau la vea. O ke whau la vea i le sa wanga. E le talia i tatu tūla fontu mau. E le talia. Ia, lala mai laro sui. Aoli. Ia pali ia. Ia, ai. Feel the heat. Lau fionga, tu utam tau puta tor kot. Ta ua ia kot. Ia. Aua ta te ftau io ta ua luso. Ia, mari le ia urua luso. Ia, se whau au le sau noanga tapunu ua. To tasi minuti lo. Pakuri se la fori. Ia lau fionga. O ke ka kongoa ro mingu ke la. Ole te lau fionga no te. Ia ke kula ia ku peko ke si mo mingu ke po. Ia, ole ngia e fai ka ku wa ka ka ku garuenga. E kasia o le si kasi ko ko ia. Ia ai kau se me ka ko kasi domingo ke tapuno. Ia ai fai whakamari ka ka waso. Ia la tu lau fionga. Ko e whapopo ngai anga mingu ke. Ngo leo kele kai mi walu le. E me mali ia sa whaine. Ia, ole ia. O ke lo se lafo, ka leo whaku lafo whaluinga.
Ia, o le fisiri. Le whakoinga le sui tai o le. Ia, o le fisiri. Ia, po ai e langolongo inga lafo. Sau no male ioe. Ioe. Oi, te e sau no male ai. Oh. Ia, kua kupua le o le whaavela. Ia, mali ia, tapuno whaawa maia le sau noanga o leo le whaafunga mai. Ia, whaaftaila o whionga le whongwhitalai. Tatonu lama e. Vamos te lai a le sa no le fianga le. Ia, tu le mai le te tu. Le te sa o mato mai. Il faccio longa o sa nanga. Ale la foi tu sa tu fawa. Ale la sa o mnatuai. Ala ia se avno tu na foi lo to fa. Ina ia tusa ia le whaingol mot. Ia. Ia na vai atu ia ono lewa whatu tatu lafo. Ia a whifo lea fo se whaafonga mai laitu ia. O lea tu awa noa i tātou sui fō mai tonon mauta. Ia o tātou a ia o sui wa mātutua. Ia o te tonu a o leo tātou ngai lewa o taimi. Me lea ia sauno mai ai. Ia tapino. Ila o whionga whongwhitalai. Ali pasi ina lafo tal tonu lava na te lulua melo au. Ona o tā wāwha pari. Aunga mo o le raunga mo whautuanga. Ona e lau mātau te le wha titia le tāua po iu a whionga Minsta. Ona e lau mātau ia e whau umana Minsta ia tono paramene. A whautuanga le leia mai to ino le paramene. Ia vea ma whautuanga. A le whaungaina, whawtai. A whaunga le ia le atua. A peo la nganga ngala o whionga rau whātau te atuni. A pao meo whautuanga. La ngana o matawanga opposition. Whaupokua. Are kalia, ia pude au ko. Ia a lo whautuanga mo le ka whapelanga. Leu sau ngā mangingo a lau. E tau nuu de mea lea. A lo whautuanga. Ina ia follow mea accounting principles. Le whaapo ina tupe lea. Ina e mana tua transparency and accountability o golden rules ngao. Mene tāpenanga o whamtalanga tupe. Ia, ai lau whautuanga, awe matanga lunga tupe. Paso soina mai le miliona le tumalo. Ia, nā se tu alalo ma se whautuanga ai, whai lava tō whinangana. I le mea tau te talitonu e whaatino, e lea whamanianga. Oka se māngianga, e whamanianga. I ia leri. Ia, ona ua mai le lau whionga lana le sa sau no ko te mai tai Minsta. Le tatu ai tālafu. Lau whionga whamu te lai mal malu sui whono paremene. Fia tā ua nisi o whamatalanga. Sa tau noi na whionga Minsta tupe, ilana launga. E whatatau ino ngā tupe al malo. Sa ia whapea i wala tau a moina o inherit. Ai tālafu whai ngā malo taruai. Ma whaapea mai, o au sia ta e 5% o fuanga e fua te maa ainga. Au whionga whuta lai, e lau sa aidi dinga, i le temi nei, o pa o i le fast food 1% tu whatasinga, ai tālafu atua la tau tu maa lo. E fua te maa ainga, maa lo tau sia whinga wha ame, wha vai tau tupe na maa lo, e pei ona whaata oto i lan whamtalanga o fuanga mo tupe na maa lo, o the fiscal strategy statement. I tausanga uma, mo le sila fia po. O le fast food percent o le fua tapulao ai tālafu. E whātusa i le tamau aina, o se pupuang mao. Lea tā ua o le long-term plan. Mai te tau una, au sia i te tono le sfutausanga o rumanai. E se mai le fiscal strategy statement i tausanga te tasi. Lau whionga le pōwhitalai o se la fonga so na fai le nei fa matalanga ona o mapuanga nei o Samoa o lo fa tu langa o se atunu e la ititi ma de alenu te ma ainga
Ma e matua ai a fia ngo fia lava. I mala fa le na tua fa pe fa mai pisi. Ma le tūlanga fa le tonu o le tama o ainga o le lalangi. E leini o tātou puna oa. Fa na tua tātou te tua iai, se i wanga nā, le ngā tai whale ma whai ngā whaiwa. Mauna lau whanua mea mata o lo whati no iati na i tau whatuanga. A tue tō mānatu o se vai tau o tau sanga e lua awhi ma le fitu. Nā awhi e tama a inga o le lalangi, le Global Financial Crisis. Masa a awhi ai ma sa moa. Se so ai ma le tsunami, tau sanga e lua awhi ma le iwa. O le tau sanga e lua awhi sipulu lua e o mai e lua awhi sipulu ma le wala. E a awhi a lava i tātou i matangi, a whā, lo longa. Wha pēr suinga onga le tau sanga taitasi. Ma e mau mia tupe whaanganga. Ale malo e tue whaadere ei a seta sa whaadanga ina whaapea ti nae sa whaatino e tue whaatawi le tama ainga pe stimulate the economy. Ro whawa pea o nanga le mai a tātou paanga. Ai peitai e ei fo ilo tātou pitola au. E te tauan whaatino ma e whaatupea tina jele nei i ai tā lafu. Pea a whai e re au tātou whaasoi tātou lava tupe ia tupe maua masani. Ai tā lafu ngā ioinga masani nei a so se atunu o lololang. E o lava i American Peritania tele. Lo whaia fo i a la tonu ngā tupe. E wha tupe ia tinae. Ma ftosuani te maa ainga. Pe a fia. Tātou foi te totasi. E mo mia foi ai tā lafu. Ma tātou a tinae. Pe a le lava tātou whasoa. A whai o le a iai sau ai tāla. Sa oi le tāla. Te i, wali ar sui. Te i whapsi le tua pore launga ai na te whitau. Po lau launga, po le launga Sa i li linga lau fiong. O yo sa i li linga. Ia. Deu ko whakasi pepa. Ia. Ia fua mai lau sai. Ranga i mangingo e ku ranga whaka ai kāla. Ia. Ia, manatu. Ia. Ia, o leo a. Malo pāme. Kat kongua. E re ko se sa launga lau. Ia, o le lava e wa maua whautuanga. Ia, ai te Lau tonu fua. fionga e whamwhitarai. Ia. O male lafo. O mai lifisi. Ale ale avea foi le lua whai ama pali ingi ko le a wha umi ai ala nga la ua uman tātia le lafo. Aman mole lau fionga. Usta ia le whai ungal mauta o whai. Ia, o lewa tau no mai palmia. Ia, se o te tonu foi o lewa manatu ia. Fa uma mai lau sau noanga tapunu. Ka kia ia lau sai li ringa na o tonu ai au ngā whautua. Fa penana avel whautuanga le mistau tupe. Tono la fua o fo temi o le mistau tupe ia se fa nga yoi fu ia na ia me ko kia. Ia ai au ngā fu ngai au susu e ngā. So sali fo le mistau tupe o tiute nao tātou e whai whatasi. Mele ia fa uma mai lau sau noanga tapunu o malu temi. Ia whaftai lava. Ne te mata o mena whiunga pāne mista so tanga. Wawala lata tu o wano mai ai. Ia whamaria tupa o tūranga lewa. Tua i nei tāua. Ia la whainga o mea au mantaimi ia maia. Le la wha umatu lau whiunga. Koe luanga i parakalafa lea ia maia loa. Lawa whiunga e afo i ona whamanino. A o loa i tala noanga o ai tālafa. Patau baina le marasi e tuetongi nei le ai tālafa. O le debt service ratio. Le whatūlanga ia tātou taigara. Ia. Lalo i foi le loa. 2% e whaatu sa i tamaa ainga. I lalo al whainga malo o le HRPP. E 10% e tau sisia i la fuale nei tau sa Ia, le tasi. o te whautu atu le sui o le ngata o umar teimi. Ia o lo whai tau lau launga i whaasai tātou tūlafo tu mau. Ia, peo le mea tonua na leo te whautu atu o stasi sui matua o le maota. Ia, o te tonua, ia, o leo a tātou taunu mai, ia, i le se alofa tere ia o le sui mamar, au o manatu, ia, lo lava le teimi pe a whaitau i au i ili tau le tupe, ia, ma wai se isi awa no a vesi whautuanga. Lau whiunga te mana se i whatalo whai lau tu mālom whaafitai e. E maua Ia, ia, whapai lolo tu malo, ma wha o mai lolo saunanga, ma Ia wha. whaafonga mai lau tu mālo. Wai monga numero tolu. Ia,
o le oa o malo taimi. A tō nei se si taimi wha o matu le launga tato tau sui whai pule. Ia anga lele tua wha taimi mo le wha ea ina lo nei tangata wha tau wa. Le tō whitwhina o nei sui e wea mto whai pule mo le 5 tau sanga. Ia vi ia lama le tua. Anga lele tua wha manuia i tato tu malo, tupu mee, ia au auna le tua. Ia mese le malu pa le tua mtausi, ia malo si o tato nu taitas. Ia, whamania fo ina tua lawa fionga. Tai lawa. Lawa peso, so ata mai e whatanu, e re whaingo fia lawa la wina. Tai lawa. A tasi a tato whamoi moina, tato uma, na o le tua tato whamoi moina. Ia, ia le tua whaftai mo lava noa. Hai, ia. Ia, sa malo sa noa i le fionga sui mamalu. Ia, te tonua e se foi le, ia, winga tamali e whaalia pe le fionga sui mamalu. E ui lava ina tele ia whaau i la vea ma, ia o lotu mau au fo ringa tamali. Me le whafkekele ata punu ulanga whenka o lau sunga pari, ia whaftai o ngā lawa leo a sea fo ringa o tātou ainga, ia o whaatamali i lava e manuia. Me lea, ia manuia lau fionga sui mamalu, whaafonga fo i lotu malo, ia le lava o whaasolo, ia lea fo se tāleni ma se mea alofa lea tua, ia lea o mai ala o whaasoa. Ia isi o tua whine o leo minsta o tupe, ia e ave i el tātou whaasoa ma tātou whasoswani. Mo le manuia o le tātou tunou. Me lea whaftai tele whaasoa, ma alo fo i mo le launga. Ia o leua, lea i tātou temi pe o i se sui o fia sao noa. Ia, o su kasi waka malonga. Ia, o leo mai te watu, tulai mai le tasi fo i o tamama tua o le maota. Ia, le fionga ia, o i tot, ia, sui mamalu, mai, sai mea sala, mai sa nganga numero tolu. Ona po sa la fatapinati, ia stasi o tamama tua, o le maota, ia, wa loa fo le tautua ma, wa fo le aunanga o le tatou tunu, ia, me se fo le tatou malo, me lea, ia, sauno ia lau fionga le, tamama tua. Ia o te ataro fatu e lau fionga fonga. Ono, e tai au. E pei ar mautei. O au e lua o vai. A le lua i o vai o te fatu sa e lua foi i tu maro te saua. O nganga e maunga. O le fio mai e tuala. Fasi un tonu iei lo ni tangata. O le tula fono le wa iei nei le suinga o i tumaru. E tasi ale asu e whaongai. Tasi ale asu e whaongai suinga o i tumaru. E toi fo i alo matou nui nganga e manga. O tawanela matou o sa nganga al toru. Ia o hanga al palo tanu whaia. Ai mei e wanoa e mōmua no whapeatu. Whawhetai i la whionga i atuara. I tulaua re maota nei ma le whawhonga ngā Samoa. E mita foi lo ni tangata. Ono i tungu nei. O leo toe nawa whawhonga Samoa mo sila fia Samoa. Wa lua tofi o lo mātou i tumaro. O sa vai nganga e maunga, i samalai uru pata mea maunga. Le ta ua tu whatasi ma sa laura. Le lua afe ma leono. Sa au no foi ele no fori tumaro. O mātou nei nei e li tumaro temire, no foi ingare. Sa mātou nei le mauta.
Fionga ia lauri. Fionga ia olo. O leala il pule. O le fionga ia mai whawo. Ia ma lo au lea kene tisio. O ingana mfofua mai eide se no foa ma sa ave se talsanga alo nesui. Ia babae lo matui tumalo. Awa o me monia ia. O tere rope fa feono o isa wa is tofi. O lo matui tumalo. Apita. O le nei wa sa fai. Le wa fio i tuala. Tuala. Ese a meo lo ta. No fai. O le nawa le oi mamista. Ia aleo te sa fai a tui. Malo no fai o fai. Malo le tau. Malo finau. Na wa fionga whawhitalai. Wha malo le. E le whaingo whien ngā luenga lo whaingai mawe. Mai watu e lau whawhitai. O te wha malo ma watu e whawhitai i la whianga par mia. Ia. Mini ane u whapea mea. Whapea mea whia me. Ah. O le whamai e saute. Ia whawhitai o lea ua tō whia ia. Tamaitai. O le lua i pāre mia leo. Tamaitai. Ah. Se o ta whia whia. Ia. A tono whapea whia me. Le ua seru me re ri reo sarai. Whawhitai. Tai rea ngā kapeneta. I whapea fwoi sui ma maru le nai tu. Min sta lango lango. Ni umeri tu vai nei i tu. E fio la wa fionga tu lepa. Na matu tai tai lea. Le va inga whai pui pui ia tau tangata. Ia. Watu fwoi whawhitai mar whamaro. I whaururunga re. Tanga renga se tato malo lo fatasi mai. Malo. E le whaingo whien ngā ruenga. Ai au tō te popole. Ai longa e tu lia e tu e whia mema. Malai ngā ministaia. Ni ngā ruenga ia o tau. O ngā ruenga whai mo sa moa. Ma o tonu foi. O le nganga foi leo lo whapeona. Tau ave i rato nei. Lau whionga. I rawa tene marminga o. O te whaamawarano tuai. I lo usori tu ino lo tau pa i ele ni tae. O taltono le mauta neo le mauta e. Tofi e i tato. Tofi tato e o i tato i tu malo. Avea tato ma. A leo. Wha leo a i mea o loo fina ngalo i eitu malo e se. A wale wha le leo o Samoa. Ia, male tūlanga o wakina e se peona wha lau i loa mai. Ai, momoa no to wha tulo watu ma o wha pe atu. O lau leho o lava i pa i o Samoa ma mon tūlanga ia. Te tono lewa. Wai le mauta nei, ma ua whaafonga fwoi Samoa. O lewa umana pa i sui fusfono i neta ea. Tala tupe. Tala tupe peona. Fola siene il maut. E la leo i se leo au nei. Awa whao me ai o masania i mot. O lea ua tūr foi. E pūlea hari hari. Le lato whaso. Pau lava le mea e watu. E i mātou nei. Ngā ore tua lalo. Ma le watu i whautuanga. A tele foi whautuanga. E le lei whautuanga. E le watua foi ni whawhitau. On whapere. Nela lele lei me o. I sira foi a e
po le ala se me te fai e te tawa fa pe mai e le o atoa e le ato toi me umana a ole me tuaro e fa tu et fana il temini ole me tuale o ia la inga minstama le mai tai parmi o matua e le mot e fa be foi le tunu a foi lani tale a o se fa tuanga e vatu ia non sa ia non sa ia va awa o tofio tato e miria fa uia ia opo sa idinga tato lumana yo Samoa fai me tau ia a ia tau nu si tau nu ngalele lana tau nu ngo yeme o i tato e vatul tu la fon o le fati nonga ngaluenga o lo iulu io tanga ru o le tau ni asu o le e afio mai malal mai awa apa ulinga mse fenga malo po se ngaluenga fai minister o tatone lo minister pa ui e pa u ia ila to o lo fa ururu ia ngaluenga malo on fa pe ila ia le ortar po se panat foi se le anga ia fenga malo e fiua foi la tu minister e le fai ngaluenga fai e si il mere tawat o le au whainga luenga e whatinoa. Wa iei le pule e tū aru whainga luenga. A iei le pule e watu ngā luenga sa whae pasi pepa. Nga le tini o mele o ngā luenga pe na e whamue moe. O lera amtanga o ne meu. O whai me fia. Whai fia le tatonga luenga. Oi. Ya, masaro na wo nang e fo mai to te. Ya, o la Italia fa senia o sa fai foi. La fo mai ya to fanonga pe ne ye. Wa uma meto te sa no ye. Fai. Ai ta mo fai e fatino uma me uma ne. Wa foi la ngale mo ore. Le foi ne tu ala lo le mai ye. Ai mole atu no. Tofi tatou e tatou i tu malo o le leo leoa o le matou leo le matou suile a walani o tatou o le ngi o tatangata o le langona stua lalo sui fo uma al parmeni le ala le ngi pa uto te e se promise fai tau tala ngi fafo na fia sau tonu pautani e rupu fa palangi wok e tok e fai o forfolanga i tua o au forfolanga i e mana tua lele a uma le lima tau sanga re tino ai e le fa tau nua ana e maniere e te reto e sa fai mautanei le mautanei o me sa o a fai te resa o le nia ia li tumaro. O ese senga foi o tatou a talto nunga i le fast, ma le chapipi. E re alatu pati e fai o ilo i tumaro pe a un fatastasia. Ia nu. A me se fong tere a i tumaro, ia po o se pitonu foi fapenao. A fonolo aia tu mano. Ona fisiringiero la to sui. O mai o eri. O a fia e fai ni mere. Ia mali. O la utamo fai e fai. Mare e munia. E le marole tupe. I fai ngā parota.
Ele marolo tupi. E marolo tau tuanu. Tau tala le mea sa. Fai le mea tonu. Fai e lofa. I ngā lea wale pule. Ale pule lea. Le tau tua. Ioi. O le nei lata e au. O te whapea tuai. Welcome. Welcome you all. Le malayo le malayo Samoa. Ma ia. Po le ale tele au tupe a ele no fo ia le no fo. Mai mau. Le ta ua na me le ta ua le tupe. E ta ua oe. La unga luenga fa tino yes oma. Ioi. Ia o te le haiati tala. Ai o te whawhetai o lana o le tua pule. Le tua tō mai ei manuia. Le ra foi leo te sau whai. O le whane o paenga. O sa whai atua i. Wa mahe a foi se nā luenga. A o maroa le limani. Ia sa whape o le limani. O lau sau te tawhao ai. Ina mauta. Hei turau. Whawhonga mato i tu malo. Whapeo te sau te whao le ai. Upua ia, upua wha te whao le whtala mai. Upua wha maari ai. A o launga luenga te whaia. Whai mō tangata. Ia tu tusa pau tangata o mai ati oi. O te whai longa wea tu tangata e maualunga o e whapere hi o lau tamale. Mana tu. O tina. O tina. E te leo tina. I te tonu afi o ngā teitasi. Nei lo tamā. O le ala fo ele alangi whai inga isi whai ngā parota. E tau si sia isi whape tatoa ia tamā. O inga e mawele o le tanga. E se si whai la me tia. E mawale o le tanga. O oe lea pēr whai. E le leo na e whapere pere me tau si tina. Tina i le alo, i le whanau. Tina i a tamā. I tūnei, tamā, a e le whaiar mere. O na e waire i e kere toi maunga mere. Eoi, sei turau a. Eoi. Eoi, tūlanga whapea. Ia, ai o te whita ua i tūnei. La wa whanga whangwhitelai. Nā o lo whita whatuanga. Le whianga i. Ia rauri. O lauri al whama. O me whaleleia. Ia, o nai se ra whio kere tō whai atu. Le ai se vai pango Samoa. Lua se tautaranga, laua whionga. Nei o wa whangota. O tō tere wa whai tautā wa. O te mantu aso ia au iei le FAO ni. Sa iei wa asa mai pālangi mai whafo i Sweden mai whai nei. Ia nā o se tualalo. A maua mai ia ni pālangi mai ngai. E toi tamu whaia le ati ngā elea. Le tele wa whangota, o le tele whai ngā o whingota me te me tau ia. E whai ngofi e ma tau ngofi e ere. Tau ma wha masani le tatua tunu. Ia, o mai nei tōrisi. Ua o wairu peina le saunoanga matango fie sui matua, sui mamanu parmen. Ia, te tonu foi ia o le a whaau lau saunoanga pa tatu te riu man tatu manolonga. Ia, e whaau foi le whautuanga wha tamamatua. Ia, mese le tatu fontanga mal tatu parmen me lea. Whasisilatu wa whatati ese nei tau manga. Ai fono au whaitu la fono mo lana manolonga masani tai au. Tai.
Te tasi ni o mata anga e ao lava ona sa hele mai lopena ia tangata mai nispane tai Samoa nei. I pe tangafa foi tangata mai fafo mai spagetta. Ole alala le ole tu alaloe. I se vai ngā tupe e ona mwhare le ia ima. Ia atoa foi mai si mata anga te tele olo i Samoa nei e. Te rona e anu anua ia vai ngā ole tupea. Ia ana mori mawinga foi ma ia e fose mau foi lele a e ua lato wha mawinga me ole tupe. Follow le li do mei sa wei tupe. No ina ia tutuni apo feo a wala mai se ngā tupe e whati noi lo tato whamoe moe lea. E le mo i tato nei a mo le lumana i o le atunu. Ia me se feo whatu plai o e le fia asia si mai ma o lato mo le mawina le mata mo fio Samoa. Ole, o mai leo i le mea tau a wala, mi stau. Ala tele ma, ngā lua te tele ar malo. Ia e resisi nga o le toa leo. Olo the man. Olo, lewang tato tau ai nei. Le whare o pai ainga. Se le, malo le tautua. Ai fua i le tautua tangata i lona i tomaro. O au ai whaise uofu. E la tu nei i sa le aula. Ki ai sa le aula. O ma sa le aula e oi. Sa lenga. A le fo te tu mai fo i le tamolet. Ha. Ma lozo. Pea no fai atu. Se o tatua e ainga tasi. Ia o tatou upu ai e. Whira fua ia ma. Wha mai langona tangata ia. Ia ai e matua ai me uma o Samoa e tautua. Rea sisi te tautua inga o le atunu. Pea no whai atu o le pule area. Le ala i le pule. O launga ruenga. Launga ruenga. Pea na lawi roe fwere tamalo Amerikareno. Tangata varea. Aue te whesiri se mea whai ro malo i ate. Oi. E whape fwoi i ainga. Manu. O te whesiri po le ane mea al nu e whai ate. Oi. Hei e whesiri fwa oi i ate. Oi. O le anu sao. O le ane mea te anga ai. Te anga ai lu tu malo. Te anga ai lau e karesia. Tau tuenga le ainga. Ia e muria ia e tau tuenga le malo. Wale fina ngalo le atua le o tofi tato. Uni ngalo. Wani u tato. Ma wale ula on futi lea. Pa wale ia tato tau tuanga ma e tato nei. Le tato tofi o tofi mai le atua. Fai la rofa. Ia, ia, pale a me uma i lou whamaon. Whamaoni. Ma o tautonu foi li tu leo. Mai ale loto i whale o tangata. I naia mai ei, ia oi whafu. Ai le lei tau singa o lau ainga. Ma lau whanau. E whapena foi na hali mai ia. Ngā luenga le lei te mwhainga e whatinu. Wai le mwhainga e sau whai se le leitua. I le māloma. Ai leo le leinga e ta penga le ainga. Leo whana.
Ia laula fautuanga ia I tātou nei. Whaftai. Whaftai foi le whianga minsta ia vasati. Tāro. Mā lori tau vasati. Whaftai. Pea foi no whai atu, le atu e pule. Pule le atu. Whamana tō tu swafa matai o le matamua. Matamua o se tāro. Whawhongwhong mai le whio anga ma le tumalo. Matamua. Na ua whionga. Nanga le aso a o siau pele. Kia tā. Ia inga sa matua atua whatino me uma peo na i tatou mawhitanga. I le ngalo. Le ngalo siau wari I le leo siau wari. Eoi. Ia, ave aviai. Ave aviai. Wa pea no whai atua ngā luenga mo le atua, ngā luenga mo lo no, mo tangata. Na wa whionga, o te whia pai mai ai sia wo ia lauri. Mā le atua se tā lofa I le uso. O whatoanga, o le pini au tūle o me uma. Nāwe ia te oele Westek. Tele ngā luenga te tele o loo whapenao na tau mwhai e le Westek te whakino. Mai ngā o se whautuanga tu atu. A alofangia se ngā luenga sa tu ua e au nei ma e an whakino. Ia ave ia tau mwhai ngai. Waile I whaia mo au I ngā luenga nei. Sa ngā luea ma lo taltonunga. A manuia le Westek. Ua manuia le atunu. Ia, ona whao matuaile o sau whamtalanga I whapea, seu tu maro, ua lai masara. I pa ia I wharangilangi. Loto lua te vanga mai whale. I le lolo le tatonu. Inga mai. Turanga o inga mai. Oa whanei e pai inga o lo tusi a au pema. Au mai lo tō whaano alo I lo nei. Tangata. A oi nei tangata ua autou manatu ai. Wautou ave pere whaamua mautou tusi a au iai e whai masui o lo tato I tō maro. O le a fo iso uanga wa. O le a so uanga. Ono wha pere. Ia ave le whaamua ma le whaftai le tua. A wā. Pe ano taua. E leo tupe le peti e whainga palota. O le malosi o le mana o le tua. E musu ia e au whai palota. E mahafua I lo tatu tofi. Lea. Fe au lea. Mau fue le ma lo taltununga lea. Sio no o alesa, tārofa. Whainga tāl matu mawhtanga malesa, e lau whongwhitarai, lau whionga whongwhitarai. Ono alesa, e fōu mai I matu I tumaro. Ia e pangare o le tele o le nuo tangata matai mei ima, me sawai, matai mei whea o le atunu. O lo au mau I tai alesa ma, whai ia, lato whatoanga ma, no wha maua. Ia, tau whai atu whainga palo. Tei o ale tu whai le. E le ustai tangata. Wai whapai. E le hei matere I lalo o tuala masala. Te wanga mai whare eser me mate o mai. O le halala le watu se manatu. Liu alo lupe. Ai toe tau mawhai atiri. Pe mawhai o na toe suia. E ia vaenga ole. Tula fono I pe na whatatia. Ia atu I whea.
pe o ala i o mea. Tatu sa ili i me manino, mea to toa ma mea e a ngā mo pūlenga lelei. Ea, si o mātou ainga. Ma uo ma whaafetai, e le lava upu e whaamatala e le langona o le whaafetai ma le e o tia i la autou pule ma le autou lango mai pēr o a. E se mea o tō pa uai. E sala fo tangata. I le eise ato toa. Ia o le atua. Pea no fai atu. E fai e le atua mea sirisiri. Pea o tato wha maoni. E fai alo na fina ngalo. Na ia wha pe mai. A o te le tu uar menei. E o tō whiaro whani. So i fua mai manuia. Ia, ua whamalo tau noa, whamalo fwile tō wha i lau whionga le, ta mamatua le mota, lau whionga sala, sui mamalu ua fwoi sanganga numero toru, pio na nei vai taimi, ia, o malo ale, fautua wha to ina, fautua wha ta maa, ia, tali tonu ale ua, ngona i fwoi mawhanawhana, ia, o le whionga palimia, ma le fwoi tua le mota, whionga i minsta, ia, awa le, lato ngā ruenga nei vai taimi, me lea whaafitai, o lea wai whaasoa wha matua tō anga, ia, ina ia wase so swani, ia, mo lea ngai luma o tātou whainga malo pio na ie nei, me lea malo whaafitai, teita noa, malo sao noa, e fu whaafonga so tu malo, ia, a me se fo lo ulangolangoina, o nisi swinga wa fo ia si fiu anga o le sa, ia le fu whaafonga mai, ia le fu whaafonga mai, le whionga le whainga malo, ia, a tonu tāua fo le whautuanga, to mamatua le mota me le whaafitai malo sao noa whaafitai ta noa ia o le teimi nei o stasio sui mamalu ia ua mai tau atu o le ua fō mai sa stasi foi o sui sinia sui matua le mota mai ano maa numero tasi le whionga ia ale sa mo e whauo malanga i tūtongia i se pulona monan ia sao no mai o manoa nei ia a malo whaftai mo le manoa mo le mai lau whionga le foa lau whionga le whongfitalai ia wā fwoi se sao le nei tu malo wā le tala le tupe wā li poinei le mamea le fwoi wā mai atu si whamalo stino le maota. Ia. Aftai le pa o lo ofisa ua foi le tari ina o le whamoe moe o le tātou maota. Ia, wan whawawina o le tātou nā ruenga. Ua mai ai le tai au sola o na e sitia le atu mua i le atua. Ia wā, so tātou matu pala wā le whaafonga i le nofwali pa ia o le tātou tapa au sili le lang. O le atua o le whawai i le tātou malo Samoa. Le malo e pele i loto manga. Ia ua ta oto fo i lai, ta otonga le leile nei tai au. Ua le fono usua le atunu. Ua mai fo i lau o lau whamoe moe, lau o fionga i whatia o sola. Ia, mai le sala ese fo i le whamoe moe. Ai, au te manatua le i le rautula i mai le tala e whai le tonga a le teini o le mātonu. Ioe o le pipi i ma le ele. Whai mai na fia tofu le vai o le tama. Ia o na sui leo le ingoa ua tasi ai afe.
o lo tu lai mai le tai ao ma fa mo mo ia o e lava o le tasi a afe wa Samoa ma le maota o Samoa le ainga sa mali toa wa pale ia mi ia le tu sa no foi ni so to i lo tai ao le tala le ia moni au Oe na taunu iai le tala lelei yona vidiamu le wa o Samoa. Ia whawhitai o le mātou ki talo. Ia manuia o whaiva. Tai. Ia maua sau tō whā mai le tua. Ia whaafoe ai le maota o Samoa. Tai. Ia o ta fia pa i la mai le au o le tangaloa langi. Ia tate popole i tangutungutu atu maunga o Samoa. Aia maatui ma maa o le ala e le whaingofie. Le anga i whaingata o Samoa. Ma mona potala. Ia le maa i whaafuangat. I loa i le vai luanga o le tai. O le ia fo ia i vivia. I le so ona vave i eisi tau tai. Le ala lea u manatua i le i whaimalape o se launga tu mua. Ia, e au lava o na mātou pa ia. Ma vai sau ina o sa mau mamar. Au wale pa ia o le nei maota le fia mai. Le fionga i tamaitai paribia. Lo tai ao o tauro ai. Wa le uruai. Te mai tai o tulai mai le tofinga paribia o Samoa. Ia vi ia le tua. E ia na malie. Le tofi ma le malawina. Ia o mea mai le tua. Ia whaatalo whaatfoi le pa ia le a inga kapeneta. Ia e mai se le mamalu o le sa whainga mamalu le lai tū ua min stalango lango ia malo whail whaiva e ua i uri tātou whainga whiwhiringa sa iai ia le ua tau pali ua le tātou whainga malo ia sanga iane ai o tai ia fa Sofia foi mo e luanga i le tofa ia te ui ai ta afia wale ta po inga mau Samoa ia nei foi tu o le malu ia e lau fionga le taitai ma le pa ia o le tātou vaenga whai ia fa malo le onsa ia upu voi e whaiwhai ale lei. Tātou te whinaua i le me wale ao tātou tiu te whaiwhatas. Pei tū o le malo, pei tū o ngai. Aia ese se whamoe moe o tangata e sau i nei le mauta. E le whasifu o wale manui o Samoa. Te rongona se se le mele no whai pia whape ese so no whamoe moe. E laua lunga i so si tangata Samoa. Seu le manu e tanga i le ngaru o wā. Le manui o tātou tangata. A wā se ai mo le tātou tāpua inga. Ia, whāturo watu i lau fionga le whongwhitalai. O nei, o lau unga whātau pou nei whaitua ngai. E li masani no la unga whaatua ngai i aso ia. Ia sa au tau walu ia olo ea o mai le whaingo le lau. Ia e whaasino mai le ala. Ia au te vai atu. Ia te ua mai le ala se whautuanga leanga ia tia. Ia e whaaturo watu Samoa. Whaafonga tāpua mai. Ale pa ia o Samoa. Mai o na aho. Se yo nei. Mai lava i le tolo. Sama se i le tai sama se i pa ia. Le luoloto le ala i filima po le tū.
te wilo ai malo. Ia whaatulo watu I lau tau whaafonga mai. Ngā le fio whaatui ma toto. Tau mapu mo le whaleang fulu. Ia a inga matama. Tama ma inga ma le usonga ia tu mua mpule. Ia o sana ama ma maluna I tiu ai Samoa. So se Samoa lava I tu e fio le kelope ma I tu e fio le larangi. O ma malu whalupe naha ma o tini naha I te wai. Ia whaaturo foi le au whainga ruenga te tofi le atua. Whata whaitauranga fia. I o lo whanau no ngā manu o wase manui o Samoa. Ia, le pa ia o whainga malo e lua. Ia wā le a fio o le kovana ma le lutena kovana. Ia e maise le whonga whetalai ma maota e lua I leitu o le tātou watunu. Ia, liu mai le leitu. Fio lau fionga le amo malo le malo. Fio lau fionga le sui al fono sutofia. Lau fionga le parimia ma le kapineta. Fio lau fionga le fonga talai ma le malo le parimen. Ia, whaataro whaatu foi. Le fio le whamasin sili. Ia ma le malo le whamasinonga. Li matamai tai whamasin. Ia e maise le roa loa le malo le au whainga aluenga. Al tatou malo. Ia, o tau sā ma o tau whaingata. Ia le toi a vea I sa mātou tala. Pa ia o tu mau. E o ai le whawawau. O iei fwoi si teimi o o si o tu malo. Ia ai, e mana tua ai lo loto le upo le tuspa ia. Pai mai a pe umale nei no fo inga la wa le mau le mfai na ngalo ia ta. Mai amu ia. Se nu po se atu nu e fai le li mo na tua. Fai ona tangata fai mo na tofi. Ile ole fa manu yanga na le ta to ki sapi ai mo ta to mata tu le aso mo le aso. Le ao ma fola mo le ao o lofo o tātou tua. Leo o te tai mai ai tātou wholau. Leo o tātou se ai lo tātou sāi malu. Ma manuia o le atua. Whai mai foi le upo le tuspa ia. Nā le tangata valea e whaifo lo na loto. E leise atua. Ioi. Tātou nei tātou vale tu lima ro. Tātou tofi na mai. O le whawai papala na. O le pongai foi lea, ma le punawai lea. I le fisiri ngia pe a tātou. Talia I o tātou loto. Ma tātou whaawau ai pēr. O tūlai mai o tamao a inga o Samoa. E ese le maale ane. Peo na sao noa nisi. Ai a tātou si tia I luma o le atua nei mea. I le mawhai ona se le ala fua e sa vali ei tātou tunu. Leanga o ia na te wha atoa toa me le atoa. O ia na te wha tumu se ngao iai. O ia na whai mai na te whaia me sili atu ma tautia atu. I nei lo mea ua mawhawhawina I tātou. Ia, vi ia le tua le ta hao. Ia le tua le ta hao. Pe ia ona ma ua I le aso na tātou laulua fisira whai ai. Tātou whiofo whatai. Turi luma sa tātou ai. Turi luma sa tātou ai. O le finangalo voi leo le atua. Ana maua umai tātou. Se manua I le ia se. Leanga e whai mai a le upu. O le upu malie te ai leita. O le leo malu e se ai le fia. Ia, tātou foi whaitau tuspa ia. Ia ai whainga tāo na tātou muni tai le whinangalo le atu. Ia, la, o tele ia la unga o whai le reitu. Lea ua manino, whaamamala mai nisi o mea o tala tupe. Ia, ai se I nai mea foi o maitawina ia.
tutu atu ia utafa o le fionga le minsta. Ai le I utufia le vai, na mo ia le tu ia tua. Whaftai lau fionga le minsta mo le tala tupe. Whaftai le matanga aluenga. Io le as tatou me fai pe an tatou mai le si tala tupe. Sa tele foi tala na fai a leo o tau, leo o tatia I luma. Le tala le tupe, ia o tu ina mai. Leo o pule au tau, fuafuanga whatatitia, talia lupe o mau. E eisi teimi, whai atu sa matu tala. Ai leo le teimi nei langa mea ia, ngā mea fuafua. Le tau te fuafua I le whatinoina. Ia, atino, le lei, bi ia le tua. Ai a whale tonu. Ia le a whature stala le sui mai anu ama. Ioi. Paua le sina I, le saungoa I tonu le saulang. I ua whaapo ia, fo I lea whai mai tātou whai ngā malo ia nei. Wa inherit le debt of 1 billion. Le whai ngā malo. Ia whai sao, le sao. Ai, o le golden rule le wha accounting. Iei le side voi le debit malgre. Ta taulana ia I langa pi a whauinga lua le upulea. Ta taun sau ima se, but we inherit assets of 2 billion. Leanga e whapena le mea. E ala na tupu la I tarafu. La e alu lunga le atina. Lea mo se e nei whale nei. Ta vale, ofisa. Leanga e alu lunga le I tarafu. Ai so solo atua I lunga ma le atina. Ai a alu na le I tarafu lunga. Longa munga le kongo kanga, a leo polkiki le kupe. A le tātou sila e mamai. Le ai, e o wa whapeni. Ioi, le fo e sau le tūlanga le na sau noa nisi o le wha te tongino o ta lafu death service ratio. Ia le 10% le iai. I lau mai tau e 10% le whaanganga. I fuafuanga tau tupe. Le ai matua ngawhatia. Ngawhatia lo malosi. O le tātua tunu. O le tutongi. Ai ala na maua le piriona. Te I tulou lau whionga le whangwhitalai. Ia. Ona o le whaila tina. I le mo moe foi le tū le te min tūla I mai ai. Sa tātou ngā rue a tia e sa moa. Si I tia le tūlanga. Sau ma le RTC aru lunga I le si tanga. O lea, mitanga nao taita. A ve sea tunu umani mativa. Ia paula se mea. A le au e noa, wa 5% o tama o le GDP le wa e tatu o tala. Pawala le me faisi tia lunga GDP. I le mwhai o na toe saufo nisi ai tala. Toe le langa I le tatu wa tina. Ia. O le si fai numera le ise le ina e yo. O le hori ia e gaso utea. Mo le mea leo te fesiti e po le ae. Me siri leo, e maa naia le mea. E le lei. O mea sai ai. O ngau maro. O ngau maro. Tala le sa amai. Ia amai. Tau whapela I le tala le tupe mua. O le a le se te fesiti. O le a sau e palen. Ia le wa mata ia. I whawo wai pēr e umai whale lima tausanga. Ia o sili atu o te fesiti whasolo atoa lo ma le tatou. Ia e malofa fitai. Me sili lea o tau se e mai. Ia e le whingo fia le mea. I whingo tā le mea e le ini whapatu ngā tupe sa whai mai. Wao talai. Se ua ai e tula e pa male maenga tupe al malo. Ia leo mana ia leo whaisi umi. O fia whalonga pe e se me whapea tupe. Ia ai. Leo whionga le whawhtalai e se me fi whamamlapa, pupulapa. E maria le sui o sau noa. Mai minsta. E keua e apa pea I mea ngā te fisite. A lea o kari a kou kari māsangi. O tupe pa ue le se tupe ngau.
Ya, tono lewa, tali atu minsta. Re tio a musu se usoe. Ea o mai sa ula unga fai tua ngai. Mea ngai te wo mou ai ana me ia nga me kukia ia sa fai. Ia e whawhitai. O le ina ina o le maota ma le tau atai i le belea. Tatu tala tupe lea. O le document le stipulate ai ma authorize sai government expenditures. Pau a lea. Me foi nā tau te whono ai, le rā tatou whono hoi tau le se furu. A lai mo moe umana tunu. Leanga e se le tau. E whaatong tonu ai le whaonga ina o tupe le tunu. I tua ea tupe maua wā o le tene o le mana iha nā, a le tupe alu. A le i. I le mwhaina whaisi se mea. A whapera le tau mai miliona e fia, a le i. Te le irola po whesa o le pule le la fai to tasi e se mea. Leanga le mea lea, o le tula fono e umanei tato pasia le tula fono. O mea umai e i, o mea na e tatou te muli muli tai ai. Ai ale i, au o tatou te whaase e re tunu. Naka nei whanonga longa mai. Te i vanga nā le tala le tupe, o ro o iai fuafuanga vai ngā tupe whaonga. O mea na e tatou te alo iai. A tala le tupe. E le ase se senga maisi mea o uma. Tato wawa ai whaanga i o inga le malo, tongi o le au whainga luenga. Servicinga o ina ia le leile au aunanga. I o mea tahua ia, o te re te ena au se mea. Paua lea, aua nei si i le tā, mai i le bele i tonu i. Pēno whai atu. O le au tālia lupe o maunga. A wale al whaivo al whainga malo. I le lipo ino le tala tupi. Ia, na eile steimi. O na toe o ature sa matu tala. Ia, i le umi sa matu whamtalanga lau whionga. Pa walea, haftai il whamumua i tātou a onga. Haftai. Se a poto mata mai le atunu. O le manuia le nā. Ia, le foi ina ia vanoa fai fala onga o lua o fala onga lo tu malo te tala te mai le e pa wale ve ele a ngale le fale a le anga le an fale a o te fai atu e sel te leo le impact pe a sui si se manga ma nei o si se manga i o langa o so stanga pe o tato a fai le se tato fale foi na lo fieta o to e te le fia le fa me voi le taun whaonga wanoa i e so swani mai ai. I whale lei ai tūlanga i e whaia o ongar whana. E whaftai o le mai tau atu. E le fuafuanga ai. Si kia le titi tongi o nai whaia onga. A manuia le tua i tūlai mai o lau whionga le minsta. Leanga le matanga le venga voi lea sa ma nofo ai. Ma le whionga le minsta i alo au. Ia tarsia ia Manga lue ai, e pasau mai logo mai materi no fono foi. Ke wala tu le minsta no fono foi, le ngo manga se ngo fongo fo le minsta, foi ele foi ngalwen. Ia ai, manuia le tu le mai o la ufion. Ia, minsta fo mai. Ia, ta si ane i mea tau pe no foi atu. O le tatou te maa inga male ane. E po ia lo ai fa mai. Ia, oka. Le au ngā atoa le tātou mere. Ai tarsia le lofo le tua. Ia o lau fionga foi o se teiru tei o le nei mea o le polokiki. Ia, mātou te tonu o le a whai manuia o whaiva. Ia wārso i fua malolo ina o le tātou atunu. Ia, lau fionga le minsta o leo leo. Nana ufa manato tuasi mea lea i lau fio. I le teimi nei malo tele o Amerika. Wa malosia le movement leo le Black Lives Matter. Po le PLM. A le agenda number 1 le agenda le PLM. Defund law enforcement. Defund the police. Ia.
Le tātou mtanga luenga ne o iai. Leanga leo te vai atu. O whai asi maa losi o le mea lena whenga iai ma le tātou tunu. Sa le ini wa inga whapea. Io e nei te ua tangi mai ala le wha moe moe. Leanga i tutu sa le wa inga leo leo. O le tangata tau aloa, ma le sos tangata. Tangata o Samoa. Me le fau tuai, lava le tofa. Lava le tofa. A sa vali mai to ina whea ngai ma. Ma leo leo tei, lei sei tulou wa. Ia, e whape ngā le whawhea loa i o Samoa. Ia e vai le e. E malu wa e o ai tua, lui tua. I li tau atu lo ofisa. O le vana pu e mai e tamala i tua le pangtana i te manao ia. Leanga o le malu o le atulu. Ia, ia tātou ngā lue whatasi. Whai mawi inga o le tua. Ia. Whai mau teime sa uwhapea a. Awe sau tau sanga si o so olo. I nei mea si o tu malo. Au teime uma tau sanga toila wari ia. E mata olo ie lana laptop. Whai langa telefon. Unga mai mau teime. Na sifuru lima tau sanga leo na iei. Ele ia se mea si o so na whai. Ia ai se i taftau i tai tu malo i salenga. O na mongo tu reo la ulisi la ufiong. Ia e lai whafonga mai si o tu malo. Toe au nai mea na aiti. Ia ai whamanuia le tua le tule mai. Ia. I o si o tu malo. Ia le whainga pālota na umanei. Ia. Si o si whainga pālota ma tau kia le tau ngata. Toi whainga tā. Ioi. Koe mākanga. Ioi. Ia. O le mea te popole. O tātou nei, ia le fau koe mai le sikula fongo lea. Le teu mai. Ia o tātou wane i whai tula fongo. Ai tau la mua le soli o tula fongo. Ia le afula leo leo tei. Ia ma wha lea o ngā umai ama. Ha. Ona o le tango i le mea le taun tango i. Ia ai. Tātou whai ngā pālota. Ia. I reise mea la uon sa e o le au te malo. And still. Ia. Ia. O te mole atu foi le wha malo. I seo tu malo. I le longsa ia foi o le wha moe moe. Ia leo tau lau o le wha moe moe. E o luatua le vai te mirea e o le asfalei. Ia e le wharupea o se whaipule, whawai. E le o se whaipule le i whatau toina, oi. O whakuia wale lei o te inua e. Au atu ke aku i mea reo ke aluai. Le anga o le isa o le vasi i tasi o atua. A aluai o ti ai o ti ai. Amen. Ia oi. Nofo pea o tau. A o latu nei la stola. Oi, o matua fia, praise the Lord, toi, whaavitai. O le ala e alu tono e awe le fina ngalo. O le tātou tu malo. Ia whaavitai le tua. Te anafatia. Ia o tātou whio fofta. Ia e sa tau, sa whea ale, maawe ave le fuofa mai, o le mana whatau toa. Ia le, lau a whionga le fongfitalai. E le iai se teimi na tā wheroa, iai pe tā tala noa se telefona. E oi, e le ai ma se teimi. Ai, te whama ngalo le au whai te tala nei wheroa. E oi, ma whai mai walu i o le pitola. Ia e le ai. Se o le tō o lufi. E na te tausia le atunu. O le tō wha inga. E le luma tua. I lea o le ula foi lea le vai, le ula vai e mau i tua ia mātou. E vawe atu le alu tua le alu lumu. E le whape ngā tau sui. O le tau sui. Ia. E koutu luma. E tūtua e le mea whamaoni. Ia ma le mea tau na whai. Ia. Pa ia o le tātou tū malo. Wale tū mua i al filufi. Ia. Mai se foi o na whaiala. Wale. Fio le tui atua, le tapau whasina. Whai o le tui atua. Ia le fio su foi le tohono ma le sau whainga. Ia ma le mamalu li tumua.
te nane le fioanga o ainga. Ainga o tupu. E ainga sa whenui wao, ma le ainga sali sa. Matua ia iuli ma moe ono. Ia ma le tofa solo le ai o le tupu. Tangata o tu ia tua. Ia upa ia ngā o kako kumalo. Ia langa e lewa iei ma siau nuk fau leo whaupapa mai. Ia whaingta ngafa malo sina. Ia to le fua. Ia mori o. Ia mali mamalo le ailawa. Ma siau nuk whale apuna. Le la tātou ngā lue leiri matau sang. Ia e tātou woe tu whatasi o tātou loto. Mo tātou nganga. Ia tātou woe whaini tātou tu malo i relei. O le tiutiale o le whaipule. A ngā ia ia i rona tu malo, a ngā i umalesi 5 mo tupu la tu malo. Manuia Samoa. Mautino hai manuia Samoa. Paua lea ia toi tola pola titi ka komiki leang whai fuafua le miliona. Lea la toi whataape la titi se i maua se tonu. Se tonu mautu. Leo sao noa ia. La uso ia la auki. Ia si teimi. Ia si teimi tau lau o le wha moi moi. Ia. Wa manuia le tua e lau fionga mai te panmia lau fionga sa whapito. Ia maua lau tō wha. Maua lau tō wha le tua. Ia te talo ai le pōma le au ia. Ia i le wha marolonga. Watuna lau tale tale a. Te ua ngase vaveri teitai o tiute mau whai. Ia maua sou la lei wha. Lau le lei i le tino. Ia whasirisiri le anganga. Ia, manuia na taranga atoa. Manuia i le lofo le tua. Ia, papai atu foi lau whaftai i le au whainga luenga le tua si o tumalo. Le ngata ia Samoa si o tumalo. Ia, o lo lato te talo mo le manuia o le tumalo. I le mwhaina ngalo ia tea. Le mato kolisi whawhai se au piula. Leanga o i o lesi una oa lea ia o loo a o tau inai ia alo ma whanau o warenga luenga pa ia le tua. Whamalo whaftai lau fionga le ripule ia e maise le mamalu o le wasenga o whaiao ia le tamaitai ma le pa ia le korisi. Whaftai komite tina ia waluma ma ia le ae whaia tatou Paul Kalame. Ina ia tāwhia sawa ino tina. I leo mapu le polkarame whaftai atu fōi i le ofisa lea. Ia o lo whailawa whamoe moe lea i tuasi o matu tu malo. Ia o tau le lea. Mai lato uma e tonu o le malosi o tātou tu malo. Ia iei leanga le lei ma le whamanuianga le atua. Ia bōsau tō malosi. Ia e tau tuai le whaipule ma le tātou tu malo. Ia, o le mātou tala le a fōi. Le a fōi sau tō whaafonga, le ase whaafonga lau fionga le whangfitalai. E se mea o tau la ulu lau whaafonga anga. Ia, o te whaamaruru atu. Le anga e tae ao tala le lei oi. Ai aso atoa, a wawa le aso atoa i pa ia o Samoa. Ia, e le ni tala mane ai mea o te whaiatua i lau fionga. Ia manuia tele le fono uso Samoa. Manuia le whaafonga mai. Pa ia o le atunu. Ia wha manuia le tua. I le swafa Yesu. Amene, amene. Ia, ua wha malo sao noa. Ua wha malo fu ita noa. Ia, i lau fionga le sui mamalu, stasi fu i sui atua o le mota. Ia le sui mamalu ia no ma numero tasi ia malo sa no fatamali ia malo for sua fatupu ma fatamali ne aso te tonua o le lava te sua ia moli mai ia fautuanga taua ile fainga malo mele ia fatetele ia malo foi le manatu mai mai langolango le tu ia wala wala tawatina ino le tunu uma so na manuia ia te tonua tu sauru molo ia sa e turai me foi savai sa lenga ia le foi tu turai me ano ma ia na fu ia le tangata le le tu tu le tu malo me le ia malo on sai
wa foi futia foi nga palota ia malolo tele ia tonu ia o le o yelo sao ia wa foi le fiona min sta tupe ia mes foi nga malo ia e so swani wa te ma ai ngol tatu tunu mele ia malo tano fa tai sa no ia o le avanone sta se sui malu mota ia wa me tawa tu le wa tu le mai ia le sui mai faleata numero tolu ia le tofa ia le pole rimoni a yafi ia lo avanone sa noai pala ia ai lau fionga mole avanoa e tonu o stemi sal fe ngai fo le man na ia spili le nei tu la e la unga se uso vane to o flufi e fionga fo ftelai o le o fa lele manulangi o fa lele fulu o seu malai o tanga ti au samo le foi ha tala ta ula tamsa a inga vele tupua ila mutu se ilo longo ti saori wa le o paurtua tupua man malai ti famnai le malai o samo wa le o e va tapu no foi al valo ila o fiong al fong ftalai tu lo lava ale foi fa lepa fu o tai sui malu al parlamento tu lo lava e lava le ile fio tawe e on la malu al malo se on tu ya ana mala masiof filo fionga e sui yao lo fionga al mamero pati mala masiof filo fionga al fam sinsili lo fionga al presidente fam snonga fa duam swaf fa pela fio ya li matamaitai fam sino mal vasenga fam snonga filo fionga tamaitai palmia lo fionga fi me naomi lo fionga sui palmia lo fionga tuala pon fasio a fio sui malu kapeneta a fio mi salong lango na talanga to fio foi lo fionga tai o le tufa tau ngai o fionga lo sunga tu lepa dr sailele mrile ngoi la tai lo tofa lo ofo kon toy sui tai malu sui fai pule o le tufa tau ngai e pa ia lava lea la fio tama ma inga matama malu ya pule mtu mua tu au mala tau inga tai le va o fonti tai nane foi pa ia la fio fa le fulu ya sua mal vai fanua fo mai tu langi sa ole mal lau niu sa lua tu lo le sul la au na matas la fio fa tui mal malu la va o toto au pu ya te ole manu tele tu lo lava e o folo fa tu fa talofa ia maulunga la fenga lunga le tua lo fa no manu o wase file mu mo se manu ia o sa moa tu lo lava e o folo fa tu fo I fa lulunga mo tanga lunga tanga fenga lunga o mal malo mo se fa la tonga mo company o tou o lo tua ia le malo ia tou o nanga malona tama ainga tu lo lava le o sama to alfa nau le namo lola le foi fati malu pe au au langa o tai fanai le foi la au sapi ta anga valu valu al fau se au mai se tala o te ngana il motal nei ala fangsa al malama samtalanga se for sia se manatu le tu malo fa le tolu tala o tupe for sia nei no mane o te fa talo fa pito foi sui maluma o ulu fale mai I le parlamento sa moa I no da ulu ai taimi fa malo finau fa malo loto tele fa malo lu atu le mo sa no e fa longo ai ta po ia le to la unga fa tau po ai manu ia to tu le mai ai la vai le o le pa inga nei o tu fa lu me nei la ufion nai sui mat tua ta mai fa so tau loa e le wa fio mai fio nga ya tea e lo ka fia ta ma tu o to fai mai mot ma lo tea
O te whatalo whapitoa fo'i. I sui mamalo nei vang whawhai. I la tau wale mwhai o na o mai tono mare ole. Tato osu ngā whono nei yasu. Ha malo to lo to te tele. Ha malo to on sai. Ia tūla ia le tua tō whamoe moe. Ele ngalo o tōru tato savalinga. O te whātulo fo'i. Whātalo whasio nuu. Vai tele. Fio o tamal fale a mateia. Fio al malmana. Tupola. La tai toi. Pula. Ia malpa ia tato fio angai vai tele. Tulo lava. Ma lor tapo mai. Whaftai. Whātalo fo'i pa ia sa moa o avea vai tele ma. Mau tau fio anga. Tato te nofu whatasi ai. Ha ma lor tapo ai. Pa ia i on tūlang whalupe. O lau le tau tala iai. Ia masai le avea o sa moa. Whatalo whātu tō pa ia mai se lava lau whenga ruenga pa ia le tua. Lau whionga le whonga le whono. Ma le nai tū. Whamalo. O alofa nā. O alofa ni. Mai tasi nau te inga tātou te o mai le mauta sa moa. Ia while mū. Ma ola fia. Tangata sa moa. Lo tal tonunga. O te tau tale pēr le mea nei lau whionga. Ai le mawhai ona tua. O le temo kalasi e sa moa. E se mai temo kalasi uma lalang. O le temo kalasi e sa moa. E ta whatolu. E wha vai le tua. Ai ufi mau le nanganu. Wha manu lo nanganu. Lea wa umana ta mau tonu le ta wha vai. O lono winga. E wha vai le alofa. Ai ufi. E le wā wha aloalo. E le wā wha aloai. Ma le wha aloalo. E se mai ai le te mkalasi sa moa mai atu no umala lang. Atu no ula ta mai amata tuai fiti ni usila. O le to iai sistal tonunga wha lotu. O le se tua. Ia lato palemene. O le to ni lotu e amata ai. O pule tangata ele atua e tapua iai. Ai asa moa. Le o ta mau tono non wha vai. Tasi le atua sa moa, toru tasi pa ia. Malana anga nu. E ufi ei mea uma. A wawa ai le mautale nei. O tau o fai upu. Tau si a inga, tau si nu. Ia tia ulava ia. Ina o tu tono le wha vai le tanga nu. Wa atoa ai le tate mkalasi. E le to e fisiri ia. Wa e fisiri tai au le so. O aina iai. O lea foi lava singa ni tato whio iei nei. Ui o tato wo o mai nei palmini. Sa mulmuli ta ia le ao le alofa o le tua. Malanda anga nuu i mea. Ea wai ulfi le mu. Tato wo mai nei. Sa ili so tato ai mo taia. Ala o fionga le fonga fono. Wafatia o sala, sola. Tato te tala no pea. Tato te mantua sa moa le se atunu e manu ia ina le melea. E tupu e mua. Tato te le to e fia tala noa iai. Ala o fionga le fonga fono. Tato te manatua ma whao ngā po ale sona. Le ale au ngā o mea o tupu mai. I sa valinga sa moa. Le anga e au ngā. E vesili tai au le so. Sili tai au le so. Au fionga. E le mawhai na vesea lo taltonunga. O ia le whaavai o Samoa. O ia le whaavai o Samoa. O ia le whaavai o Samoa. Tau te whiu to e whaasangsang tunu. O ia whaavai o ainga e whaapena. O ia whaavai o nu e whaapena fo. E tātou te talo. Te talo. Au ni tu tu la mai ni mea. O le maota Samoa. O le lawa lunga le sa ilinga malo au tatu tua. O le fuor tanga vai o lele pea maangi ngia ilu mawhale. O le whailonga o le saltonga. A lona wha vai. O le taiala na taiala i ta ua nei se ia o ia muli. A ta sawa vali ai.
e tu mau wa le tatou file mu ma le tatou no fo fatas o nei fina wa ingan tatou faia le u fa lavo la moa ila u fiong le u fa lava la moa tatou te le tu slima po isa o ise wa sao ma tonu tanga te lona tal tonu nga malon ta ofi ma tatou ta tonu fu lava me tatou tal tonu ye alo tal tonu nga le u tu ile tonu e fa masino mai la tou ai ar sil fanga le tuo ele pong isa i mea fa pini a tatou te talo alu luma le sa moa lo tali ngal tatou tunu ka fitai o lea o tatou fono usu wa toa e ui na yei ni sui wole fai na o mai ale o fono sa moa o tali te talo le tunu tatou e le mo fai ona tatia pe na tia ni o mato manatu lau fionga e taluai lea o sa noa ia tatou tu fa pea tatou o lo sila a fonga mai le sila le tu mo sila fie sa mo meu o mai le lau fionga tatou talo tu sfuru tau sanga o le tua ngai se le te ea stalo tupe se le te ea mai po te iai foi le tua malo pe ne 5 tau sanga taluai a whaalonga tuala le pule le mei lon tal tonunga ave fau tuanga ma tua lalo e ave hai sea ala utala le fai masangi pea talo tupe fa fetai le ata tu te mai fa soa ta mai inga sam aftai mai le tele so tala e wa tala tupe le tele lavan fa tino le nei tupe tal tonu na usi fia le fionga tamai tai mista le fa tatia fainga fa vai le tato malo e se me nga se le se me tu pe ya ta vale ko meki folia ale o sai tonu o min vai alu la to sia o lo tatia fainga fa vai sa wai e pui ai lu tata mai ina o to wa fiu atu tonu na yai le mea tau 2040 vision o le fasul tau sanga le vai al tato malo ele ngata le fasul tau sanga ai mea tai 5 tau sanga le STS fa tatia te mau ainga sa mo tono le 5 tau sanga me 5 tau sanga o umon fa tatia la fa tuanga a to mun tai ai le ai se me pule wa afsili mai sa moa ia lea e se me no pole sa moa ma lo tu ma lo e no ngau tatu tunu va vi ola tani e ai se me fa pena ai sa a tatu tilo i ai tama inga sa moa ma lu sul tau sanga taluai lu afen al future la miliona le tama inga sa moa lu afen o mai le lu afes fulu tasi tesimal valu biliona o ma lua fe suluiva lua tesima le lua piliona e tele ta walu la ta usesi o sa molo si idunga no tama ainga e ta u fa no mela ia le pelo la ofio o fa no mela ngai e mai the World Bank fa le tupe la langi e telo e lunga le website o so mai ai o tu langa na la ofio ele se tupe avane ele se tala avane o fuanga tu mau au le au ta uai ele fionga su malu mai filufi tu langa le tato deficit ia na to titi aso atoa o tau fa matala le mea ta o deficit ai fa tai so olo o le ala te loa na matua mala malamba ia le ala te fa maunia o le tupe pa u e le o tupe nga wa te lo me mali le fionga fonga o deficit le nga ye pa tala le tupe tene e umai o tasi pasene le growth lona winga e uma ele tala tu lefta uma tu nei ele o ngau ele tu pa u ola e tu fa si tasi pasene
Vale mea lea na sa ue. Ele o fionga ele. Tamai tai minsta. Le ta ua whapea. Opa, ua. Langa e pia ngā onga sa unanga lau fionga tamai tai minsta. Ia e au ngā pea ona. Le mea le whapea ua peua. O toua moa se. Se e ta alafu te le piliona. Ia. A maru ulu atu. O lea whapea me o 5% ele. Le ratio ho le debt ratio le GDP male ai talafu au fionga na fa valu le ye fa mo wala na fa valu ona o pa utu pe maua ele se tu no la langi le fionga ele o afia no tama ai ngom pa utu pe maua ona fa mai ma tu lango ile la lang tanga ile la o ai talafu fo ye tu lai mai o se ai talafu ta tol su tau sama e tongi el maloi ia inga whapitoa mō tātou. Ma o leo manino le tala tupe. Na le fitsulu miliona lea tu ese mō tō inga i talafu. I lea tatai o le threshold le tātou lusu pasene. Ese le mātanga o fio le launga le suila sa la 5 pulea ino whalongo mai. Ta wako le launa piliona e whamelo matua. Winti. Sao. O ai talafu e te fua lo malasi anga tongi e. Whaafewhea nati na e samo. I melea, au tātou te poli. Au tātou te poli tūlanga ia. Mai, le whautuanga nau tu watu I lau whio. E o levon ta whia ai wal tala tupere na fua le malo. Le ta pipi. E oval piliona tala tupe. O ta whia. O le afto a o le tala tupe sa moa, ele piliona. Peita iani. Ia. Na ua, le fai atu. Na ua I tūlango iai. I le tele vuse manatu iai. O alanga le vuse tatou komiti whaale tupe na watu tau tue vai lili. Ia ui lea. Ia, ala atu e mō sa wanoa le teimi. Au li le tala tupe lau whio. Ole. Ia, ne te ole o si talei. E va ftai. O la ua tala ile tu malo mo tanga tana fai mai ia o milion. Ele pelo la falong mai no fai ai. Ele ai se mea fa pe na tu. Ele ai se mea fa pe na tu pe tu fa ni milion. Ya, le la utal tonu ia. Ele o polo ke ki e fai. La o fiong. Ele se me fo o levang fa tino me na malo polo ke ki fa wow le tu malo. Mamla ma le fo isui ma tu o lai tu. Mana tu wal pro keki mo muri na tala ni I sata kuala mo fale atu. Nu uye lua. Le nga mo kwa kulu wal to ino vai. Fa fetai malo le to afai la wal ta mal vai. Tu fatasi ya ti na ye lua fale atu mo sata kuala. 5 miliona e tau. 5 miliona. Ile miliona. Afai wala nga lue, afai me uma. O tu pena. Me na tawati na ati na ya. No umai tu malo. Ya, o sai mai sui malu. Vai do pelo sauna a sei. Ya, sei sauna mai lau jonga mista. Pai lava sauna nga sui mamaru le foi se me se atunga lunga fa pe fi fa velave. O le tu malo la pule. Ma tu tele yo ya. Ma tu tele I fola ina fo 10 milion. O menna fi fa malama. O tu malo ma tu tele yo ye. O le tu malo fo na 10 milion. E fengo fiata. Yo le fa fonga mai le minsta tupe. Ya ma le minsta ya ia le minsta tinamta mai tai. Just take it easy that way. O ila to uma ia fai tio mal miliona. Don't waste your time. Wala vai tu malon tato wo ye mana tel sapai. Ola to wane fola ngala ele tup. Ya ta tele yo vai tele. Awal mai mawul tem le va fonga mai tu malo. Yo la tele le fa pu ile mta pu lo fiom. Ya. Aftai lava. Ya, tu mai su manu fa o sauna. Ya, aftai me tonu ane ala fiom. So, o le mela lo ye. Aftai so ma tu malo. Ma ke le disappointed. So have Kylo film. Yeah, yeah, I am $1 million man. Yeah. If you need money, I can give you some money. Si me la titi ala.
E le la o fa mo tino al tae nei. Le ala is a middleman. Ona nga fa lo. Ia, tule mai sui malu e wha o sau noanga. Tatou tala noa loa lau fionga i mei o tupe tufa. E tau win whamanatu. Mo sile fia e tatou, pa ia o tatou atunu. Mele o pensione. Lau si tia ni wa over 12 miliona ta la tau sanga. O tatou whanau, na amata le ta pipi. Eo wea tatou. Tatou aonga uman toni tatou matua, tatou pili. Ai hal taimine. Au no te ele mele. Ai vifo lunga hen sa ko ke vai no te ele mele fa ang fo fana. E la per te o se stulanga. Bi fo al o loto volia. Ile vai o tamatu sa ya fa onga ia li ratupe. Le ala o la mai ya. Ya na. Elu la onga le se rapa. Le winga lo tala, te va pe te e fu fonga malo. O lo winga lo tala. Le o va ai la tu fa ang fo le nga. Al me tu pe le fa ang fo sa fa na. Le sa sul valo miliona le su fitu miliona. A to ye mer tol sul mo tu miliona le tu fa tato. Tau si tato ma tu vai pe. E o va lima sul miliona. Le tu fa malo tau sanga umala. Tau sanga E le ngate la pensione le ala usi le lua se la ta la il masin. Te alu fu e va. E te no fu fa mai. E tala fua o la au. Te tau sami fua fa ono na tau sami liasu. A fua la iso tamalo e neo. Valu su lima tau sang. Luas fulu tau sanga o maua fua lan tupeni. Lufu lima a. Oka se na tupe. Se na tupe. E tulanga na. Nan fa manatu. Lau fiong. Ia, lau fiong tamai tai minsta. Manuia lo tulai mai. Tulai mai. Ia, ele fai ngofie. Ele fai ngofie. E pe antal no atu. E va tu le tu alalo. Tu alalo. Au e te pole. A tia e le tu. Tatu o mai le ta pipi tonu. Te mana tu tala. Lai titi fa sa no atu filau. O si taulanga. Le se tu pe motivo sa mo. Tu le lenga wafa tau me ai. Tatu halu le aonga tasi pese vai foi mai fulu tafi. Tatu se ele ata so o halu le aonga. Lo langa nani ti o ngalo ya tatu. Ata la tu fa lo. Le tu fa lo ma ti tilo ton. Te fia ai mo lo loto i mele ton. Mo i lo loto. E le sa tupi. Le sa tupi sa ta fa sa. Ya, wola e fa nau. Fainga ta lo sia ai la to man tu ni mea. Ele fai ngofie. Ngofie tau fai ngamenga o statu tu. Ni ngalo ia te tatu. Ngalo ia tatu. Nga fo le ale ni van fo fai. Fa pe fa vesi le fa le anga le ai. Fa fe fea ona tatu fai en tu lang fa pe na ma lo tatu ia il fasu tau sanga mati ai mai. Lem fai. O me le la o fionga ai. Ile me le o fa ti ai nei au. Tatu le me le te lai savings. E o fionga di minsta. Malo. O mina. Ia tai me sopo ai ta. Ai le loto te le levanta mafuta. A tu po fa la lave ti sau, a tu po fa la lave te watu. Te man tu lang mo te mo mo so palmeni. Ha? Se wa inga mo so to lo sa tu malos. Pa wala fo tanga to le uso. Fa le uso ya tu. A ti nga no Facebook. I te fo tanga te ya te o imta u. Wa mi sta. I Facebook e fai kamiki ko. Ai foi, la ufau kwang fa lusa ke. A le mele la ufiong. A fa fina ngalo le malo. Ia. Pa wala u, tu la. E le ma fai ona tupu le mele to tina ngalo e fai ai. Masina fo. Le te o sasi o to. E le ma fai fa tino le mene se fulu lua masina sa tau fai mai ai. E langa synchronize digital. Ai ke le tau fai atu la ufiong. Ya tonu sa no atu ia. Ia le fionga ia. On semo se malie ngalo ke lu sof matai o. Ia, te rupe. Ia. Se tal tonu sile to na im te rupe. Ile fa ngofie mena.
E le mawhai ona tupu, taimi le toti ngalo e tupu ai. E le mawhai e, ta e a fia o mai, a hoi se fia olo. E ma loa e ke lei, whaingo, mana malama i mei i pou i e lunga man monitoring system of financial, mea oma, e le mawhai ona tupu le taimi. Le mawhai. Ia le mea hoi. E tau ona, na kao sauti mua suinga te tele whape, nei pefo na whai ana malo. A me se le, ia le chamber. E mai se lato fina ngalo ma tu alalo langa le fengo fie me ni. Ia no tal no atu. A tato ia fengo fa vai ia tato mun ta ia. Feng ta fo ina fsidi ia o tu. E o le mele lu su pasene le a ma yeso is. O te le lo pe va fena tupu nei me. Pena ka salt, pena tal no ma yeso is ni. O tato, e tasi ele fa fie se lau milion a fie e mo mia. O ila to e tua ia. E to e tua ma le malo. E to e tua ma le malo. Te le nei tu ele ia ma se so tato ele mana o le mene. Te mana o mai. Ai. Tato te fua. Tato te fua e me tala fengai. Na o fionga ele. Ele mi stalio leo. Ia. E lo o mats fautuanga. Ele to e fo ia to lu. So te lo sfuta fa la veli te usanga ato. Mai ata mafuta. Ta te le tal noa ni me por kiki. E sa. Sa ata tal noa por kiki ne. E me le tala na pisa. Fai ma to fono pisa. Apea. A tonu ele mi sta. Le lo locale. Tai tai ele tuanga. Matu tai tai. Ala ngona le o fai atu la tala. Le mfai tupu. Le mfai tupu. Ele fai el tam vane. Mena. Pa wa lo taimi. E fitai me ta fa la vela vai. Ngai ki fia. Ka ngofa ka paulo taimi o muso to e to. E sa o ele me. O sai mai sei tu lai mai min sta o leo e le ala na le wa ngia le sa ronga. Fa fo le tino. Sa no lo fo min sta. Ta ya lo vingo le fonftala ia. Ma lo vo jo usoni. Ya tu la fono al moto le lo vingo le fonftala. Se to inga fo le positala ia va ma dia. Ia wa me mo mua. Dis fa tu no va ben fai. Pula le fa tino ngola tu tut. Le la lo tu la fono. Ya masalo Sa lau fionga. Lai manino tu la fu. Le ima se malo si amo se minsta leo. E polo ina se leo e tau fi ama mo le stangata. Na o le leo la. E ile malo si angale. Paftai. Ya masalo le ufa fo mai su malo. Tai lava. Ya e to istala. Awale lau fionga. Ya. Lau fionga tato. Ya se o mato se tala no fo fa o mo le. Sorry. Le lava tau pipi a matu o wale fa fonga mele tunu. Ia le anga o le fo fa fonga le tunu. Ia lau sau no ma malama le min sta le le fa pena le tupu fu ni me fa pe. Tato wa ia le e o al fa tunu ia. Ile fa me o el fa tunu fa pulenga. Al fa tinu ngalu ia ele o ia le sau no menino min sta. I to tonu family lo fina ngaro. Ia fa tai le na tau ile fa tala ma fionga. Ia. Ese me fa pentu. Ia sa na se tu la no le fina palmia. Falong no ma to ai le sa no mai o sui mal. Ta o mai le la a inga mele fionga el min sta le. Ia te ilo fina ngalo lo fionga. Ile lungo le me. Ele o se mele nei al luainga. Ma ele fai fo intonu al malo ini fai ya fale ai. E me toi le al na upu e fai tonu al mauta nei ma fa fonga mai ele tunu. Ma mena le tu poi fa vla. O manatu anis. O se mea se lato ai. Le ai o mele nei, me al malo fo fo e lungo tu la fono. Ya, te lo le wa fa fonga ban sui malo le fa tuanga al palmia. Ya ai taruai ya wo fo time no tato malolonga o e ko fa malanga ia me le ya o te vai pena saunoanga sui mamalo ya e fa wa lo saunoanga pe a tato to e ma tato malolonga me le ya o lewa ta pena tato official tato tanga le uli tato tari sua fatas o te fasi silatu wa fatati ese nei tau manga fono wa fa tu la fono
Se au lia le tula lua le uli whaftai. ia a mo sa no ma to sia sile ia ale atunga lunga le la fionga ia na ia fa le fa tinonga o kon karate fa tino ina wal ia ia foi fa tai et foi le fionga le pale mia ma le cabinet o no wa estofa ia le tasi foi nei le talango le wala le ia teleo o le a foi vaenga foi sa fa tino ina le fionga ma le tumalu le fa tino ina le ot foi el malo ya lewa mai tawatu wa yele a fanonga le fionga le pale mia mal cabinet ia wala vale min stai o le talaino wal aftai Ia, lewa whaftai, o longo ingo le longo mai le sui le saunonga sui mai. Ia, saunonga mai le sui manu, o le atu whako man saunonga. Ia whaftai foi se uso, hao mātau ni. Ia uso ai o tautua le lango mai. Whaftai foi lau fionga le. Sui matua o tautua lau fionga le fonga le fona. Ia whapea ngā le lungo le o langa le kau kia. Ia kau ke whai mea ita. Ia kai tau sulu. Ia lau walau ia olo e whai mea ngaki ngalo. Aftai, mai al tatou ai sina maro longa. Ia el tūlanga le sa, le au te lenga lau hamtalanga lau fionga. Ia le tua ia se uso a Mr. Vani, fionga ni Mr. Manu ia o whaiva tūlai mai. E len wha mau ni alau tala. Ia i se tala na mai. Ai lau fionga, ai ma ua ele wha mau maunga lau hamtalanga. Na mata lau tala wha pia. O le maa inga, i wha santa noi por kiki. Wha saa. Ama pe fa se lau ma fa tau sanga. Esa. Fa ia non fina ngalo, fa lo loto. Iri ia ina ya uia, iri te tai foi fa pe mai fa lo ki I mama. Le le winga na tal. Ai atu lau te lenga lau fionga. O ai o tou o ai mato. Ti ala fala fa tu na matala na fa tatu ma le ai. O le tulanga fa ngata na por kiki sa mo. Ngata na por kiki sa mo. Ai uilea. Ya, la ale to o se tulanga pa o talo lau fionga. Ina tua lalo. Ona le aso lea, pau alea, lau fionga, pe hono ta noa la matanga le whaavai o tātou. Whaavai le kirisiano ma le alofa. Pau aleo le mea ono nei whaifi au. Ai mese o lau whaifi au. Na sau whabitua wana wala au atu lau fisa le fono. Na tai tō lima lau walau lia. E watu lau seo tō rua. O lava oe ma tamaite tō rua. Ma le tātou whaifi au maron whalatua. Langa renga tō lima e whaataka mai. Ea peita iana. Ia o mai lau whaifi au. Ia toi whaafoi. Lau whionga minsta. O le whaifi au. I lo utal tonunga. E le stu la fono. E le tau fia tātou whaifi au. Po whia lava e alu e whaifi au tono Samoa. E sa loto. E sa loto. Ina le tua lalo e ntanga luenga leo leo. E le tau istu la fono le melea. Langa o le whaifi au. O le au o le file mu. Au o le file mu. Paula le mea lau fionga i tanga ia ne le vanga le. E ngai o mai lau fai au la sole. Mai fai au ma. O I lava fai au. Ia le o tato fa lalo ngama. Ave ia le tato fa mo mo ma fa lalo. Ia I leo. Ia tau tua na mala to. O le si mea. O fionga. Ia after yatu. After yatu fa au la o nanga ile. Tai o nei. Vai fa fai ta ma o le von tau tu o tato tu. Aftai le fionga man tanga lunga o talo ia fa wa i pia e ngata o lea ia le fionga le mista tupe ia yo le te mana tua sa fa ta valea a por sa duel te mi o matu I ta le si le fiel fionga le fonga le fono matu sa ile te sa fa le ta vale te ta ile tua ngai ia ele se me fo e na tu fa manatu I le fionga le nai tu ia tu langa le ai me masani men sa wai
E va no foi ma va fa lo io o parlamento Samoa. Va tu la. Ia tu langa ia la o te le ngol nei aftanga la o fionga al fono. Ia. Ele tu fu me fa pene. E au na tupu tatu teimi. Ia au ne tu tupu lumna. Au ne tu tupu lumna. Amu ia foi tatu. Ia inisi o tatu fa pea. O fe tau il matu o mai ma nei fainga ta. Nei lu tau. Ana ilo mo te leo mai nei teimi. Ala tala fa fe tai o fifilia tatu nei teimi. Ele ilo e tatu ele fisilingi e tatu fina ngalo le tua. Ai mo eso tatu ai. Ina ia awa. Ni to tupu lumana e mai a nga mo tatu tama fana. Lau fionga fonga fono. Manu ia lo tu le mai. Ele tau se luatu. Ai ala so mo lau te talo na matu falong longo mai lalo le uru. Sa e te talo lava me talo sia matu. E ste upuan vane. Ina ufai fo le lafo le quorum. Fa pe lufu tolu. Ai le ufalunga. Le tau im tatu. Ui o toi lo to tele ia. Fa pea. E o le fa ka ko sko inga ko ki o ko ko e fa fitai le o le na ma o lo tele i lo fina ngalo ma lo talo ile aso a o le a e tu langa ma lo tatu pa mini tu tu na ma la o fio e fa fitai lo tu le mai e manuia o ro faiva a o fio ngale tamai tai pa mia e mal pa ia nai tu ia na sa no manino tai el ni tu ma lo na le malona alo ani to faiva a wale ole o tu lalo a to mun murta ia fainga fa vai e tu silfia le to faiatu ia le na tasiale au tu ia manuia Samoa ngaluenga o fatino a wala tele vave so ta inga me malai va lele ele tau fa la wina le tau fa la wina e ave se vi ngole tu on tatu me fa la on tatu ngaluenga nan tatu mai ai luenga nan tatu mai ai wa fo ni upu wala fo ele vai tau tatu sa vali mai ai ya malu ave fale tu final se dinga malo fa pe no fai ave fo nau me ai na lo ai va fa lo ai o bu so on fai te fa fo i mai se va foi mai a tato sa vali fatasi ia manuia Samoa o fionga te tai le tuangai le pa fa malo fa ftai lolo tutele lo fa ia Samoa a tato talango inga nuenga e tau fa la wina tau talanga a tato talno fa lo fa maun ile tau la ngaina si la fia Samoa ma le tua aftai o tupu nei mela la tala tato van fa fai fa aftai o tupu te mi nei le isi stai me tau na tupu le te yai o mai ana fa sul tau sanga tato ngai le fa sul tau sanga o luma it's a new beginning aftai to lo tele au fionga su te tai ma tato tu van fa fai ia o ni ngalo Samoa tato tu fatasi e manu ia au foi tato sai lin masai au fa sin lima o tala le ala fai tonu le palmini e fai foi fa po fe ala vai ai e le ese sa tala i fa fo ese sa tala ni ola tala e va tu au le o fa o nganga fa maun ia tato tu malo ia e ai a fe tai tele tu fa lo o le sui le isa palo tan fai ia fa aftai tele ia tau anga le lei ma le tau manatu ile nei sui ia la nga lua foi me uma o ia le malos a wala tau to ina le tatu tu malo ele fa pe na nu va vai Samoa a to o ia la vea troi ma le fai pule ya vai le no foi o mesmo foi pule lai o la vea ma to ma o to ia cha te le fa pito ia te o to dan me to fina loi a to silfia me to no foi awol mea talo le no la fia moelo ia na yo matua ia so tama matua o tapo mai ai afa ai afi ma lo fa ftai la talo tama papa wa alu mama ia lo e talo mai mo so tali
Ia mai se o tina matua ia kesa o varsu riva tausanga. Ia whaftai lua tapu inga. Na iau a inga na uto whawhine mana i uso. Ma lo whaftai. Whaftai to mana tu mai. Ti nanga leso o pei. Ai te latu ali penga kauntu. Wa halu lunga ali tau alo whamai. A uto tue whamai mai. O te tau i leo sao noa whawhtalai. A maua ia te sema. O lono winga. To e tolu masina lea tātou te tau alofa mai pēr. Lafo mai pēr nei tupe e wale tu malo ma. Ia. E whaeu samatalanga. E whaeu se o tō lua mseo whanau. Tasi nei tangata. Tātou uma. Tātou uma. Tau whale tua. O mātou tei tō lua mana e mātou whanau. They are the silent victims. La tō nei a lea e a whaina. A whaina nei mea. E whai e tātou. Ai a whaina. Nei tei tō lua mana i whanau. Ma ave le fua. Ia. E wha maa lō tō loto te tele. Ma tō ona sai. Ma lō se o tō lua. Se o whanau. Ia ona sai. Ona sai ma se talo le ri. Halo le mua le loto wha mangalo. Halo le wha ia wha manuia le tua wha whitai tō alofa. Ma le tō launanga mai. Ia. O le whaeu le sa wamtalanga le uso ya te tia. Ia ma le uso lau whionga le. Halo le mea wha malo ia. I lato tau tua. Whionga ia mlelinga oi. Ia ma reva mai la tō uma ia. Sa tato ngā lue. Ia loto te tele. Loto te tele. Ha manuia le tua. Ha whitai tō tau tua. Ia tato on sai. Ia maua loto wha mangalo. Ia ma tato talo i tuli lumo so tato. Ai ma lo wha whitai. La tō fwoi o alofa mai tato tipat koko. Ia wha au pēr. Wha au pēr o nau tō wha whonga iai. Ti nalo ta mai. Ti nale leanga lo te leo. Au wha pēsia ta ita i astona i uma. O tō wha fia o tō. Wha fia uma tato. Le tua. Tō maua wha manianga. Tō maulo file mu malo wanga leirungo sa moa. Ha manuia lai tū le whionga le palemia le sui palemia. Ma le paia le nai tū. Ha manuia le nei tū le sunga le tai ma sui tai ma sui mamalu. Ha ia silis wha manuianga le whionga le whonga le whono. Ma lau whenga luenga. Sa moa poto ma lau whenga luenga le malo. I wha penao ni manuo sa moa. O foi se upu. Tō whāsui fua. Ia, whamalo sau noa, whaftai fwoi te noa. Le whionga le sui mamalu o whale ata numero 3. Ia, o lea laua boulone, o e lesi ta mā matua o le maota. Leua matana e tō whāwha tangata matua. Ia, lea laua mātou whalongolongo maritoa. Ia, o lea ele to e pese I whafua, lea e pese na o tōnu le maota. Ia, ua lava le manuia o le atunu. Me lea, ia, malo sau noa. Whaftai foi whasoa ma tuolalo. So soani foi whenga malo. Ia, walawa le manuia au lumo le tunu atoa. Ia, e leo whapitoa manuia atasi roi tu malo. Ia, le lava wa e taltala noa wale atunu atoa. Me le whaftai. Ni sui mamalu mo le whasoa. Ia, le foi wa langona ina lo langolango. Ia, e mese foi o lau tuolalo. Ia, walawa le manuia o le tunu. Ia, malo sa noa whaftai ta pena. Ia, o le avanoa nei o stasi o sui mamalu, palmene. Ia, o vai atu le ua fōu mansa o le whionga ia ona polo au, sole malo kene sio, mai le tu malo sa nganga numero tasi sui mamalu. Ia, tasi o to mama tu o le mauta. Ia, o lo teimi nei, sa ungoai. Ja. Mo se avanoa lau whionga whangwhitalai. Ia e whai eise sauman wau o wawhili. Tala le tupe o whapena na whatatine mota. Ai le whaise tala ia e nuona. Ngona le nganga le. Whaftai ma le meme. Le tupe lau le aso o whapena na. O mali atu le tae au, o a foi fitai tunga tiute mwhaiva, lau whionga whangtalai. Ia, mo foi whasini ngā malosi, talinga o sua, pa ia ole, pālimen nei o na tulanga whalupi. E lai tu o le malu le, si o mai o le tamaitai pālimia, malo na owa. Ia, me foi nei tala na atoa le.
so atu le so le tai ya male lo ni vai fa fai ai o che vele ni ten fauro o mo isa va no lo fionga fon talai fa talo fa tuai na tfo o leo mai ona pai lango pa ia sam fai nga le ne yes mai lava ile taiao se pa tu la les o for fasinga malos mai tawat for le like to ya me tele na was fam talanga ya ve me to for file ta to mot ona o mo na tali su si le fie foi ia o le matai Samoa ia o malo mai al tali su o le melo na lua ia o le tauto ila fai se fainga malolo io lea ia le nga leo a penan fa o tuti pa ia la sama fainga al mautanei ia o le pe o mautana ia moe lau i ula e pau toa wa o malu pa ia le mautanei ia na tulanga falupe suyo sufono filfilia na fa penana fa ia mai fui e tātou te lipo ina upu. E ma tonu whai o se tātou o tunu. Whatalo whatu. Ofo lo whatu le nai tua maut. E ma se fo le awhio whaululunga o matanga luenga. E ofisili tātou apena. Ona tātou whatasi le nei asu. Ma alo le sui fua ila o maua. E awa. Tula ia male ava tele mal falo alo lo fionga fong talai ai se leo e mo se sao le nei tu malo to manatu a il temi wa sola e fio o se tala lo fionga fong talai ya fu ai ia o le fa o aperilan fa penan fa tanu nei tato fa nga palot pitayan ia leo o mai a setembro. E soiva. Ea. Lea fatoava pena. Fono il tato pale. Mene io no il tele onisio. Ma un sa. Leo nga tasi fo il futia ma lo melimo. Tu na i solo muniao. Ea. Ina ia tonu ma. Sa o ato. Toa leo o tato li poili. Ma o tanei. E wao pufaio si tato ma. Ma lo vuoi fatto il tuo elofio? Te le tala o te manatu ia o la o le manatu le tu la. Te le tala fo ni tala e o mai fa pena ona. Le ato to ese finaunga. Ma le aunga le o te whawhetai e le tu. Ua mawhai ona o tu la iatu. Nei tu la. Wa le upumoni lo fionga fong fitalai. O au le si sui. E mata utia le mena oi. Pea o tueto manatu. Ai le i fai al tato palo. Tawa wa le sui no ufalongo fe mai ele sa palo te fai. Ona fa solo mai ya le ana. Mai una fai le palo. Ia na soso ai ma le fai o la whamasina. Ia pe o fōlinga ia o manatu ai, whawhetai i le tua. I rona lofa malo na anga le leo ma whai ai o na outo e tula i atu. Whai a lau tangata whatau waa, e whai ma whonga tau molimoli o le pai a se o tu malo e o na tulanga whalu. O le ngata la ua umal whamasino. Awa whamasino nga molimoli lau whionga whamasitala. Ia o pe whalongo foi le siu leo. O le ala mato wo tua wale whatau toi nei mata. Ia wati li mama whaile a venga la wafia. Eo. Eo le hanga leo. E whaata talafonga ingi tūlanga o le tato mafita. Ia. Ai, mafatia le loto. Misi o tapo inga se o tu malo yo na tula.
ngang whaftailina. Pa ia la sama whai ngā, ia o te manatu le wau mona pailanga. Nisi fo i o to au o le tātou atu nuk sa whapenana li poina o pule nei taia. Mai le aso ana nafi, se pa ia o pa ia. Sama whai ngā le avea lau whio. Pa ia tu mau. Yo le whawa. Yo, la nganga me ele o ni taia. Ola au le toi tala i tua le tiri pe toi lo toi le lau tifa tua lalo lau whio. Nei umis whamtalanga na toso leo lau whilwhi. Ale aunga o au tele nei aso. Ia siu tatou li poi. Ia le tuspa ia pai lea. Ia o le tala whatatau au tuhor tupi. Luafe luas futase, luafe luas fungo. Wafa funga angal tatou atunu. A pena o ni tapo ia o tatou whai. Tu i mai le muli papanga. Po le fala ma whiuna le muli la. Le fa pena no tini tau lau o le whamamui. Ia ma ame vea i tatou ngā luenga ina i o tatou ngā lue whatasi. Aunga ngā au te o tula i atuai lau whiunga le whangfutalai. Ia. Se taimi o na o lea i tapo ai ngasi o tumalo. Wala te whafunga tapo i mai. Ia te manatu foi. Ia. Bua te ai tua polima. Wa nisi o futia sa whapena o na tatou lasia ma. Alo ailo tatou sa. Ia e tupu pele loto e na ona whai mai whamangalo. Ia ai le ngalo. Ila ule mai tau. Tau te whamangalo mātou ai le ngalo fo. Mātou te whamangalo le lai fo. Ai le ngalo mena tutupu. I so ule langona. O te ata hama o te mawawau le aso. Le aso lua le ana. Whapena ona tau afi elefon. O haula. O lau te saula o ta vale. O te saule fono o lau awhionga whunga whutara. Pe a tusa ai mal wha moe moe. O au o le whaipule o le mato i tumau. Au saua e taofia o e li malu o le malo. Ma whape mai malie lau awhionga loa. Ele ma whai ona e alu le fono. Ona o le ili polo inga e li whatau toina. E anu tango leo lea langa i wholunga le i unga o whamsino. Atu au tau sila au tau a whionga i malu an malu. O le i unga o whamsinonga le whemai. Ua whaatu mauina nei o na umia e lo au sola male malo kene tsio le nufoa o le i tu malo sa nganga numeltasi. O le i unga o whamsinonga. Ia. Ai fa mai le malu al malu. Ia u ai pefa penale unga. Ai le ma fai ona e al. Ia ona o fai atu le wale le o le austa ia tu la fo. E tu sai ma lo to fina. Ia una foi foi ale la lo le. O le awala tele o tele no fo la lo le. O sa fai le na mo mata mai. Ia, ele matanga o fio le whalifono o se tato o tunu. Awa le mawhaina o sau ia. Ui o lea. Peo mea o te noko mo mawhau whau ia. Io so soni atu suru malu. Ia. Ia. A tu tala nono na unga kangi koe manu fo lo tala nono. Me lea mani e ia lo fina ngalo. Oni mawhau whau na o ia inda ngang. Ia, se fai mesi na koma se tu mai lai le fiona al palmia, se sa no mai la fiona al palmia. E na lo fia pa ia tu aman falo ale sui o lo sano. Tu sale le ia o malanguna, lona mafati al mata mai il mauta. Le sos fullinga se tema. Fa pena foi mato. La suru fur fa me mato mata mai lo mafali. O lo katu ia le mauta. Tu sale le ia al dango. Ia, e te tonu ia, lo e fu le toi no matua al mota, le fu sa no malama le
Se ngal pa mi ia foringa ia. Ia e manatu ia. Si ka ku fa ki ia me. I ngule ai na tatu waru mo tatu sa ka ke ka foi la ngona fa tasi uma ia tulanga me lea fa malu tu sui malu. Ia fa se ese le vai nga fa wau sa longa. Ia wale. La ole tu tau le tu. No. Ia mananga fa ra. Te lele ese senga. Ai ola ole tu tau. Tai, tai. La wa fe ngal fong fitala. O tele tala wa. Ma le au te tilo atu le. Di tusi pito silion tau le o tala. Ile ia ni me tele uia. Na onai fisuia inga laitia. Ile tilo fo ele laitu. Le tala masani ia. O lea o se fulu tau sanga talo no fai puli. O fōringa vai ai. Eo. Taluai la la o fionga le. Fong vitalai. E ai la manatu sale tua. Ma me o mai atea. O hao no o faali. Leanga o lai whalongolongo mai ma whaafonga mai se o tūmalo. O le tala lea na avina na nafi whai mai o le miliona ea. E te tau no e sa tala leanga o lai whaafonga mai se o tūmalo. O ana na fila wa fionga fonga fitalai o tele yusu mai le fonga. E masani no walu te savali le taia. Teo le maali e ia lau fionga. E lo ato lau savali. E mato fetau I ma le solo tele ala sa. E taa ma le ting palau. I le awala. Taa ma le apa. Tung. Ia masau wale so. Ia ngai mai le mele o te ngai atua. Ia ma leo au tangata o te whalongot. Miliona. O whape sole a. E sele mele. Ia. Ho tonu mai e o luma. Ai whai mai lo ma le taitai. Ai srek. Ia tutulo. Awa ia tu. Solo la amato au fai pinati. Ma le au fai fato anga se o mato tu malu. Ai lo au. O le taia o le nei. O le atano mai ai uma mato soto sina. O piki, o rakes, matou te leto e oi fai se pinati. Ai se a me utupu. O le taia o le nei o lai tala noa ai e le palemene le tala o tupe. E tufa mai ai le miliona le tumaru. Si o te leilo la o le melna. Ai, o la o fautuanga i ati o tu. O fionga le fautuanga. E le lei o na o tau tutulo. E me fia. Ia, se ina malolonga lai titi su malu se kua kula ngoi aoro. Fionga le mista. Tairo fionga le fautuanga o mo. Ia, sao no. Sina mea fia. Whambahablama. Ina nei o tātou se tian malu o le taitai au le si ufonga malu o le fionga le whipule. E mantua foi lau fionga. E manino atu la fontu mau tau o finangalo whaalia. O mama mea sao. O le lau te whamanatu atu lau fionga le whangwhitalai. E leo sao ia whataitainga ia au mai tonan mota. Ona whamaumaunga tātou a whono. Ia, o le talatu le nā. E pe o se tala maadi e foi lea. E pe whauinga lua le saunuanga le whionga le whaipule. Whalualu. Ia, o te lo lewa mai fulu soswani le minsta lau whionga. O lewa tau o sa iringa mo mea moni. O no le mota. Ia, au te tonu foi. O le au ngā, o le miliona. Ia au te tonu. O lewa manino le whamamanga. Ia stasi fu o vaenga o whinga malo. Ai le isau no ta mai tai minsta o le atoanga lawa. O ta mai tai minsta. Ia ar me siri na manino le moto. O lewa manino. E le tufaina. Ia e whaanga ioi ei polo kekia a whioanga. Ai whaatino le mtanga ruengo tupe. Ise vai le manga i o le kari. I le ngi kufa ngā kupe le whafonga le tuno. Ia, se tūrai mai lau whafonga le minsta. Smele titia. Ia, se tūrai mai. O le mea sili maltau. O leo whalongo mai o tau tu malo. Tau te le mana o mia miliona.
Ia, o le tu tau na. O le fa pe mai na lu tai au ni fa pe mai. Aua ne ia mai le miliona lang o le ale to ngar lu e tamata. O le mau na le no mo peto tolu to fa o to le no mai ta. Ia le fo lau to sa no le to fa ia lo. E le o le anga le na. O le polo keti mua mua le nei. O le a fa tu langa le malo se tupe. E ave sa o i mo tangata. Tangata e ona mea. The people that owns the government. Taimi mua mua. Sa le fai al fasu tau sanga talua. Ale taimi le o le a fa anganga le miliona. E fai ai le tō whāle tu mano. Rau, o le anganga le nā. A leu fai mai nei o le atia iso tō sina. Ma le te whai antonga pingati o ka. Ia e whapena se la ngona. O lona winga ea la tau te mumusu. E whai le ati na ele mātou te whai atua. Se te musu e tera pipi vaenga ia la no te whaaloalo le minsta tupe. O le minsta o tinamta mai ta. Ai au tala tu nei le winga o le lua se la wafelea. It's just an establishment. E whatu langa ili mene. Ana mātou le poloka i le whāma sina tau tāwhio fia inga. Nano mai ha whai lo. Le selo tala. Alanga ua toso i tau tonga fiti na whai. E le wale mwhai na whatino. Whatu a hono vai asa. Wow. Ana whape lor whai ngā palo tau talia. Lufulu ono wafio mai tuala lufulu lima ina. Wa e whai le miliona ni tau sanga ni. Paita. E la to e whai ni o le tau whai atu le mau mea o le tau whaso. O le whamamla manga na e whai ngofia leota. A ve ese sanga ngā mua malis. O na whai ngofia leota tau. Ya, tiro le o mamama le mtau pulau. Ya. Yo ngasui mamalu. Ya, fa. Ya se le anga o la wa. Sa no mas. Anga o tau whaia. O lua fa fonga mai na mato fitau i le awai. Ma le solo tele le au. Ahora le ala o fiona fu. Te tura mai para mia. Ele puela se live, foi ele se tato mata sa valio al. Ama whaia no fatino atua pia. Milion. E ma whai ngō whia ele. Whai ngā tāte. Awa o leo mai lena. O aula. Ma leo te leo malam. O whai atu wha malulu atu. Ile sa vani. Whai mai o lea mau te anga i atu i lo mota loa. Ia e wha leo le nganga o le mele. Le anga o lea sa whapena. Ia vai o tau. Ia o tau te papole. E ma whai. Ele se mele anga o te wha leo lo tau langona. Wa o lo ua ngā lea. E oi. Lau whaunga whaung whetala. Ia le pe fōringa mai avise ina whalongolongo mai. La uli. A whape ma whai. Ma sa o le mele te whami. Ia lofu. A mai fo i masmatongi le. E oi. Le anga o leo te whai atu o le pepa lea. E le heise mea o i tuto. E oi. A whape la o se si po se supplementary wale lope te o mai se. Ia. E lopo i po la apa po supplementary ale. E oi. O le nganga le na. E oi. A lau whalongolongo mai lo tu malo. A wa tanga tau mane. E pa o le luse lau mona tu. Whamai. Lo au. O matou. E mau te le i palo tai ate o. E oi. E wha malulu atu ai ate o. Mau te le i palo ta. Ona la o le mele. Lau whionga le whong talai. Whafsine la ko la sui. E le o pali pano. Ia tura mai lau whionga mista. Ioe, e ai male toi ina o te vai atu. E pei sa vali pe o sa vali. La o te. Ioe. Ui o lea. Ia whau mai sa noa. Ia mahla malama se o tu malo o le sa u wha leo lo la tau langon. Wano vai atu e nata ea. O lo le tonu. Tu uloa ai vai tele ia lauli. Tu sa o moto sa moe ma wele tali o le tu. Ele ma watu ia teo le tali o le tu wha moe moe. Io, le nale anga. Ui o lea. Ia, se tauna. Mai. Ale whai ngō fie i o le tali e mahla malama nai to ina mana ilo matu. Nā se upu ai wha malulu ai ele maua ai le tala o le tupe lea. I le tausanga le nei. Io, ai le lope o atu le tausanga i o whetuna i fo ima. Ale tausanga nei. Whalongolongo mai o to, ele ai se me mau. Io, leanga o leo o umona. Whatatia le talo le tupe. A tonu. Ia, pe awa pe naona. Taunu iai. Ui o leo le nganga le na.
mo fa leo ai wa fa fonga mai se tatu tatu wa tunu wa le foi o te le po male po la ina o le foi na la unga le nai tu ina foi sa a pe na la tu a fe ya la tu la lo no winga o le nganga tas ale la u fa manino e la u le fa nganga tu watu yo to lima ina ia fa tino ai nga luenga ia ale tu malo ia faftai le nganga ia musalo lo wa fiona fun talai o le pe o no fai atu o le tele a me tonu ia o me masania tato masania e ina swinga light ia sangai e o tai lo fiona te mai tai minsta ni swinga ina ia ngai o le ia le se me o ia ama tole mai tau ia nanga ole e tuli le tato te mi o tafu ina pasile le tala tato tupe lo fiona te mai tai ala o fiona le ele fon fetala ia o le tele o lo taimi le no no foi o te mafa fa po la sa upo ave el mato to malo o mani au fa matalang ona na fina tula ye o lo ma tala no mai le meo polo kalame e fa ngangai le teknologi mai na ta o polo kalame ofisa wa onga sa mato ngalo ya ia pe ono foi atu na tau sanga o botea ia la o face out yo out of date to face out tatule ia ngai mai tonu isi vai na fo technology tato internet ia le fo to so mal tato kepo ia me o mala vai fa nga nga ia e ma avela o nanga ia o la ule mai tau atu ni te wa vse ia le fam talanga le fionga le minsta ia le nganga o face out tatule vai ngale ia ngai mai si pro kala fo ton ia so tu malo ia ele fai no fieli awalan tato wasamai ila ole mai ta tato wal fam sinonga molmul ia au fe uma ia to ave se me tai fam sinonga eu a fo il mele na tupu nei le avengale le fam sinonga eu o tete musi vai ngane e fa fea na to ave ia le fa le tono ma le mo tono ama to sa mato apena na pipi fa afale mau a vi el fam sino vi ia yo le tono mai ia o le na a te o matala no ma fio nga lauli le tai au na e fa mai lauli tau tial mem tu pulo peise pale pomule me na tupu de tono le pale me ina ua mai le tala ua talia oto atu ia atu no le nganga leo le tu a fai mai si uso ia cha o te popol ele tu e fai se pil o fa o ai le ma te famasi o to po le fong vitala ia ona ata leo se uso ye fu fa te tenga o le we fa uma from snow ia le fa to ia la me ko le ia alo mai la ia le wa ai fa ta tia meu tonai o fa pe o te apa fong vitala e to a pili le fa mo o ia le fa tai la o fio e lo le manato le tu la fio ngal fong vitala ia se sa no mai le na ba wa men tau apili ai le fong fitalai o tau ave se o to fitu foi le tau mana o te fatoto o no walo fa ai le fong fitalai ia o le ala o sa la le fa ma mati le te mai tai pan alo na winga le o fa unga le o le si vai liu le na tau tu ai o le me o te tau foi o le tala noa I fuel tu vai nga o le matu fam sinonga mo le fong vitala o yo le ia ele a faina le tu Onga le fong vitala yo se me fie faa manino sa no mai le Mr. se fu maloloina no fo ma fau ma palonglongo mo le toa sa ua yo sa no nga le sui awal me fa manatu sui o le matu fa fitai le fam sinonga
a lātou tua ia I mea umalapa. Whaftai whamsino, o se whai unga lofa. Wātini sila lau fionga I Bertu. Le lua fulfa ele I o mai. Fitu aso na tu iai, ele ai. Ai mea sila whaftai, o toi tali tonu ul whamsino. O le tula fono ale sava le fas. Ia mulu le. Ia. Tai, ia, o. Ia o winga ai o mea, tau o hot whamnatu mo Minster. Ia, nanga le lava ua, tula I mai ar whamsinonga mo tato uma, me lea, ia. Se ia lau saunanga mo whamsinonga ma ne, toi anga ia tu whamsinonga lau whionga. Ia, whaftai. Si mar, sano mai. Wharong mai le. Lau fionga whawhetalaisi me lei titi a lea. Ia, se o sai le titi mai a, so e mose, sano mai lau whionga Ina nei Minster. te iwa ngalo I le fionga I le li whaipule. O lana whato e senga le ana tu e sisila I elwa ang whawhai. O nana o lo au ana o atu. E whala lo lalo. O lala le. Lo au ana le ai o fofonga. E a piri le case. Lop sa ona. A ua whai o e mawha o le tanga. Pau al mena mātou nau nau ai. Ia e lala mai nai te mori mauri 5 tausanga nei. A le sia wali le le whato ese. La ia le second round. Ta pena mai ai. Ia nganga le malwha lala. Ai wa ia te toi amu wa lati la wa fionga. Ia. Ia. I lo lewa. Pati e ia mea. Maole mea Tato. o ta iai le. A te le loko la mea o la o. O ai le tulanga. Ke o vese me malo matua o fatos. E matua le te tai na televianga. Ele vana no vai o lo malo ai alo e fatos. O yo le ia. O ia ne o tato. Ia. Ta ia le tulanga. Ia. Mana tule ai le whafonga anga si o tu malo. E mole atulanga anga whaftai. Oi. Nau tu tapo inga. Le leo tu o le fala ma feula le mole la. Tapo ai o whaiva. Ia. Ma umi na wa. Prio na whai atu la o whionga whong fitalai o alfa msinonga mulmuli a fuala ia. Ia. O se taimi umi sa wa penao na. Le mautonu ai. Ia le mawhawhau. Pa ia lau whenga ulenga te tofi le tua, lau whionga presidente. O le kalesia me tutisia o au Samoa matunu I mamau. Lau whionga whaulalo. E whapea fo le presidente o lau so I lau tau tapoi. E mai se o le lau mua I whunga. O na tulanga whalupe o lau whapena na nopia iai. E lau whainga luenga tofi le tua o e o lo whapena na tapu i au tātou whaiva ma whanau no manu. Awhitai lau tō tapu ai. Awhitai le whai tala. E lau sunga to ina whili sia matala vea ma lo whaltua. E to ina whatono le whakasa o lo whapena na mātou mawhutai whale ulu. Awhitai. Tai lau tō whai tala o leo o toto la ngona mai le le leo loa o le sunga ya tabita panga yeli e malo faltua o le tai fono ao le AOG I Samoa matunu ma e o lo no pia I foi ma fa fale le malu tono la fio anga fonga a fitai fai tal e o va penao na manuai ma o mai nei tula o tula ia tu tono le motofon. E o le sunga, le fionga ia patele, o ola, a fitai le fai titalo. E mai se lolo loa le uwhenga luenga i o ni tulanga whalupe, ti tono se a fioanga I whaleula. E mai se lo tu malo, se o nuu ia ele, le sunga I whawhenga lo whapenana tautu ai whawhitai. Tai fai tita. Tai lo nusai. E leo tali whaale ali le tua tu sai me to finga. Ia, a mai si fai si o pito nuu I nuu. Ia me tā whaingata. Ia. Au whainga luenga te tofi o lo whapenana no pia ia. Maa lo fai tita.
Se tātou nui whale ulai o na tūlanga whalupe wā. So toi tau whanua mahalo le mali toa. A pū ma tapunu. Tau whatalenga tangata fō. Malu ia te oel whalto. Ia, leo o tau lau. Tau aiole. Tātou whamoe moe tau lau. Ia o tutu ala iatu. Tau avel tātou tofi mai tau fō i e fōu. E al nei tu malo pe a fua ia ile mfo sanganga no metasi o leo mate ese mana yo mate usoi le la foi tu le songa wa foi ai ngai tolu mala ftalenga lo atu mo ngau tal pe o le nganga le malo ta puai a fitai fai tal ngata ilea ia ona yo mate ai nga uma wo mai masani o lo fa pena no fa fong mai so se me o tafo le nila lo langi o lo e fa fong mai ai fa fitai tapo a lo fai tal ia na sanga ia o tai o fo ni pa inga o fai se tatu malo ia mato fa pena no pongi fa mo moi mato fa tu atu ya ni me foi mato te teltono ele ato ele sila le nai tu lo fionga te mai tai pal mia mal lo va ya mato foto ato atalia le ya ale talia ala o atu sa mato foto anga moni le tato ngal lo fatas ya wan man wi so tato tunu ya foi se fama talanga ya se utinao anu fulon to sanga ya lau tapo inga, ya, whawhitai, tai whai tala, ya, tu mai muli panga wa whai wasi atam, ya, mai se na yo mātou ainga uma, tō whawhine uso, ya, mai se seo tō luanga, seo whanau, ele whai ngofie le wala sa tātou wasa asa mai ai, ya, leo tini tau lau ar whamoe, ya, tātou tau nuu wā, ya, nufuia nufoa, aso tātou tu malo, ia o le talatu lea lau whionga whumwhitalai. Ia whātu mule utu i lau whionga. O le malos. Ia wāu tiu te whaipa. Tiu te mawhaipa. Sa whapena antu tu whio. Ia o tāua fo i eilo tā ngafa o te musu e tala lo tā māna na whai. Ia o lea. Ia manu tele. Ia whasasonga mtoenga o le nei asu. Whaftaili. Malu fo i ofisili o whapena na awai le nei tai au. Molo to malo se vai malima. Ya wasi tato malo tato ina. Ya mo so wola. So fu mai manuia. Ya, paftai mo le sunga pa u. Lau sunga le to tau whanua al mani toa lau sunga lau. Ya, le aio le lava ua pafonga toa al pa iol maota. Ya, me se fu le tunu uma si utu malo. Ya, whaftai mo le tofa whatamari. Ya, mole me fu i se fe au. Ya, au se tu lalo fu i ma se whautuang. Ya, wa lava le anga ilu mo le tatu tunu. Le lava u whafonga ma toa le. Fiongan palemia ma kapeneta mbese min stau tupe. Ya, le lava ua. E lango ma moni me fu i ya. Ya, onis fu i fe tu taua wa lava le manuia o le tu malo ia mal tatu tunu me la faftai tofa faftai foi la unga fatoina ia malangolango mo to mali o tatu mota faftai foi o lewa ta ua me utunai ia le ia nga foi wa mai mo tatu mo la nga iluma me le faftai fa soa me le ia faftai mo le la unga male so mai tatu talo tupe. Ia, o le fu wava noa, tātou maota mo se sui mo malu, i sau noa. Ia, lewa mai te watu o lewa, fau mai sao. Ia, o le sui mo manu mai sa puitea, ia, stasi fu e sui matua o le maota. Ona po lau tafi, fio se lafi per sao. Ia, paftai o lewa tūrei mai e wase, sao tātou motu mai sa vai. Ia, lava none e lau whionga. Tai atu lau whionga le whangwhitalai. Momola wau na atu lau le malai o tia whaunei. Malai o le whau nā tangi Samoa.
Ala e o tanga tia. Ala e o whaalele ngā fulu. I poi ai upo o tato atu. Atu lau fo le maota. Atu fono Samoa. Ne fiu lau fionga le fongsta lai. Fiu lau fionga le tamaita ai pale mia. Malu lau kapineta. E fo i mistano lango. Kuma le nei tū le fio le fionga le tai le tū ngai. Sui te tai. Ia, manu malu sui. Patal fatu i raururunga am tangarwanga. O lo tua ye tatu malo. Wa ngā renga fatino. Patal fatu i le tapo i ngā Samoa. Na fiole a mamalu o malo o la masiofo fiol fono si to fia o lo foltua fiol fam sin sili ya le mamalu o li matai o la fisa fam snong fio foile fio ngai le presidente fam snong fono swafa ya ma fam sino le na fo vai be fo tapo inga Samoa lo tapo ai mai fali tama mo lato ainga mo lato tama le songa tu mo pule tu au malatou ainga tai malva fonti e fo tato soi mo tu sa Fia ko vansili ma la msiofo. Famsino ne fongftalai o mo te lua o senati. Ben via wa sua ma la vai whenua. Fo mai tu langi sa ole ma sa lau mua ma lau niun sa rua. Fia fo ile tongoli lau nam tas a wa to o pele ula. Ya ma pa ie to en do tele. Fatalo fat fo in mamalui o foi ngaluenga o male tua. Lo fa fale le malu tono Samoa atoa wa se manuia o se tato tuno. Pa yo Samoa mai sau se o ya na lenga. Yo fa pa ya tu so tu malo sa petea. E su asiata falfa ye tu mua o le vai malai su tu pa le vai ti na fanua su la inga sa mo le o ya tu i mangsu ki alo li mo yava ya fananama tu imsefe a fiu ta pa fanua tu no pe Le inga sa valumbua ma sua faul fautea ta profuno ia wasiata la ta i oe le mamalu le ala taua te paule fano no fa pule ma tu fia pe foi faltou matausi sawao e malo si o tatu no te nani foi te pa ia au nale tua o lo tonu lo tatu tu malo tonu sa petea e momoli le nganga o le whaftai i lo tu malo le nei tu la. Whaftai lo tu aman ia
o le taf. Lea ua u toe tu ina mai lo to fa tu tuanga. Sau e fa leo to fina ngalo tu tono mauta nei. Mauta nei. Lea ua to rua i pai inga. Tu mai pel fa tu tuanga si tu malo. Ya. Paul tala e fai atu. Le tua, e soso mai atea. Ina ia mawhai ai, ona u whai ngā ruenga u tu ina mai au sau whai. Le aise u to mai, le aise ngā wā. Nā le potoa mai le tua e mwhai ai ona. Tau ave uma ngā ruenga ale whai pule i to tonu le mautol nei. Ia, tā poi mai, o te manao mia lau tō te talo, o te manao mia lau tō tāpo inga, le leoa. Tau awei tofi o tātou tū malo, i nei pai inga, sifuna fitu, rāle mena Samoa. Whātalo whātu i seo tina matu ai āna soa. Ua le mawhain sau i le whaatau tonga. Ia. Taru ai tūlanga tūle mai. Se whaano loanga siri nai a tia. Pātaru whātu i seo tina matua whunga i Australia a whoti pā whai o whawhonga mai. Whamalo talo. O lua ia vempo tu o langa fa meni fa fai pule talo ia so uma ia me foi mai fautuanga ia talo mai pea le sili matau sa o a fo ini tu langa o la tu lai mai ele so wa ile wa ye nei fai ngā malo e fou ai sea o loto tangata se vai a Samoa sta mai mea titi ale al tu langa lo tu le mai pe o mea la tau te vai e fafo os pa pui le ia ta tau o tangata e feo ai pui ai le tangata o mai e le mauta nei fa pe feo fai sei fa o mai ya te lo lewo mai tau ina pe o le lava foi ia i tātou i le maule tau ave tu ia mea ua uma tātou a ngā i lumana ai mai tau ina lava o le lava i langa mai ia e fai foi o le mai tau nai tu ai e foi le fai tau nei tu fia masina le me fai no mai tonu le motel ni pharmacy oi a mai tau mai la lo tau leo mai vai so la mal pharmacy na le me fai no mai sui o le tonu le motel ni fai ngai lo fiong al fonftala a pe o le me fai lava si na si on sai mai la vale e ro te mi lo fo e ro te mi lo fo ngate te mai langa mai pe me e on sai mai on sai mai o ko le langa le ko ke li fala on sai mai le sui le te le tu ngai ia sai mai sei fa mai pe le ia o te tonu fo le wa ia e ai o le wingal na la tala lo fiong
Sao no mai. Whapea atu lau whionga o leo wa tātou māli rea unga e. E whangalo mea utuana tātou anga I lunga. A lea lava e sao no mai pea. O le mea la. A whapea o tau le fina ngalo e le mea lana. Tātou toi fo I tua, tātou talanoa. Whamasina. Umal palota. Le me whaina uru whale mai tono le mautal nei. Nā lea mi o tono le nā mea. Ia, whaftai lau whionga le pāmia leo maua. Ia, le sui mamalu. Ia, o e fo le tasi ta mamatua ma tātou motu sa vai. Ia, sa la whai. Ia, o leo e maua. O umana iei le leo na fua ma whai unga na fua e leo toi manatua ia tūlanga. Melea, ia, whingaro malie lau whionga lau tafi. Ia, tatia me utua nai. Tatua ngai luma. Le ngai tele, ar fere pa ai koe. Au me ia mea. Melea, ia. Ma ngai ko inga ku maku lea ulango mo ngai luma. Ia ai whakia ia mea ku ngai. O tai lau whionga. O te awa te le lau whionga. Whongwhitalai. Tai. Malusi le whia. Nau sau ala so nafi o te le la unga I se tala stupi. Ona I le ta ua le mele pa whawasangsenga, tūlanga, le mele tonu whatu. Le mele e o tia ilo o nganga. Te re tia la I tanan tupi. A oro wawa I lau whionga. Tai. Wai, na fwoi whai mele la vai. Ia, pe na whai atu le. Aita. Ioe, ia. E nei whala la, na soatoa. Wawa mai fōringa, ese fōringa le bibelo le la. Ia. Ia, le au se. Ia, no, lo wawa I lau whionga. Tai. Tai lava. Mai tai pāni. Tai lava. Ai tau ana il teimi e se ia wawatu ai whafo mea nei. Ia. O lewa nei te tonu. Lau whionga Ia, rea lau opa. Ia. Ia, o lau tau fia whaala la. A matou, na matou o le paolo o le whaamsinonga. Ia, lau whionga. Ia. Leo wa wha mai le saunoanga le sui malu. Ia, te tonu fua leo. Ia. Ia. Ia, Maria. Ia, Maria, o leo wa tātou. Ia, o lafa ufa sauno mari sui o la se ese. Ia, tātou whatia ia mea. Tunai. Ia, wha wau mai le. Saunoanga sui malu nau uma mai whafu nai mea sa mawhai ki ngalo. Ia, wha mama tātou anga I roma. Ioe. Ia, o tangata lotu. Ia, sauno mai, sui manu. Tau umba wai whala whatua tua I istaimi tūlanga me tūlai mai. Ia, la hatati e ia whapea. Tau na Silvia. E le mwhaina ngalo. Mai, I whamau pea. I whamau maunga. Le te e malosi. O le sui o saat peitea. I tūlanga tūlai mai. I ona tūlanga au. Ia, malo whalo alo. No se mai lea I le tala tupe. Papai mai tai min sta. Tono le tala tupo mo mone la o fiong. Ai elani me o lape ai. Ia sala le lape. Le me mo ele o se me fingo fie ia le. Tamo fingo se tala tupe mo ai mai se tulanga le sa tatu ia. O le lo po fe ele tala tupe. Po fe vaanga le sa o ia tupe le ai. Pi mai ai disi vaanga tupe se o mal tai mi pasi el tupe nei. Ia e fa malo. Ole sau nanga te mai tai insta. Na no fa futu atu. Ia pe tu lalo, se tu lalo. E ai pe le sata o le tasi sui. Ne fa pe mai 1 billion. Public debt has reached 1 billion. This is equivalent to 5% of GDP. Ole upula le te le ofisiai le foisa. It is unfortunate for the new government to inherit
such a high debt. Ia le sa sau not li sui, e leo se tu, o leo se fa upunga na o leo to inga a ia la fule titi fa pena al pidion. In negative de le ia de la fa upunga, a fa longo mai ia tunu i fa pe ai tu ti pen property ta to tunu. It's unfortunate o le challenge le ia to. Na o to tu le mai, sa tau fa pe fa upunga. This government is ready to face the challenges left by the old government. Sau le lui tau mau te whaia. E lea ia ni wapea e tau te awhio mai. E o lae la vai smooth me umu whapea. E o tau sili whia fwoi. Ia, lea fwoi leo, mele la ngai le toa ino oulau. Le oulau ngā tua umat whai umatoa le si wha ngai ta. Le leanga o le lalolangi le iai. The economy lalolangi. Ai a tatu. Lea lau vai. Pi ia toa le tatu ati nai. E uina le ai ni tatu tupe maua mai ona. Well, tapunia tato on the famai. Lea lava tau whai samo, lea lava tue pika, apo tato ikon. Ai a whalongo tata i whaupunga whapea. E na whapea lea, o motoa pūwha whaale, kone mi Samoa, il he chapipi, lea ua tongi mai i waanga lea, i o mifala i e whaili tato, lea. Na tatia uma mea ili tatia ngasa i hei, tua tu loi toa a. Na o se whautuanga, mo le mana, e a mata mele negative, ia e papena ia fo il attitude ai amata positive se me mautele fo ia ile lu ile ia te no nai sa unga le mula va ia e uma lo fionga tuna ile anga i luma ole talent tupe ia te wa ia mala tu tilo talent tupe lea e isa tala tupe fo ile ele i ai ma mau ile turanga le fatin mai e pe io se me fa na tau na fa malie ai ia le turu stai popo ai le oiloa po fea ai ia le nga fa tau li mai na tau le tupe nei ile sulu masi sustainability of this budget in the next 12 months. Te leo meia sa ia o mea sa tu i ole, sa mato tam whai atu e tau te hawhiwhiho atu se sile ia. Ia, wha tau tonu ai ni mea whai man mea le whai. O mea la na ia le ai, lau tu tilo, ia o mea lava sa whai, e whai o na, mo le sulu masi. Ai e isi mea ia o te masal saloi, pe mata e tau nuu ia mea. O ne pe na whai o tu i lalo pepa ma whai ni whai unga. Ai le i tiro tilo i le au te lenga o le awhianga mawa inga. I whai unga i o whai tono te lalo tupi. Tarusia o leo tu se. Tarusia o leo tu se. Ai pe ni whai unga na whai. Poi lea, ia tu o tu iai. Se wha moia iai na ele. Vaenga na. Ia se o seimin toi mai le. E toi pou pe a whai e ni ia whianga tu le mai. O lau personal tino na i tatu tala tupe, pe no whai atu. Lau whianga ni whangwhitara. Ia. Sai, mai sui se. E reisi anga e fi whalawe lawe o le lawa Lau e whianga pāmia. sa usia le whawhongwhonga al kabineta. Ai e le ma whaina tu ina e alu le saunoanga lea. E pe e fōringa mai le saunoanga sui mamalu. O le ngia e whainga malong nei le atunu. E ala atu ilan tala o tupe. E leo se le whonga le leila nā mea. Mai lau whionga le sui. A whapea e te sauno mai o le tau anganga mo le atunu. Lala nā tua ngā la whonga e te sauno mai e. Mau te mai ole le atunu. Panono e se la whonga whapea. Mai lau whionga le whonga whitala, tau nā vese e to e ngā uka. Mai wha mau ngā le mauta. E leise mea whaina i pa e sauno mai, e le tala o le supe. A le mea nā whapea tu ia i na whaamali e, o lona winga, e pepelo, e olo ngia le tunu. Mau te le talia le to e ngā la whonga lau whionga. Ia. Te lo leo o maneno tulanga lea.
Lau fionga sui mamaru leo whamanino mai le palemia ia o winga i o tātou tātou te whaitete fo I tātou saunoanga ma upu. Nanga le whawhangafonga le tino. Le mea ne ua tau pelogia e le whainga malo le tino. I mele ia o le winga lea le ua mai le langolango I le tu ia na upu e langolango ai. Ia a o se tūlanga fu leo se tūlanga wha pelongia. Ia o le ala na o le fua ua mai tau atu ia o le ua mai fina ngalo le palemia ia tau na vese ia upu whapea o le masalomia o se talo tupe pe tau nuu pe le tau nuu ia lau sunga whailo tusi ia e tal whengai me ia langa o le mai tau atu ia e ono le whātua e nai le talo tupe ia ma le sia mea ia o te whautua pe sui ia tonu le lau puafure le whasa mo le fuata malona lou ia a fai foi ua filfilia le tua le whainga maro o ine. Tātou whātua mwha mo le tua. O le foi le tua le whainga maro. Pei foi o tau, teimi o tau turai mai. O le whautuanga le nāno fō. Nei tau pia mai ai e wha ole le ai. Whai au filfilia le tua le whainga maro. O le foi le tua le whainga maro le. O ro iei foi isi au wala siri atu no le lei. Mo le manui o le tunu me lea, ia. Lewa whatunuina ina e vese ia upu. Ia saunoa sao ma avel fautuanga sao ia ile meo iel tato ina ia manuia le tunu o fo stasi sui tuai maota ia marengang falalo tunai mai sui malu aftai la o fionga le fontelai fontelai se tasi asi mesia so le fai sa una fala wetel ele se me pole fu ele te mi tali mai la ton tali mai la ele ai ani upu matu ia o ele o ngai o launga wha I tuangai. A le ele teimi e tali mai lato. A le wa le ia le whatanunga ia le talitonua e whapena ia to si o to fusato u vele tu ia whapena e watu upu ina ia lango ai se me ele le ia ele se me pe wha masalo mi ai se ngaruenga le le ufai. Ia o le tūna o le pole no fōa melea, ia o le ua, ia tūrai mele sui wha ua saunoanga. Ia, e se mea, tūra mai le, ia, mi stalangolang o leo wai, e se mea tūrai mai. Whawhitai le, tau whianga mo lea whanua. Mai tau fōi lo usu whono le, tūlanga wo o iaia saunoanga. Tā ua i lau whalongo le, saunoanga le. Tai tai o le tuanga I taimi o sola. Mātou te o atu e. A vatu le mātou lango e 5%. O le ala o te nofo o mawhau whau. O whalongo longo. Hau o sui fō. Mai tau fo wingo saunoanga mau. Tu sai fo I malutala le tupe. Ia lau te mawhau whau mo o whalongo longo. Polal mau o rungo pasene le wo o iai. Ia e pe fōringa mai o te miuma. Ia I le nganga wale mai o mea sa mātou tā pēna e whai o leo tō atu whai. Ia pe se nganga vipe a alo lunga pasene to e alu lalo. Ia whaalima se lau pasene whaamulmot. Ia, whaftai o leo. E afe pasene. E afe pasene lea e ula tu le tua lalo. Whaangai. Ia o le tulanga te fau mai te tono al mot. Ia. Te role wa mau mai lutafi ia o ie le fema maso salo e tatu o mole male mautino malango ia mautino tatu tala tupe ia au masano ia ala o matu le e mautu tilo o le fosoni na e mautu tu o lalo sila di ai a tau sila tua o tau ia le e o le famai e le o se va pe o se attack I se tangata po se integrity o lea, o mātou a manatu ia watu. Ai whaawasenga e o tau, ia tau tūlai mai. O mātou lu tūlai atu. E makras kute naisi a mea, ai nei se manatu wapea e masam salo. Se tūlai mai o whangar pandemia. Sai mai lama sui man. E wha malamlama. E lea whaina le saunoanga le sui man. Pe lau mai e vai i le minister. Pe whaale tonu le mātou whainga malo. A le whapea mai. O se mea ta una whai e whaamali e le tunu. Oina, e atania mai e. E whai e le vaenga le ni.
se mea whale tonu, intentionally, tauna whamari ai. Ai leo nā. Ia, Leo whaftai. E Leo tali manini. ale whapea mai e vai vai. Io e o tau o tau poto. Lei se mea ea whai nai. Ngan pau ale mea. Tā pena le fionga le tamaitai minista ma le matou kabineta. E fua se mea sili mo le atunu. Ai nā pau ale nā. Tai. Leo manini o le Leo tūmanga. fionga Ono lewo. Ia, e pe o mawa e fo leo. O e te whau la vea ia. E langa e me fi fa sa alo fo langa e. E fa mai o mato fa ia. E le whatanga ina o e whau la vea. Le sui le Sa fo, e le se mana tua pena fa lava. Ia. E le le mene tau whau la vea. Le si whau la vea. E le ai e le whatanga ina tatu la fontu mau. Ia, sau no lau fionga lau tafi lewa e mau mai le nganga o te matai parimia. La whai ngare ia ngā. Ia e vese mea ngā. Vese mea ngā le whai pise mea kaunga whai. Ia sau no mai. Ne awa vese ia upu ia na whai. Upu ai na whai whaari tua ngai. Ele ai se. Koe se me leo tau o iai sau no ngā te mai te parimia. Ele ai ama se nau lau whapea a mea. E popotol nei tu. Ele ai. Tu sa umata tau te le whangale atu. Le nā lavo o tu atu. Whai lo to wivi. Mau te langoranga atu. Whaare tua ngai. Whaare tua ngai. Ni upu nā ia avese mau te le e leo le winga nā tua tua i lau taf. Ia o mga sa o alonga loto mai e rua tua ngi tau le tua. O le te leo isi ta upu ia e winga le paketi. E le gato ia o le atu ua sa tu se ia o tala noa ia i le isi o amanoa suli minute langa o. Le auto o maile manatu o le fital noa fo stalo stupi. Ala utal no e suli minute pe e la fionga pe to mau le sia wa no Tai. ya o mai le ile e o sole ale sta ta to valele ola el me wo e ta to valele la fionga o te ru ese male ofisa tu sa faso e to no el valele o faso i to no mai lo o mo fa ta ti o ma ia fufuanga ma tu langa mo fa pena ia le la fa masina e de o mai ra tatu vale talo fa si vale po feo o stadia nai fa la ai ala o tu la lo o fionga le liminsta ia to lo loto e fo ia tanga ta nai fa tu inga oi e para ai o la to loto to lo loto ole ngā ruenga nā, it's your defining moment as a minister. Le au mai o le valele Samoa. Nā wau matati atu, i le tau lau atu i a tātou benefiti e maua. Io e iei a tala fo e tatau o na tātou tilo iei e challenge mea nā mo meo i tau. Ai le o le vatula o ke le e kala fo Samoa. Le whailanga mūsa mo i lunga pe a whainga. La ua iai e pongo e maua i kakoku. E le koe maua se wa alele whapenga ia longa le lei, le kaimi, a koa i ma le lisi ngai iai. E le koe maua ngā pangoa. Ia, se maru se e tule mai le stau ngā luenga. Ngai iai. E whaftai atu lawa i le whianga le ti whaipole ranga leo ua o tonu lawa ni te fo ua bangi e kopia kora o kani te minei. Ona le tūlanga o le tuai mai ona taunu o mai a le valele. Ia ele nā tia lau whionga fo i sa whai fo i le maua whawhina unga ma le whionga ni minsta nei i le tūlanga o tatou valele. Ia, ele o sesi tu o te tau mama atu o hau lenga kuai mai le valele. Sa o tau fia ia le tūlanga fo i le o le valele. Ona le valele au mai i Brisbane. E le i ato toa i a longa safety e tātou te whaunga nai. Ia o la foi la ua whasolo le mena na ua whaisipo a masina atoa. Ia o whasolo i a siaki tā ua fo i e mo le valele e le whaunga ina le tātou watu nuu i longa saunga le mu. Ia ele ngatana na. Ia sa whatali fo inisi o vaenga spare parts e whalele e tato valele.
Lo fionga le tulanga lava na sa o nau ia uia e le whaamalia ina o lo mātutu la fono. Ia a o le whauru o le maise lava. Ia o le tūlanga o saunga le mō tātu o tunu o e whaunga ina ia le vale lea i. Ia ai peo tūlanga na a whailava o uma o na whaamalia ina ia tūlanga o le siaki lea. Ia whapena foi lea ona o talia ma certified vale lea o mai tonu tātu o tunu. Al taimi nei. Ia, na foi sila fia au le sengi le mai lo vale le marau ni skala. Al taimi nei, e sangi o va ai lo vale le o lo mara vale le fale o. E a foi le family ina uma ia tu ia ma fa lo. Ia, te lo le wa tali lo filangalo. O le fu e au mai. E se iwia mo mua ala fatu la fonu mala mo sa o le mo le tunu. E fa ftai le wo fa tuanga ni minsta. Ia, fa o matau no. Ia, fa ftai. E la o lo tanga te le fautua ma tau fia tato vale o te ofa fo le vaven fale tonu ongi meo le vale anga o ese o iai uma meo ronga winga o mai ro ia o inga folo olo ma faingi si fainga ia fa yengi li poke langa wakanga lo nga wengi mai se ta fai kamala ho fa ko pe langa o le o vai nga fo ngai ia fa ftai le fiong o lewa ma watu ia o mea lava tau o le safety a le mea sit ma tu le ra le nga le mai o Netherlands tu sa lai tolu aso tau nu mai i Brisbane a fai la ngi me fa le tonu ina wa me anga mai tu Brisbane e ko e fai le safety check te vangala ngi me nga mai o wanga fai fo i o saki i o Netherlands fa sa wai ka u mai o fe lua nganga i o mai fo masiakia ia fai lava ele o fa manguinga a ele o fa maria ia kula fongo kau safety e auskadia mai ngai ia e ka kia penga sili lava le amai o vale le io motino a utulanga ia ile mesa tamfai ia ka te po e te o misil na va no a o tau te fefe fa pe te uto i stu la fo se me fie fa manino la titi la ia sa no mai no fionga minsta se fo malo se mana tu fa la ve la nga mala ia lo uso a fa pule ia awal me le fa pe fa pule mai ia i sa pa ke a o mano foi fatasi o le fa pule mai ve singa no lua ana se me fie fa min ke mana tu al for langa na fai el mi sta te mina o mai lo va fai mai le tala se malo le a Samoa ua maua le tātou waalele. Tausanga mua, maua le si waalele. Tausanga lua, maua le si waalele. Tausanga tolu, o le fuawa. Lai maua i whamaumaunga an whasalonga. La le mele utupu. Ia o le fuamoa. Na o le ngau, whapopolungo le si ngau, whapopolungo le si. Ele o se. Ia, le mantua foi tala ale fionga te tai ole lan sa fai mai o i te mal le fionga e vamos tala e le tu mai na le malo e tali atu meia ai sa loa i te mia ia pe fa mi no le so sonia tu mta pulea ia mana o mai se te pol ai fa mo bongo ba le ba le Boeing tau no mai no SM vale falani le lol Boeing mai le si airport ka filo a check ele fa penala le ba fala ele fa uida be fiona ta yo le tuanga ele ala no fai atu ona fa mtalangia sa fai ele kabineta a sa fa ye fi me ia le wa ma to foi la vale le vale na matunga yo fatasi ai fi me o le wa ma o lo final ia la ia o le fi mal malapa ia fa tai o le besi le wa o le wa au ko ro ma la ka fi lo pico ia le wa ma wa me le ia o le o ia la no ne fa me sa no lo funga fonga fitalai ia se sa no me le minska o fe ngai male vale lo tua wa na mai se o so sanga lue foi nei tu ia e ta tia melo fina ngalo tai o le umia ia o tau fina unga ia
ai ele o mafuanga o laisene. O mafuanga o tupe whatau o spare parts. Ia ona sau lo lea, a maua lo selendi. Ia, o lo iei foi le komiti whapito o umanto fia le kapeneta. E ilo le tūlanga lea. O lo iei foi la ui au tātou malo sa ilo lo ina mombua le tātou walele. Ia ila tau o lo ngā lua le tupe. Ia, whapopo tu iei ma se whina ngālo foi, mani manato nei tu. Ia ona maua ila i au tātou, i ungon tātou walele. Ai le toi Salo po leva yaso pe a uma lockdown ia elo to tele. No to tele ia ma fatua tua ile tua. Ia atonu ai. Bawale se tali le lei mo tato. Ia ere o inei foi ele vaenga e fefe ia tu langa. Olo ia ma to foi le loto tele. E tau fai ele fa fita au li o tu lai mai. Ia ai ma lo le un sai. Ma lo lava le fatua tua. Tai. Tai, ia. Le la o whaftai, le o tau le sa. O le o sa on au mai le minsta. Ia, whaftai, ia. Ua e tangaila lau tawhine lo telo le minsta. Me le aua ki popole, le lawa tūlai mai le minsta. Ia, le ai whapena, maua lo tele, i le tātou waalele. Me le ia, le ua talia lo finangalo, ia. Paua moni sau noanga. Whaftai. Angal no fo nga sa ungo fo I kongol ma official ua. Pecho. La kusi ai lengua. Loko kele. Le ala ua PCI ia. E a whaftai se usa bista. Whaftai. Le ala whakau kong. Il sa unga nga. E usa miska. E a kongu kong vai siskai mi a olo. E a kongu mai valele. E a whaftai. Whaftai me sile na ua. Palongolong atu. Ia ona lava lo ngā lurue. Ina ia tau no mai tātou alele. Ia amatero na whaangai o I tātou malanga ia na fufua. E wawe ina maua mai tātou tupe. O le umean tui o. E le umea nganga maua kupele e New Zealand ma Qantas ai maka lava kākou. Ia. Le ua. Na o mai le le. E sim tau pule sa il tato marketi le sa sua I soni ona la sa ila lo vai ngatemina e wase me fo iwa sanga luenga o telefone tu pe walu ia le o mata o pe ia o le toi faia ia ona na lava ona o fuanga fo ia sa fai na to ia na o pulei o to ia pola la le tu langa langa I luma e no fa po tele tu per dato malo walu I tanunga me le ma isi a mau tau po se te sile ai le nai tu e pola fo se fuanga wa le o fa longo le la to fa yan marketi o me le no mai musila fa mai fa ai e mai la ko nga fo vai kau e mai la ko kupe ko pule mala ko sai sol fali ma le ti sai no fali ia ai ha no fo fo kako e pio le benga fai le ai e vai ku penga pule lo mako I design shooting e samo wa ku langa nga mai ngusila ia pe mo be putik so ye o nga ka mau me o ye ko a fela ka ko ka le u fu el makek ia pe se nga sai ai ia fa wa fingal fo le malo la sui ia o mana o lava na ole tu la ia si la plari va ven fai e to o mai tu pe u fa alu I to ni nga con karate o tali to ai le ko ngalo I te o le fionga se uso le ia siata valas ata fitu ia ma tu vai ma te mai se ma tu malo le o le tala I le na te ana fa pele ai fa fitauli tu mai e fa pene ia o tau nu po o rua tato walele. Ma tuli foi e a mata long kau mau ka ko kupe ai plasi mai loa male COVID. Ko e alu fa vose ia le walele le sa ka ko fa ka ki lo ka ko le se walele ka ko lo mai walele ka uka. Ia nga le uma ku le si fa fikauri ai pa u le walele fo le max night. La o uma kusilengo le nga ko fa mal langa le fa pele sui. Ai ongi mea
Ke pelo po me ngau ia fa me le o le nganga ia ia o te mi wa o fa kuanga ila ko e ma sangi ma ko mai me nge vale a kasi vale le fa ka ia nga ma usku a lua ya o ku langa ka fa ia ai pe ka ia o le ma fa nga ia o fa fika u ri ku le mai ia le lava ka u le la u mau mai le ka ko vale le kai min nge ia ha se ia ia la o fio ia o kasi al mele ole tu langa le le te lai saving le fa te ia fo ia u ia o lawa le o le mea o tu lalo e vatu le malo tu lalo e le fa penga sa mo ya fi et velea ki ko ka waki uma me uma ele ai e a fi o mala va isi va enga umor ka ko ngofo ko o le kropo well le ka ko ia me ka u so ka inga e ka wa lele o wa uma ko inga mea e a fi i ku lale kasi ka su la ua uma ku poro o program uma ia ku langa uma me fa penga ai a sui ngai la kasila o confusion uma le mea o le ko lalo lava ya a tonu vo ia tal no ia tanga lunga ia tonu e mo me ise fa te lenga o le manatu lea ma tu foi a ku fa lo ticket ha ko halu ko ia e wa ku o ia le o ese le mele wa kasi de kurala wa mo wai por kasi de que le ia e foi o que fon lo foi que fon e le que le kango ko sui teito lo que fon e o male aso e foi el te la sevi como ku sui las e que le sui winga nga me ia la le yo e afia anga ko la ro aku ele malo se ko kanga i fa le fai unga nga pe ka kaua nga fai o ngai ele nga ka ya Samoa fiang ya le mamalo lo fianga le fong fatalai tai ya e molia tu la fa malo sa petea he o ngwa ka so vai pe ngo fo mai lunga inga fa malo do tu finga ya e lango longa ku uma ya ina o fianga uma fa malo fo ile finga malo fo na o fianga tu mai tai pa le mia ya mal malu ya le sui pa le mia ya mal malu kapineta malu tap kapineta na o tu le mai ya fa pe fo ia instala lang tau te finau ama tātou se se i tongu i alanga o le mea nga mai tātou atunu i le isa ngā whamai o le malai li po iei upu i ai o mai se whiwhi tau tala ona e lai la lo le peye i whiwhi tau tala e ona pe o ie fau po ie e a mama le ai ia whamaro mamana ia sanga ai o tai ia tap te po e fo nei tu ia ma so so ia tu i winga fa ai tu ngai ia o e fo se upu ua sala to no mountain nei ia ona si le fia e la to mato pai inga fatas ele masani ona pele le o la tafi on suio sat pai te ia to ale tai ia ai ona tulanga fo io me o tulai mai ia ua fa ma dia ma lua tua la fo ia nu le ai nga se tala fo ia nei sui ia la fo fa longo mai se tu malo ia a me se fo ina io ai ia fa tal fa tu nei te mila o fionga ina io ai nga uma e nu ma mau mai nei wa afia uma tangata uma nei tu langa o e tatu whainga malo. Whai fwoi o ina a o inei. O toso atua tu e tonu ia tu whawhine oso. O ai uma lava tangata e. Ia. Wa afia atu o uma la tau. Ia utou roto tele. O i la tau nai la fua upu ma soa ma upu le tala whengai ia te tau. Patutua o tau le tua. A wato titile e nā mea.
e nā tangata vai. E le le o oi. Ia, no ele ilunga e la lafi e tua. Ia mawhai mai whaapunga. Pe o nawa e alu lafi tua le whale ka wai mai mai iluma le awala. E le mwhain savali mai iluma e feisi le tangata. Ia, so sen mai le tua le. So sa ninga ne e toe ngoi tu la nei aso. Whawhetai o leisi mea le leile ala o fionga. Te pa umatoe le. No umato mai i. Le whatau tu tiro atu i o. I le au le le i o. O ulu matanga aluenga nei. Ai mai se al teine lele nofo mai i o ngā tongi vanga le. Le whata e u e matou tua i o. Ia e se hau ale whai le tua le o matu tiro oka. Le tioa le leita to malo. Ia, whai ua le se leo lo fionga. Ia tele le nei. E whiapi sui fuia. Tai. Nā lo sa noa. Ia, aftai. Ma loa sa noa i. Ta noa e lo fionga le. Ia, sui malu mai sat puitea. Ia, o se tasi foi o. Ia, o ta babatua i tonu mota. Ia, mele, ia. Ma lo fa soa. Aftai foi le to fa ta bali. Ia, le lava o moli o mailo fina ngalo mfautuanga. Ia, atono leo talia e besia. Ia, te lo sa mafa alva lele. Ia, te oe le mesi le o tali foi tau le fionga le minsta. Ia, awala ia te pole. Ia, mesi fui faftai o lewa. Wa e fasoa mo le lumana i o le tatu tunu. Ia, faftai mo fautuanga. Ia, mesi foi ia naftua e sisilato. La e safai mai o siau lunga i o ia. Maloa faftai o le fea alfani fa pena e fafsangai. Ia ma fia. Ia ma tapu ia o faiva. Mele ia malo faftai. Ia. Ia o vai aku a laka dis ka kai malolo a kula me fu se suinga ia ien manatu. Ia o le la ka ko malolo mo le taimil nei. Ia ina ia lava le malosi stasi fo sui. Ia e umale tato malu fiafi ia o mo le malos fa foina. Ia o alfa o wino saunga mele ia sauni mo se statu sui mo le tato e si taimil tato te amatai o te fasi silatu. Ua whaatati ese tau manga whono au whatu la whono mo lana malolonga e nā suru 5 minute whamone mole whaftai. Ainga sao malau pitalainga tau asa. Leo whainga luenga pa ia ale atua o loo whapenao na whaafale le malum, ma whaafale tuluia i whinao, o lo whaanono manu, ma whaatuli whengawi ia wā se manuia o si o tātou tūmālo, whaapea Samoa atoa. Whaaftai lau sunga le toi ina mat whalatua ala ua fionga pa au lua fionga pātele ma pātele. A fionga le te akona mat whalatua, ne tāpua inga i tamai te isa, lau sunga le tausi mtanga luenga malfaltua, ia whaapea lau sunga le epikopo malfaltua. Whaaftai lau tau tapua inga le leoa, iau tau pō ngā whala ma ulanga mulila, o lea ua tū papa whaiva o le ngongosina o na lau tau tapua inga, whaamalo, whaaftai. E le whangalo ina, le nganga whaafitai i tamā po tuangane, baiane mamalu, sa ilia ai le whilinga o sio tātou tū mālo. Mālo le whinau whaatamali. Mālo le whaatoatoa, mālo fo i le whai o le whaiva, o le tatalo, mo o mia, mana o mia le tātou tū ma ngā lulue whaatasi, o wā se manuia o sio tātou tū mālo. Lo tū mālo oe. Whaaftai, i lau pule tō ma lau whaaloalo. Whaaftai tele, iau tōua fionga. O moli ai, ia te o tōu, i lau tōu tō whā. Ma lau tōu, tōe whili a fō i o au, e tōe a vea. Ma au tōu sui e ma moli mai lau tōua fionga ma lau tōu tō whā. I le whono usua Samoa, a wāso tā ai. Nai o ainga uma, o mō mai māsani, nai whanau uma,
sa mo nei mātunu mamau. Mamoli atu le anganga whaafitai. Mā lor tapuai, mā lor talo. Whaafitai mo loutou langolango mālo si mai. Laua whionga le whonga whitalai. Au tele se ese masio utu mālo. Ona o leo whailau whai unga. Te whamalulu atu lo utu mālo pele ngā ngai whamaunga numera mua. Ele to tele o tau lea sa tu wala au mai lea sona nafi, lea fiafi malapō. Whamalulu atu fo i e o whaasea mai le nei tai au ta pēla o telefoni. Ai sa utou mo o mia ina ia o whaaleo o tau manaonga. Ma o tau langona i tu sai o mata upu wa tutupu mai a sa moa. Ma o se teimi mua o tupu ai te whaamalulu atu o te le whaafinau pe o te whaatau te. Ile whaatau nunga lau whionga le. Whonga whitalai. Ma o lo sila whonga le atua, ma atila na sila whanga. O a tātou mea i whaile nei lalolangi. O tātou loto, o tātou mawhau, o tātou whatu mo o tātou manganga. Pau leo lo whaatua tuanga. Sa o pole se tau te whaatua tua o lo o ati sila whanga le atua. Whaamalu tuai lo i tūmalo pele. O nau se e mai lea lau whionga le whonga whitalai se i moli atu. Nei mana onga o lo i tūmalo. E pu lava nei mana onga o se o tūmalo. O le whale mai. Lau whionga le minsta o le soi fua malo loina o te whaatalo whalo i atu. Whaamanu atu lo tūlai mai. Whaamalo. E mai se ngā luenga whita o lo whiangai ma lau whionga ma se o tātou mta ngā luenga a wale pui o Samoa. E nofo lava malpopole ona o lea o tātou moli mawina walata lata ma ua i o tātou whait toa le COVID se fulu iba. Po le whaama ioti ua lo fiai le lalolangi atoa. E fu wa a fiai se o tātou motu i tutuila. Ia e mai se o le tūlanga pangatia o lo iai o tātou uso tua o i fiti mana i ona tangata. Tātou talo mo Samoa uma o lo i fiti. E ua nofo mawai lātou o whainga luenga e meise e alo ma whanau o lo tangi mai ala le fia o mai. Le atua pui lo lātou wola mai vai. Iei se teimi mātou whelua i rumo le nuu ai le o tua le nuu. Nā o se talo sanga i laua whionga le Minster. Mo se leni e pei ona wa mai, ona maua mai i le whale tupe o le lalolangi. I le paia inga o tuana. Mo le whaale leo whale mai whaatu malo. Ai maise ia whale. E no nofo ai fo mai. Tāle sangai mo le whale mai whaatu malo i sio mātou tu malo i sa fotu. Paula baba enga na whaatu a iai ona o le wha mua na ave i le pui ngol COVID. E meise o le whaamali ino nisi o a iainga na mo o mia mai ai le whalitupe o le lalolangi ina ia manino, malama, malu sao, ia tupe i poloketi o lo au mai. Ta alo sanga tuai alo whangia ina ia whaanga solo lea pol kalame le ngata mo sa fotu ai whapena foi i whalemai tu malo uma i savai ia whape foi u polo nei. Lo whionga minsta o ngā luenga. Ia. Whamanuia i lau tūlai mai. E tolu lava nei tāru sanga le nei tumalo e tu atu iau au tawha. O le vai tau mawha le nuu. O lo i tau o lo whiangai ma le nei tumalo. O le tuk taimi lava lea le sua mai o le vai i sa fotu. O le taimi ua ki akul peipa o ola o le kaimi. Ia e meise ale kaimi le kai au pe au sungai ka meki le au. Ale mo moi fo i le poe, whakukumu pa keke mangi ulo kulolo nguku maleafi. Inga ia whiala ifo o yeise vai e, pa pe ngaonga whaonga. O lo iei pe al whaafita hauli lea i tutonu o si o mātou tumalo. Pe lava o na sila fia o mātou nofo mai fo i nāle nai tū se hautou whaalongo. O talinse o launga se minstaini
ini mana onga o se tu malo. Ai whaafetai o le wa mai ele avano, ele atua le avanoa mātou te wha leo i nai. Ia mea o loo whapenao na mo mia nai o mātou tu malo. Lau whionga le awala i Manase, o le pae inga taluai na mai ai, o na maua mai se Heleni, mai le whaletupe foi o le lalangi, e lata i le 10 miliona sa whaanganga mo le poloketi lea. O na o le tāua telo le nei awala e sopo atu i lunga Manase anga i sa fotu. Ina nei mea ane, wa solo le tolo lea, va iti o le awala i tū, a maua ai solo ia ni pasi e o mai le lai tū, po le ala wale teimi ia masuinga o tau o mātangatanga o se oti ngā tangata, ma o le ala lea sa tau mawhai ai, ina ia maua se leni a wale whaalelei o le tū o le tātou atunu. Wha mole se ito e sila ane. Whaaftai, le awala le matawanu, le awala lea le tau o le awala i lunga le mata le afi, si o mātou tū mālo le mātou nuutele o sa fotu. O lea wa a mata le lātau sanga o na sua, ai o tal sanga i lau whionga le minsta. O le toa tele o tūlisi le mātou nuu pito mai o Manase, na e tau te sila fia i le tau pasi atu, pasi mai. Telo whaital mālo ai meise o Beach Valleys, mau te baaia le telo teimi e whaafawha ia ato, a tūlisi o whangu vai, sa tinanga le aise a wala ai asa, ia ona o le fia mai moa i le amataanga, o se tupe tele e maua, ona o le to tele o tūlisi se o mātou tūmalo, whaamolmole ia, whaapena ona alofangia la lea whaamoemoe. Ia, ma le tau sanga muli, lau a fionga i le tamai tai pālemia, ia po le minsta fo le tātou matanga alwenga o se o manga, o lo whaasoa soina, soani mo talingalu. Mua o na moli atu mo onga le lei, ma whaamalo atu lo tulai mai, o lau a fionga le sa whaapito. O lo wa aia pea la whaina tele o le si o manga, o na o le si pea o le swasami e meise o whaalawe nātula. Lo lamati ai fo ile nei tu malo masalo la fionga ile tamai tai palemia e te ono manatua sa ta fa so ai fo ile talo sanga la vale nei si tu malo a o avea la fionga ma min style na vai tau sa e fa pe mai ya tau te sau e to e fai atu se tu si talo sanga fa to atu si ile CEO ile na vai tau a batu le kopi la fionga. Ia na ona o talo sanga ma le anganga whaaloalo. Ia o mai le teimi nei, e leo le teimi mua lea. Wa fia mātou tofi lumana i atu. Nisi rau whailangi, wa owa le tolu sifuru tau sanga o whaatali, o tatali ma tāpua i mai. Ia si o mātou tū mālo, wa whawhati ngalu i tua whale, tua maota. Ma le anganga whaaloalo e palo sia o le whau. Ona o mai ai lea e se i whaisina whaamataranga nei tu malo e le talo le tupe. E pei ona ua tatia nei i luma maota. Lunga o lau a fono al palamene. Lau a fionga le fonga le fono. E fia le anganga ua maua le avano le nei tu malo e whaisona sau. E tusa o le tala whaatau le tupe wata oto nei le maota. Mamoli whaatai tele lau whionga le tamai tai minsta ma le matanga luenga mo le nei tāpenanga. Whaamaloa tu fo i lau tulai mai. Ia e tusai o filifilinga le tātou malo ua iai mo le nei vai tau. Lau whionga le whonga whatalai. Masui mamalo le palamene. E tu inatu le sao nei tu malo e tusa o le lau i liwina o le tamau ainga. O sa moa e ala i le talo le tupe mo le tausanga wha le tupe luas fulu tasi. Luas fulu lua i vaenga nei. Mua lau e whionga le minsta o le soifua malo loina. Ona o se tasi leo mtanga luenga sa o ngalue ai i le paia inga na te nei.
ma o lo tau maua iai a mana tua pea ma umala malama I tūlanga ia. O Samoa se tasi o atu nu o lalulangi o lo malu pui a pea o ni tangata. Ma ia afianga tu ngā o wha mai pesi o COVID-19. Wa afia ma mali wai le whaitau miliona o tangata o lalulangi. Ina wala lata mai le nei wha mai i Pasifika ia mati o le tausanga na te anei luas fulu. Sa le i toi wha atali le whainga malo. Wha apea le au whainga luenga. Ngā lulua o lo ngafa mal puipuinga. I le tau fia o malanga inga wha vāo malo e tapu ai le toi whaimalanga mai o tangata e ese mai tangata anu o Samoa. Sa whaalawi loa ma whaatinoina ngā yo inga tala whea ngai uma. E ala le ona tapena ina. O se stimulus package mua. Sa whaalawi loa ai le vai ngā tupe. E ono sfulu ono miliona. Tesi malitolu miliona tala. E fsosani tangata anu uma. O pisinisi tuma oti. Ai meise o se vai ngā whaapitoa e luas fulu tesi malilua miliona tala. Sa whaanganga mo le puipuinga o le atunuu. Mai le whaamai pipisi o le COVID-19. Lau whionga le whonga talai. E langona lo whaanonoa pe a matau atu I le tala o le tupe mo le tausanga. Luas fulu tasi, luas fulu lua. E le o iai se vai ngā tupe whaanganga. Mo le puipuinga o Samoa mai le COVID. Lona winga. Ia ta ilo nei fo uti ngā se finangalo. Ai e tau pea na avato o mātou langona. Po o manatu mamafa iai lo tātou malo. Ona o leo walata ina whaai ui whainga al COVID. Ma o manatu nisi atu nuu o lea o wa whaai ifo. Ai e iai le tal tununga. E ave pea le tātou whaamua mua I so se taimi I le malu pui o le atu nuu. O le mea moni, o le taimi au pito sili o na la mati ai tātou, pei o na tātou mata atu iai. Lea whaafetai o le la a e le tō whae alo le tuinga le stofi ma le sfalile le vai asu nei. A tātou mata le whaangaso longa mai I le atu no mamao. Wa tātou wa ai o I tangata wa ta I lua tui o la wa afia, ma o nisi wa mali liu. Ai te le avanoa. I le puipuinga lea, pe a o mai wa kawa e uma e tau ona tui. O se tua lalo lea, ina ia whapena e le tau ona tātou whatamala, ma e tau ona ave pea le whaamomua I le puipuinga o le atunuu I te niuma. Wa mai tawina I nisi o whaasale launga. Te fuafuanga mo le tui te tala ina o tātou tua oipo borders I se teimila tamai. Tu alalo le nei tu malo. Fa mole. Aua lava. Nei te tala ina tātou tua oi. E fa amalia ina ining tangata to e titi o lo fie malanga mai. Po nisi pisi nisi tu risi o lo tālo sanga mai. Ina nei mawaili soi fu o le to telo le atunu. E moni le mua ngana fa peritania. Fa alongo ina pea e fa pea. All it takes is one. Tasi lawa tangata e mai, ai a afia mamali li waili to teli. Lau whionga whonga fitalai, mai tau foi I le talo le tupe. Se fuafuanga mo le whaasopolia o au unanga o tau mawhitanga mo le whalemai, mo whalemai whai tumalo umai titono le atunu, ia lau whionga lele imen style soifua maloloina, o se fuafuanga. Ia o lewan ta pena foi e le whainga malo wa mawai. Ina ia tu inatu le nei au nanga mo I lātou uma e whaata otolia I maota ngase mo maitinga ina. Ai afua I whaamaumaunga o laua tau mamafa I a ngase uma I oi tuasibi. Ai sa o leo lo whaatua tuai a tātou sila tātou nei mai no I tua ma mātou I sabai. Te leo taimi te lātou atu wa ai fō mai. Tau le intanga tai whaata otolia. O le ala na o tuai o na whaasopolia. Se I tuli matai. A wafoi o lai tā o oto. Le I tono le nu. Whaingo fia nga ka sabalwani mai. Awen mea aian ma. Ai
E tu sai o whaamaunga o le toa tele lava e tasi le pō pe le atua fo i se aso e tau fia i mautai ei. I nui tua ma mātou i savai. I whalemai whai tu malo ia e tu si tia pe e tu te ai tua pe transfer mai nui tua i le whalemai mato tua. Ia po le transfer mai fo i nui tua i whalemai nui tua i le mautai tua sivi. Ma le wha moe mawalunga e pe ona whatatia. Si tia mai le whalemai au tū. I le taulanga i sale longa i steimi la tamai. Ma whaatino ai loa le au unanga mautua e ala i le kausia ino se no fuanga whaapitoa mo le tapena ino tau mawha. Whaatotonga ina i o ngā umu masini mo le kuka ino mea tau mawha. Whaapela sao ni o la o whainga luenga mo le nei wha moe. O lo o whaatupulia pea le whaitaua whai o le mamalo le atunu i savai. Ia mau whaapena ona mo o mia. Le toi whaatulanga ato se isi whalemai au tū. E tautuaina si o mātou motu i sa la whai. Sa ia le tautonunga. Ma le nau ta inga. O le a whaapea o na tuina i tutono le neitalo le tupe se vai ngā tupe. E a matata pena ma wha ngā solo ai le whalemai tele i sa le longa. Ia o lea mai tawatu, ia ele o iai se fuafuanga a tātou whainga malo fau. Mō lea wha amoe moe se whalemai sa le longa o lona winga. Ia tālo sia o le a le wha amutai fo i malea miti tā ua. Mō si o mātou motu i sa la whai. Sa mawalunga lava wha amoe moe te lini vaenga fau po ni manu lau ti fau o le a wha alau loina ma wha atino ina le whainga malo o tula i menei. E langolango ina ai le soi fua malo loina o le atinu. Ai pangalea. O le tele o ati na ai autu o lo so solo lava i ati na e mga luenga. Sa wha apea o na lewa o na wha ata oto mai. Ma wha atulanga mai. E le whainga malo ma vai nei. E au fi ai. Vaenga e pe o le wha amamai no le whalmai e pe o na iei le saunoanga. A le tamaitai min stau tupe. Ia e tau te a fio mai te tonu wa lewa o na pasia le kapeneta ma wa amata wha ngā solo. Ia le outsourcinga tu ina atu i tua. Ia i la tau ma le anganga. Awa e mo i lava. Ai sai o le manatu na iei. Get the right people to do the right job. Kelo kaimi a mai whai kionga palpala le lenga. Ia la lawa. Levanga mai o ngā whaiala ngā kūlanga. Lo e fo la le kolo milionga ka la lea. Mo le whaale leo whale mai whai tu mā lo. Wha pea pitanga mo fo mai tu e peo na o whai loa mo mua. E wha pena foi ona lewa ona whāti e le kāpeneta e. Ia le whaatawina mai le masini wha ata po le scanner, CT scan lea sa whaalongolongo mai o wha pena ona lao ngai nisi o sui. Wa lewa ni tātia nam tā upu e sa tuai. Ona processes fo lea le tenders board sa koe re-advertise inga ia mauki ngoa le treasury o lo mangingo malama ma wha penga o ngā muli ka ia. Mai, wa lewa o ngā iele kupe. Mai le tātou foi ACC. Ia o ngai kulanga ia pe o ngā mai kawinga. E le ngā kai lea lau fionga le Minster o mea tō tino ma vai la au mo o mea. Moa so uma awa wa le lei fausia ma tapenaina se no fuanga tūtonu le warehouse e teu maluina ai vai la au ma mea whainga luenga. Ia o nai mea nā o lea o te teletonu wa maea o na pāsia ma whaatinoina ai pe o loi au mai. I te tonu o le talo le tupe, nia wha malo lau a whionga le Minster. Mo le wha ua wino ia ngā luenga le le. Nia leo e vai atu o lea au mai tonu o le saunuanga au tu o le talo le tupe lau a whionga. Ia ona o mai lea. Se tasi fo i o matanga luenga sa o ngā lue ai mua atu au te le se e le soifua maloloina. Le matanga luenga o tina matamai tai. Maanga whasota. Mamoli atu le whaamalo ma whaamanianga i le tula i mai.
o lau fionga i le minsta. E tele whaamatalaga winga i le 5 miliona lea wa o whaelua atu o te leto i whatalanoa i eilanga lewa i le whaatanunga. Ia maa o nā wa whaafonga mai Samoa, wa whaamuta o na toi a whea i se launga, lau fionga. O lea e mai tau atu. O loo iei se vai ngā tupe 10 miliona tāla i le tala o le tupe al mitanga alwenga o tinam tamaitai. Maanga whasotai. Ma tate fesili ngia i le nganga whaaloalo. Po le ale whao ngā ino nei vai ngā tupe. Ai whaapea fia foi. O na whaasoasoa i nātu. Pe tufa i nātu. I tūma lo. E 5 o si o tātou atunu. O se fesili fia malama. Lau fionga tamaitai minsta. A whai o le nganga e whaatino i nā iati nae, whaapea mana onga whaapitoa, ai tūmalo taitasi. Ona o manatu lea, ma loo whaaloalo tele, talo whai a Samoa. Wa 5 tausanga o whaatino el maloa ati nae ma pol kalame. O loo ave i ele whaamuamua i tūmalo uma o le atunu. O awala o le ele tise sua vaitau mafa, whale a onga, ia ma le whaamuamua ia o onga le whanau. Whale mai matonga whitinga o ngase, whaapea le au inatu o ngase, whaapitoa i atunu mamau. A tina o tā alonga, pensiona o tātou matua tausi, o le tongina o pili a onga le whanau el malo. Ma le tele, ma le lasi o pol kalame whaawau sa manu iai le atunu o le fasili whaamole. E le o mana onga ia lea o loo whaamuamua e tū malo mo tangata anu o Samoa ua lewa tausanga o whaatino le whainga malo umwhai nei. Ma le whaitau se lau miliona tā la e whaaluina i tausanga taitasi. A o lea ua whaalau loa na o le miliona tā la e tuina i tū malo e 5. E moni ai le upu. Aua le nau le ia e mau le upenga. Aua ne i tātou whaia ni whaatou sina e una i aile. Pai e ma le ola whaamoe. Ai e tātou ave le whaataua i pol kalame manu iai una i o tātou tangata. I le aso nei o ata e au ma aso umo le soifuanga. O lo iei se pol kalame ua whaanganga ai se vai ngā tupe 10 miliona tā la. Mo pol kalame whaatino a komiti tū mama. O le nei whaamoe e le o se pol kalame fau. E pei ona mua i whaatino i nā i le malo. Ia i ulai o le tausangan te nei. E ala i se whaamama a venga e tasi 10 miliona tā la. Sa whaamatu i nātu. I le polkalame stimulus package vaenga lua, e toi whaatūlanga ai komiti tū mama, a whio angata i tasi mo le whaamoe. E una ia ai ati na e ati nā. Whaongai fo i o neino fuanga mo le polkalame o tuinga, a le whanau. Whaapea le una ia o le tū mama lau tele, i nuku maa whio anga uma. Lewa whionga i le minsta. Ia sa iei lava le manatu mawalunga. I le umi o le taimi o tautapena le nei talo le tupe. Ai e tele ni whainga whaavaema ni ngā luenga te telefou ua sauni le whainga malo la tau te whaatinoina. Ai matau atu. Ia o le tele lava o ngā luenga o mea whaawau mai tau sanga i tele botea. Ia ma whaasolo mai eisi o mai nei taimi. Ma o se langona lea. Ina ia o tātou manatu loloto iai. Ma o tātou tu whaatasia. E ngā luenga la whapena o no tātou whaatatia. Mo se manuia lau tele o si o tātou atunu. A tonu fo i lau whionga i le whonga whitalai. O lo tātou whaitau ese i le fisosani lua se lau 5 miliona tā la ua tu inatu i whaalapo tuputonga tu maoti i lalo o le talo le tupe.
Le whainga paanga ale malo ma le vaenga tuma oti po NGOs. Wa leva tausanga o whaawa wina pia le ngata ina tu ina atu. Wai so soani tu sao ale malo. Iana paanga. Mo au nanga. E whaatino I tausanga taitasi. Ia ai olo avea foi. Whaalapo tonga tuma oti masui a wai tonu. O komiti ese ale malo. Mo se whaataita inga. Na se whautuanga le sui malu. Tadu ai ono tātou tūlai whantu mau le whatanga ino na whitau tātou launga. Ia awa mai a hoi tō sui minuto le sui. Ia whaunga mai a saunuanga. Ia no tātou tūlai whantu mau. Ia laua fionga. Laua fionga fō le sui wale vai tau na. Eo no whai atu. Te le te ena lau. Ia ai o winga ia. O le wha mau I upu. Whai ngō fia o na kilipa kuai. Ma le ngā luenga kele saka mole le lei. A lewa tua lalo lawa fionga. Kangi lo loko ma lo mawhau ai whaari ale aka. Ia, wha mai a mai. Le malu o le au mainga e lawa fionga. Tātou ngā lulu e whaatasi. Kai. Wa o sa aunge waku pasenge 5 se lau lea. Ia, malo, waftai. Kai mi uma. Ai whaamole. A e lava ka penga. E a ngoa fo I se mea. E whaafafonga mai I ailo wa kungu. Ma ngai o kāku kangata. O le ala lea o le whaamo maulelei. Inga ia mangingo malama. Ai le whaapea o upu umalea o ke whaia koi. O le kuskusi lalo. Major points. O leo ke whia ki liva aku. O ngai pe o nga o kalangoa aku le amakanga. O makanga luenga ia sa kanga lue ai. I le paia inga a koanga ke angei. Wha malulua koe lau e fionga ai uska ia lava so se mea ke whinga ngalo ai. Ia ai olo avea fo I whaalapatonga tuma oti ia masui a wai tono komite SSL malo mo se whateita inga o le komite o le Civil Society Support Program le CSSP. Whapena fo ia komite whaatonu I poloketi tele al malo o lo riailo lato leo e soala pule ma whaiai tonu. Mo se manui o le atunu o la utu alalo. Laua fionga le minstau le tanga luenga se ito si silane I le nei tau sanga. Po o tala fia ngai pea. Ai pe whape fea o na vai ina I le telo whaalapu tonga tuma oti wa iei nei. Ai po o iei fo ini ta iala mani whainga whaavae mole. Whaamatu ina to nei vai ngā tupe. Ia o na lela whaai watu laua fionga le whangpitalai. Nau o mai ei lea. I le tutongi o pule nuu ua maua o le asitia. Ma o loo au fia I le 10 miliona tā lale e pe o na o tā ua whailoa mai mō ngā luenga mātina e tū malo. O te whaafetai le tō whawae. E toi whaatūlanga I tutongi o pule nuu ai o le fasili ma le nganga whaaloalo. Pe ma whai ona whailoa mai le si tanga o tutongi o pule nuu. Ai pe o au fiai manai sui ta mai ta I o tina, ai pe o nau tau wha sila mai, ia wana o au le nei tū. Lea ngaia ia le nai tū. Lo whai masui o tina ta mai ta I o Samoa. E pe foi ona wha awhesini mai leo mako wha alongo aku o ka ua mai pula ngu ai wha po au fiai mako wha kai lava pe a whai o le au fiai mangai ki ngam ka mai kai. Se kasi leo vaenga kelo le kungu o lo fe so swangi so se vaenga I le wha puinga o ka mau ainga. Ko kongo ainga kongo e kalesia o ngu ma fioanga so se mea o ki ngam ka mai kai. Pea o nga yeilo mako wha alupenga o le pahe ma le auri. Fau kua mako alalo. O ngai au fisili ngā. O iai se si tanga mo latou, ai pe fia foi. O le asi itia iai. E taua le whaamanino mai, ina ia manino, le whaongaino 10 miliona tā la, a wai mai tau atu. E whai tau miliona mana onga. O le a whaase atu le polkalame le nei, ai na o 10 miliona tā la le wa ai atu iai. I la wa ai atu la, i le nei vai ngā tupe, e uma lava ona whaongai ni tūmalo se tolu pe wha. Ai pe wha pe whiala le isi whawhitu. O I tūmalo o lo whaatalitali mai ma tāpua I mai. Laua whionga le whongwhitalai le la wha mai atu. A wala atu le minstau tupe o nai atu ua lalo nā.
o nai motu ngā awhana e tu inatu a wālo tātou sā e whau whātasi. O le nganga o lo nei sui usfono ia manino ma malama tūlanga uma o lo tātou tamau ainga. Ia awane ia ise tasi e tu waleina po o sei tū mālo. E le whaatau aina lo na sao i upawhai o le tātou mālo. Ai maise o le lufina o le tamau ainga. Ia. Lau e whionga i le whonga whatalai ma le mamalu o le whontanga. O le awha ai watu se manatu o le neitu mālo. Tai. Ai o te pe ono whai atu. I le mātou tofi o le pae ma le auli. Ese lo o tia i le tai hao le asfaleile na te anei. I le maa le luo le sifonga na e awina mai ai. Le fe au. Tātou ngā lurue whaatasi. Tātou whaamangalo. Ma tātou whaangalo. Laua fionga. O lai se sila whafonga o le atua. Ese le whaingata. Le batui tui. Le o ona. Le ti ngā. O la ngona na o mātou la ngona ai. O leo te ita le li ilea. Le mātou whai lau tusi. Tu lou lau fionga le ala pole. Ngā ngofo mapu e ka ika lele ka ke sau whai lalo. Pa ngale ki ngā olngi. Singa ngofoa mai ol kako whale la le whaasa. Whaasa meo. Singa whango vai ngā aise o kei whaasa. A o lai kau whaakali, o lai poloka leo si ka abale ka kuli mai pekesa. Mai se whango vai mo mākou. Aise a ea o whaape ai. Se kūlanga mo momo le loko. Whekangisi mai o mako ainga mai whapo. Kakua. La meo kou koe whekangisi mai ei. Already o kalwe loka a o mo sa vai a koa. Awa kou koe whai mai. Ia pei. La wafio ngava. A bakua i whafo. Kai. Ia. Wa whape ngā o ngā le loko makau. O loko ka karo pea. Inga ia whaamangalo. Kako ngālu lue whakasi. Kai. Ai ese whainga. E le ma whainga ngalo. E le ma whainga ngalo. A whapenga ngalo. Ke manga kua lava. Le whaife au ngā whai loku. Inga ua uma le aso. Le aso lulu. Nga ia ka ua o le aso pōngi sāle ngai mo Samoa. Wa kako ku uinga i fwai i lalo li ku ngā mau. Ia. Se madia i sui o le wha umaku. Le kako whaakeli siango. Le ua o le whaavai ai kako. Whawtalai. Ia. Pe i saka mea wa se se. Koe whaarabela me sui mamaru. A le whaari o kakalangonga le ua uma. Ia. Ia madia i sui mamaru o la wha umamaini langonga si. Sui whionga ia pai malotoa. Leo se... Ia, sau noa? Se mea lava le fia. Ia, ona o lewa tā ua le. Le sunga le whaife au. O le fwe e langona le. Whanono le vaenga lea. Ona manatu e. E leo tūlanga le leifo le mātou ainga. Ona o leo te la unga i tonu i. Ala to tuli fa foi o le fau. A le nefio. Ya, pe o mele le tau mai tau. Ile o ngan to o yeni sau no ngai le vai. Mal fa lo lava. Tai, ya, le o mau le ngang sui ma ye o le langolango fo ya. Ya o su ma ya langona nas ya ka ku fa ke o le o bang fa ka ku kala. Ya. Ku fa ke me ku nga. Tai. Pa malu luatu lo fionga. Ele ai o te leo tala noa i le whaiwhi au lea. No whianga le whamutalaina sina mea whisasan whasa. Me whauseawa no. E ke whau i lawe ia ai sula mana. Ke whau i lawe ia whai maro koa? Io, se mea whia whamanamlama. Whia? O lau sau noa le suile lai whala. Ia, ele ai e while whakangainga ngai whau lawe o. A whapela ngona o lona nephew lai tōturi. Ia. A le whaiwhia. Lai mena le sui whafu. E ai, ia. Lala mai lalo sui, la
Kire ia fa mo mai sa Ia, mo lea malo o- toa. o O le stai wa alo fa fina ma sa ngalo mo o fa la fa yo atu le. Ia o se sui matua whamatalanga. tatu maota. Ai whamalulu atu lava le whai pule lea i le o le nephew lea le rota. O le whai whe au na whai lotu. Tutulu ona la. Whafonga ma. Ia ai wa lava ia i. Tai. Wa lava. Tai. Ai e o mai le teimi e tu ua ia o le tunga mau. E o e le ngalo ia sia. Ai whamanuia la ufionga whonga fitalai. Mai fu la. Ia ona mai atu ai lea. Ia. O se leo le nei usu ngā whono. Whaaftei lau whionga le whongtalai molo mātou awa noa o le a foi. Le a foi se whaafonga anga mai o se utu mālo ma sa moe se upu o le tauta mālii. Malu awe whale so tau whinangalo se vai o le au auna mai ngangai fo maunga numera mua mua. Lau whionga le whongtalai. Lau whionga le tamai tai pāle mia ma le kapeneta le nāua moli atu mana onga. Ma se sao le nei tu mālo whamanuia le tua. Le nai tū, whapea fōi le taitai, ma le nei vaenga whaupu whai, whamanuia fōi le atua i le tāpua inga, ma le whita whaafonga mai o Samoa Uma, e le ngata i Samoa nei, a o Samoa Uma o lo o alala i atu no mamau. Soi fua ma i manuia, lau whionga whongtalai. Ia, ma lo sa noa, sui malu mai ngai fu maunga no me mua, ona po fai malo toa. Ia, le fu wala ngona ina le mauta le. Ta noa man sa noanga. Ia, atonu fu i o lewa, ma ua fu i, ia, langona ma, tu ina mai lumo le mauta. Ia, mese fu i le. Ia, o le sao fu i mo le tatu tala le tupe. Ia, o lewa, ma ua atu le. Palmia man kapineta. Ia, nisi fu i o. Ia, o ngā ruenga o lo e whawfutua mai. E mese, ia, manuia su tu malo. Ia, malo alo nsai. Whaftai fu i mo le sao tu ina mai. Ia, le taimine sasio sui. Ia, le meita watu lewa goa fau mai le sao le whionga sui te tai. Mai anō maa numero lua. Ona po la wofo fontoe. No fasili pia la wofo. Ia, lau whionga sui mara. Tai male amanoa lau whionga le fong fitalai e. O ta tono lo ta oto i le lang tonu le pale o tala lei le nei tūla le fiafi. Ona re tā lao fusi o tauti angai. E ala i le taulanga o sia i le tai au o tea. Au pa ia foi o sama fai ngā le atunu. Ta tonu le au ta oto i panga. Ala i lau saunoanga matongo fie le tai au. Ma teimi o sola. Manatu lea ua mai ala na utupupu le vai ma mapu i le sasanga. Ma o lea le toe o fo i la yeise ngana. Ai o te whatalo whatu. O na le whono mua fo ne o lo sui nei pa inga no sui ma fitu. I lau fionga i le whonwhitalai o le maota. Pa talo watu fo i la fionga i le tumaitai pāle mia, le sui pāle mia malan kāpeneta. Ia wa pēr fo i la fionga i minstala ngalango. Ia, li ua le vai o te mai tai nei tū o le mota. Ia, e tai e fio le fionga tai i wa pēr hui sui manu. Ma tau mailo o fionga i whongwhitalai. Il pa inga te nei. Toi au le sui le te toi luma lenga lea. Le mori mau mai o loma le atino oma. Al mato waenga uma le sai le tula. Mera lea. Sto im tal fe ngai lo fa pe. Ya fio mai ma tala mai ao. E se le mata o fio fo dei tu. Ia pe wana sa no ia le sui mai a set paitea. Le ma na yo le mata tu foi. Ia fio ngai fa lunga mtanga luenga o a fio mai lunga o lai. I tūra tātou mauta. Ia, au na tofi o le tua, ma o si taulanga, ma lole ngā lulue, puno wai. Whala au sautia o tau soanga i atunu, e ala o tau tofi mai le tua. Ia, o le malo, malau masiofo, malo le whapalpale. Soi fua manuia. Ia wa pēr fo i soi fua manuia e lau, a fionga e sui tofia mat fatua. Tapua inga Samoa, ua wha mālōd fo lau.
Mo le whaafitai, ma whaamauina se whaafitai, tu sai ma tara whaatau o tu o tupe. Mua ne whai pae inga, luas hun matasi. Ia rau whionga o whongwhetalai. Ia te lea manu lau a manu a umanato le atuliana le manu o whase. O le taupu a ave ai le whamua ma le whataua e tar whatau au tu o tupe o le soifua manuia o tangata. O le atunu. Ua o se mataupu tau o tele. Ai ro taitonunga. O soifua manuia o se atunu. E so tai le lei. Male te mao a inga le lei male malosi. O le si tia fo e le tūlanga o le soifuanga. Wha moe lea i le lei o le tūlanga o te mao a inga. Si tia is tūlanga ngā whatia male le lei mo tangata lau tele. Mai i tausanga o tōna i atu. Lua pe toru pe a ia leo mai ona sau noni so sui tu sa mani whairo ilo. Pine ai le tūlanga le leo tamau a inga pe ona iai o mai le so. Tūlanga nonga tupe al malo ia lesa sa no nisi o lalo ifo 5% o le tātou tamau a inga po le fast food ma le 1% pe a o le official public debt. O le tupe tongi mo nonga tupe o lo ilalo ifo o le 2% o tupe maua o le debt servicing. O tātou foreign reserves o lo ta oto se tūlanga le lei sili atu le 5 miliona tala mo ai ia le makawa ia o loa e awina mai tonu na tunu e o atu le vanu masina. O nai wha ilo ia o mai, o lo a mai tono o tātou tusi ia mai tala tupe. O le whamatalanga o fufuanga mo tupe ala malo. Ia whapea fo i le vaenga leo o isi tusi ia o tala tupe pe ona. Ta oto nei le lau a fono. O lea ua matau atu. Whaftai. Fuanga la wa mata mai le vaenga le lo mai la lole tanga rengo tupe tai o le Moses so ani mo la to mo mana onga tu mau o le tūlanga le o lo mana mia e misa le Moses so ani tele I a inga mo le tausinga o la to nei ia ia siria I foi masi tia se tūlanga e se foi tūlanga o la to talavai mai le fan mai ia fa malo foi le mana tunatu I mele lei ai lo wasui ia o te fia mal malama le winga o le upu mana onga tu mau ina ia manino matonu ai tu ai nga mana onga tu mau lo mana mia pe anga va ai la lo le foi to inga fisosoan ai fia foi se va nga tupe e mau la tou pe toni masina pe toni vaiaso po le ala fainga ina ia fa pula mai e tatou pokala me foule ia wa fo si le fia mo tenei ma le atu nu o lo fa fonga mai o lo ia na ia la tou uso fo I tu fa fine ia po matua fo o mauai mana onga tu mau fa tai ho I le vaanga le au te vai atu iai ire vaanga tupe mo le fausia ino fale mo la tou lima vai ia I pokala be sa fa wau mai isi tau sanga fa tupe o tona I sa tu ina tu le fara tonga le adwa o le fara tonga I lalo le kalesia fitu I la luvaya sa fa solo mai pokala be lea I le taimi o mai le tau sanga te nei sa fa usia la mo me fale fo I o apitanga mo afio anga I mo aso e a fo e tulai mai ai fa lave fa natua
e pei o wha ma nisi whanau whanau tua tu lai mai. O lea ua matauina si tia tupe mo lef so soani. Ai pei e fōringa mai pe sa o lau wai. O le so soangi lea ua amatalia nei o lea ngai mo whale nofo mo a inga. Lima vai vai. Por sa o lea o lau matau atu iai. O le so soani fo i mo meo tūlanga tau le tō whatasia o tausanga o a fo i o lipoti whatausanga o whalapotonga mtanga luenga. Ia o leo te tai tonu e lei se whale tonu e vaenga nā. Ono le te mo mai roto a usa u tai tai fono les komiti tō mau whapale mene il painga te anei. O lo o up to date umai tu langa o te leo o lipoti whatausanga nei. Sa ta ua foi ma fei sa noanga nisi o sui le po kalame lea ua whatulai mai o le full forensic accounting assessment o le malo. O lo sili lo mawhau a tonu staimi wha mamalama mai e whionga minista po le ale mafu anga mana o mia ai lea pol kalame. E wai pe fōlinga mai o tau sa iring se lengi o leiloa. I pei tau whapena la wai atu, ia e se taimi. Wha malama ia vai. Ina ia manino ia tūlanga i whaunga ia se len. A o leo foi o te malama. O le tele o tusi o tātou whalapotonga. O lo o sue nei e mo meo company sue tusi tū maoti i le private sector. E a whai o pokalame lea ngai tonu na umtanga luenga. Ia, mantua foi. O lei I umai tu tonu na umtanga luenga tupe ia vaenga umai ia. O le soifua malolo ina. Matau atu lo iei vanga tupe mo le whalei o whanmai whai tu malo. O le whanmai whai tu malo I anoa maa. Ua saele I o engal malo o le asi, le asifi. Ele mamau ase me sifi ai, o I saro fata. O na o te leo le whanua lea wanoi saro fata me whai o na si I ai. O asi le sila la wa fionga le whalmai anoa maa. Whai asi vapi api o le whanua la iai. Ai ai fo isi au wala vapi api. E nga I tua, ele tua au wala fo. Ai si sila ni. Pei na mafua o na toloa ia wha moe moe ia. O na ua tula I mai le COVID. Ia e tau na whapena atu, ma toi whatatia atu ia o tawhalo fionga le minsta. E toi sila ni ia I wha mole mole. Tele ia au nanga po kon karate ia no mana mia tatu whanmai. E ai mo meo security services. E pe ia o whanmai ia sa e la tō securities. A leo tawa vai atu. Ua pe le la a wha kon karate tua. Le cleaning. Whamai na whanmai. Mua vau. Fisili lau fionga minsta. O le ale whaingale la whai ei tatu kon karate ia. E wa e this company ia sa tal no mai ua whaamuta whafose I la tō au nanga. Po le whaingale la tau te sosolo pe lunga whaingalo iai nei, whatau o whonga, po tau ofo mai o company, ia pe ese si whainga fō o la anga I e tato mtanga ruenga man malo. Whaafitai mol po kalame leo o vai atu iai. E fua mo le toe fo'i mai, ia tonu po le toe tō sina ina, o fo mai, alom whanau o Samoa, fo mai pasi, o lo ngāru lue I whafu, toe fo'i mai Samoa ngāru lue tau tuala tinu, fo mai, tamai tai whalim, tamai tai fo mai, ia le fo te vai atu pea le au fia I matau soifua. O se fufuanga le leiwa o le aimana o mia tātou fo mai, ia mani fo mai siri ma le lei. E wane foi vai tau ia o si pe lunga de tūlanga to mai fou. Masai linga o isi vaenga o tātou ngase ese. Wa fia ai e tātou atu no malalangi.
Tono e sosoani le tu ititia tupe. Leo te vai atu e 8 milionga. Mo me o pidi e fan mai fafu. No inga ai o ngase ia e awina tu fafu. O tato waso malo lua le vai sa no e sta sui. To o leo mo vai atu. Covid sulu iwa lua aso malo lo fa aso lo tato tuinga vai aso nei stofi minas falaide. E malo fa tai mo le fu fuanga de lei. Wa mele mena mia. A le tūlanga le fa fsiri atu ai o tātou vai la au. O vai la au e pe e whoringa mai o le afo e sa au al whalongo e vai la au i o alata ina uma le au ngā, expire. Po tūlanga le o e tātou po le a po le mafuanga fo ilo fo e tātou waso ia malo lo se i tau whanga solo le tuinga. I tono le tunu. O pole ngā lea pe fo e ona fonga nisi o sui manu le mauta. Ia ola talata me alko viti o lewa i tutui la fo. Fiti fo ia o tūlanga me se tūlanga pangatia. O lo tau mwhai a fiti. E fo ia le mta aupu lea le mare wha mai. Ia o lo whainga tātele tūlanga o iai. Ma o fionga mi sta o le whatoanga mwhainga whaima. Le owa atu o le tupe whaanganga mo le tinei o tato manua i niu nei tau sanga whatupe. Ia te moni mau atu. O lo whai asi tele manua i niu i le mato i tu malo. Se toi sisi lane i le vaenga. Pe o lo ua ia ta aufi e tauan whauaut po kalame lea. O lo tele pere manua i niu na vai. E me sa i mātou i tu malo. O wharinga whatoanga o stasi lea wharinga e fia tele tato tunu e mai mo ai tau sanga taitasi. Ia lea la wa ia tu e tupe whaanganga mo whamoe lea. Ia le whisiri. Ia po pe fia ni aso ia pe se foi se faringa sa vai se faringa polu ia la foi tai me fua e fati noi le fa moi ia mo si le fia foi la fai fato anga nei tu malo ina eta penam sa unioni ai o export authority e pe na mai i le mtanga longa fato anga. Tono ele se mta phone name ta upulo fio ko fo telai. O leva fo mata tausanga o fe food sa ai ma fo fonga tono mta rengal malo. Pola tono pe fa tu apo fe foi fa tu ai. Ala fo ntanga longa taona ona ngafa mo le vai o le export authority i sa ai le finau ma se manatu. I tausanga i o te atu. E tauana I lalo le mtanga luenga folo whatau inga. E po tato Ministry of Trade. Pei tai ia leo matau atu ia leo I tato mtanga luenga whatau anga. Ia msalo ai ona o se fuafuanga fui lea e whapitoa mo meo fua whaile leanga le tunu. O se ngā luenga e sosoani atiri a o nei lava fuafuanga ia mantua fo isa ia tato po tilama waso so ia le PMD sa ia corporate board sa ia le telo isi mamau boards mo fa mo ia sa ia ina vai tau una tifafo mo meu fua fatoanga peita I pe sa ia se manatu tu lai mai taimi walata mai e le le ave private sector ave le vanga tu mo oti e ngafala to ma matulanga ia e fa faingo fia ai fa se esa tu mal malo ia le foi la pe on silfia ia le la e tatu funua foi le por falen fa tau yo kila ni pe nai o tahu ngai I lalo va inga stick o se fufuanga le leite na fufuanga ma o lo fa pena na tu lai mai stulanga le lei no fu fa to anga foi lo awina ti ai mo fa tau ina o kilani Olo iai fo e tato pe kausi nu. Ia mano fa ftai. O vaenga umai e pe so tai mal vaenga lea.
Ala vo te vata watu la o whionga minsta. E pe lo iei ao fia i tono po kalame fo le po keti le sa prawn. Ia le tūlanga leo le marketing no. O mo me o fu o whatoanga. Ia se dai vanga ia wape o vanga ia le te tanu atua u iai. Ai se iwa ai po le tūlanga si o le lei. O le tatou swas. Ia o tele tausanga ngā tau whai mai isi mau o loa es. Aru siria ia po eni si tatou loa fō. O fō e ngausi. Le o nanga swas. E ile whaafsida tu e lawa fionga de minsta. Ile tūlanga fō ile le whaonga ina swas mo su e ngau. Mo me o whala au whaasaina ma vai la au whaasaina. No un whale mai tono le tunu. E tele isi whala au whaasaina pe avon silfia. Sa lo whaasalau mai lunga TV ma lektio. E mau e tei le tātou tiute po le pora. Ia waenga i e taun tātou pui malu iai. Ao iai i le tūlanga lea o tāua i le pora. E le walewa o na tāua le tūlanga fo le o tātou X-ray mo containers. O le sa whapea e le o tō me mau sa so taunu mai. O le ase fuafuanga o iai le tātou X-ray ngā po le scan ngā scan e mo pusa o loa i e te tele. O ele tau mate o inalo o sao mai tonu le tunu nisi fo i whainga whaasotu la fono nisi o loa whaasotu la fono. Lau a whionga mi stapis nisi mala manuia. O lea e lo whau au mau vai atu i wanga tupe ia e mo le whau au ina i pe whawai ai fo i le komisi le o le competition ma consumer protection. O le a se sila la o fionga wa le foi e le whangaioi le taimitasi tato price control board. Po le a le komiti o le whaatulanga ina tau o loa. O mau se whai unga mautu o la o fionga natulanga. Le whao wina wa e pe e fōringa mai e le mwhain whao au whaatasi me nai lua. A tato komisi lea. Komisi ta ua e manatu tele le tūlanga e le whaingo fie. Le whaingo fie me le competition committee, commission. O ngai tele voi molto mai whapitoa la tau e tau na whai masui au wai o komisi ia. Nga wai le whaingo fie langa wa amnau mia codex committee. Olo wa ia le tūlanga saunga le mua o loa e mai tono le tunu. O ia mai tūlanga foi lea mo meo leipos ma tūlanga o loa ia mai. E tele isi o loa fou ia mai e leisenga ngana i nisi o iei. E leo maa malama tonu po a mea lai tonu ole. O isi o loa na. E si rani. Wa lau te vai atu le i vai ngā tupe ia e whanga i o iei e komisi ia ma komiti. Peo na iei. Ia ma tūlanga o standard. Awa o la tau i e tau o na whatulanga ina standards o loa. Pea foi o loa ngau si Samoa. Pea ia le whamoa le mau i Samoa na wa e la ko standard. Au isi o loa. Ia le pe whawsiri atua i lau fionga. I le minsta. Ia, o tātou RSE. Tātou RSE po kalamera RSE. Ele mo se ava noa fo ile to e tatala te isi ai. Ina ia fia tonu le pokalame le wale pe e te le ao le au vanga fo ile o nei tangata o e piki mo fruits. Ia le la e le vanga fo ile pe i kamuta ia sa ave fo i New Zealand. Ia e nei tangata ia sa ave masala po Australia i le tūlanga fo ile mo le hospitality industry mo whaingalu lua i whaitani malo mo whatainga. A mo se awa no e tala te isi atu ai mo isi to inga ngā waa po isi mtata. Ia o mana i tēnā nau ta inga fo i leo le mo o awa noa o ngā luenga e ngā lua e malanga tu ai o tātou tangata i whafo. Ua e reo pose lilo nei vai tau. Ia o lo manao mia ni awa noa whainga luenga te leo. O tātou tangata i tonu e mai sai tonu a pia nei. O le tātou mtanga ruenga aonga.
ia le ho sa ta o ni sui wa toe pa u la lo tupe fa nganga mo le aunga mo le tatum tanga lua matanga luenga aunga tau sanga fa tupe le la amatalia la tala tupe nei o tala tupe to nice full val million na lo pa u la sufi 2 million ia le foi mai je todo sa no anga la fionga le minsta tupe le la si tongi fa ya onga ia e ma mala sui pe o le asu tunga inga le la fai I le tulanga le wa le pa u la lo tupe fa nganga mo le tanga luenga nei tau sanga fa tupe o le foi ma u fa long o lo ia fu fuanga ele ngate tongi o la ele I tongi o fa ya onga le malo ale foi la tongi atu ma fa ya onga e karesia me le fsili tuai ma fa lo po dranga tupele la o fia uma to am tongi o fa ya onga e kalesia ia pe a fo I private schools wa e fo I mo private schools o lo ia tonu le tunu a wo o ese fo fuanga tatu malo I le natu langa ia te tonu o tu langa la va meta tupe mo talonga tasi lea tūlanga po se vāanga tāua lea tunu sau noa e fo inisio sui le tāua tele mo tālonga. E mai se lava mo tālonga I e mwhainau atu le professional level. I e mo wai tupe pa mo awa noa e tā alo e tunu I fafo. Na I atu I fafo. Lea lai maua. Ia o lea e lo iaif sosoani ia mai tātou malo mai lo official sifa. Ia va pe foi si ofisa ia mo wai tupe ia o le lava lo fa sefua le ngata I talonga ia e lauina to lau ta alo I fafa ia va pe foi dati na ina o talonga se samonei ia ma lo va tai o le tulanga le alo mana mia o le mtuati na e o vanga se ia I tono tato atunu o le fisili le tatou taringa malo e fono tele po fontanga te tele ia loma nei o le fontanga chokam ma le fontanga le ACPEU e ma le IEPA ia po le ase tapenanga o iai fontanga ese le tāua nei fontanga ia mai se lava le fontanga le EU ACP o le fofua e sai nei man whenga inga wha o ngā ile ngō Samoa. O tūlanga lea lepe e whaafsiri o tuai. Ia po o e sisi suinga o iai, o e sisi fofuanga. Ia ono wha mai o koviti po o lea lawai o lo solonga le lei a tapenanga mo le vaenga no le mata watu lo e vanga tupe whanganga mo fontanga ia. Tono tala tupe. Tato vaenga o skosipi. A le maro, ia leo matau leo si I mai I pisasi. Ia tonu sfainga le foi le fainga. Sui mai in tanga ruanga e mai ai e tato skosipi ia. E soani ai mo te maiti lima vai na o lato wainga mo pea vanoa. E a o ngai, ia pe foi ona sauno se tasi o sui. E isa vanoa foi lele mo se soani. Mo isi tamaiti ele mo ni skosipi me se in tato NUS. Wai pe an silfia ia fai foi si taunga tao na ipiri na tato investea au ai se si silani iai. E lo tao fi leo lava se le ni le whaanganga mo liko 8. Tanga luenga o whamisinonga. Wai o le matauina. O lo si ipe lunga ia la tau sol tu la fono. Ia o nei lava I tu a inga mataupu. E taua na o ngatusa lei. Ma o whatasi. Ma por kalame ina ia toe fuata ina ai leo langa o la tau ia sol tu la fono. Al mela le matauina I lau sui. Ua o lo whatuputupu la ia pea. Ia le whainu meo la tau sol tu la fono. Ma le tele o isi mau tu la fono e o ai mo mei o tāwale la vea mo tu a tele ma salo o le asa se aso ma tāwale la vea ia e mau e foi msoi fua
e se sisilane le na tulaga na mia le tu i lunga le se leni on tatou liko aid ina ia le lei ma vanoa i te Indonesia o a foi o lo ia e tu mo la to so tu la fono ye le e foi poka la be fo le o Matawina Community Law Center e le fo le tu langa foi le fa pe to a Matawina le o le van fatal no ale la te vai atu lo e tu pe fa nganga mo fa mo le e fia mala mo lo sui po le fa tu tenga le fa mo le po fe fa tu e lo visa a le ai tu langa foi le tanga lu e tono lo visa le ala tono la tum ta fa yoi ma la to o nanga ia pe fai mo tanga ai pe to tongi foi se tupe o le tato waenga le ia i le vanga tupe le whanganga mai i le whamasinonga ntanga nenga whamasinonga mo le fua ina o tua au i o whanua whalenga nu e sili atu lawa fionga al minsta po le atonu lava le Paul Kalame po se me foi le fai whamasinonga whanua masuafa po le ale tu langa de whaonga i tupe la ia wa le mai i mo le fua ina o tua au i o whanua whalenga nu ia fai fo ila o mo me e mafua o whamasinonga ia i le whamasinonga whanua masuafa ia po se wanga tupe hoe tau sanga i tangata ia fai la to whamasinonga fia spua tua o i la to whanua wa le fo isa iei tu langa mwha moe ngā whapena i tono tu la whono ina whai ngō fie ma fsosoani fo ia lim ta mai tai whamasino le fua ino tua oi e awa toi o me fo le tua oi le niu tua oi le mango tua oi le angoa ai tua fua le leia ia tua oi ma fa apine le lei e ona manino le ma le se fe se inga to tu la mai le lumanai o lo iai fo i le tūlanga lea tu la mai e pe te i ele vai o tu e se ina o le judiciary o ia nan pauna o le upule i ele o malama po le aluinga tonu le o le whamoe le iai po le tu e se ina o whamisinonga whasoi tu la fono mai whamisinonga whanua masuafa po le tu e se ina o whamisinonga soi tu la fono mai whamisinonga hoi e tau le vāo tangata ia civil courts ma criminal courts ia po le ale tu e se ngale tu e se ia mo meo le judiciary ia pe o le vanga le fia fsilia i fia mamalama i le tūlanga le nā o le tātou custom and revenue ia o leo te leo te whalongo atu po to i loa po le almo o teams o le ale tūlanga o e le whamoe le teams o teams ua foi ua ngase atu po le ale tūlanga o iei pe whaau au pe eise taimi si koe titiro iai oa matauina le tuititia le 2 miliona mai le CSO Community Service Application o le vai ma le EPC ona moa ila ia tu whatasi tai 2 miliona moa 5 miliona ona tu le ila lo i le LTA whapopo 5 miliona kupelea ila lo le LTA la o vionga olo olo inga wha a koe le 5 miliona moa ki nga e ia masalo a ki nga e kaula wala me solo whapenga ia pawala le mea fo e fio e stala le tulanga le alo o fionga o le ala ave se nei le vanga le mai le 2 miliona ma le CSO o le EPC a le vo ita wala pa uta o le tise ia o le ia le vo ila le festato daylight saving wa daylight saving le si mafuanga daylight saving se fer swa o maletis o no wingala o tesema to ya to le PC la fio mo je scupe va ko fa ga yo le PC ya ma fo fa nga si la ilo fio nga fa pena
Whapena atu se manatu. Tato official fono. Malo whaftai. Ale foi e mai, foi to separation. Separate tu ese ina official fono. O ya lewo tu ese fa masinonga, tu ese le official fono. O io credo pe mangisi ma ko ku es a fi mal malama pole ale fa mole lo fi on mista. Pole ale le tulanga le tu ese le official fono. Vale, ei tu pe fanga mo tu ese ina lo official fono e le si po kalame le o vai tu pos bloquete. La lo official fono. O le to ilo ina o tato tu la fono fa vai. For the constitutional review. A fai o to ilo ina o tu la fono fa vai a toa. O manatu le lo usui. E le o se galuenga fai ngo fie la galuenga le. Ai le titi foi nga luenga la le la alo tu yai. Ona matua te lea, ai le fai ngo fie fo. E la lo tento nunga wai le se ele o mai fa pe se te unga fa vai. O le o to e ilo ina tu la fono fa vai ato. It's a constitutional review. E mata tia le te le o nga luenga le a male taua. Taua tele. Ai mai se ala lo tulanga o le fatala no ina male atunu consultation wala tula fono fa vai this is the supreme law le atunu orona winga I le fa I unga por tau unga ngaluenga nei e mena mi se referendum le atunu le tafi yeah. Ole tulanga le pe no vai tu I wa tele la ia e tele mo be ia o tato mai tau ina ile tato constitution me ja nei masina o tona ia tu tele nei vanga na pe e tau na to tilo le ia ai man tu fo fa mau o tau no manga o fono fa vai le ono sfulu fa fi se da ono sfulu o lo manino a ia fina ngalo tatu tama tatu tua sa ia I fono fa vai e le fa pe o le tula fono po fa vai tula fono fa vai le o mto ata mawina I tulanga ia e tu mai pe ia unga tu pulanga foi mai si lai la to lo la tu tai po tal fe ngai e ma fai ni si te unga po nino I longa po a ni si vanga fa pena tal fe ngai e fai ia Ole afionga de min stale official loisi ya la vai atu lewa tu pe fanga mai statu fo mai fo le so ina le a na fuanga badiu po se pathologist ora fesili po se a foi se pathologist fo le tu mau pe na se vai taimi le mai e tangata le ya fesili foi po ni tino mari di ulfan mai. O lo fa moe e malanga mai pathologist le e fa tino langa duengai. Mo la tona o vaenga ia e pe ono siria tuai. Ia se silani. La o fionga mi sta leo. O levo foi ona pasia ele tato malo. Le fa tu ina se police post. Po se la le official leo. I la fionga leo salo fata lo tu malo I me tonu lelo ia malaita alo kolisi le I tu malo ia va onga tu langa lua ia ai peita iane ia pe ko viti foi le na mafua ai ona to loa le fa mo na ai pe foi na silfia da wa fionga a mata tua ia pia a nga I le tu de sa e fa to mo ala si police post la man ia nei lava vai tau a Michelle lava le fa tupula ia le numero tava le afia o feo I lunga le tele ma o tele foi ma fa la tu lai mai a tono ina tonu a se va nga tonu fa tu resista to official leo
mo le leo ino tatou awa tele. Ia maisi I rātou tiu te peo na iai. Lau fionga le whongwhetala, ia ule pai le 5 miliona lea ia na whaitio ina leo au lau tu malo, wa lea awa pai umai, ia sia fionga sui mag. E pa wara le mea lea e a fo e, o te le toi fieta no te le iai, o le au manino e tu langa le ta upu lea. Ia, e pa wara le mea lea manino. Peke le pai, ale uma wha mamarama. Mio e. E pa wara le mea manino. E le se 5 miliona o iai. Ia, nei langa o lo tu malo, le si tu malo, le sa ia le road show ale. Vanga fa fai le foi da sa ma foi MCC di mai foi ia lo tu malo ia. Il tato tupe le. Ia fa ftai. O le I le vanga foi le fatta. Me viva sa o lo fionga, fon fetelai. Hei tu atu la no ele. Ia, si me la titi la valea na musu ai. Kai fongo. Ya, mo E fai atu se tala na le la langa le fo isa sa no lo au le upu lea. O la fai no mena na tonu ina. O na ele va henga o tupe lea. Ele fa pe, ele o ato le masutasi. O na ye ma fuanga. O le tau fau whainga wha vai. E whanga I o yer polo keti le 5 miliona. Ele ma whaina a whaino whatuna le la. Ana mato o mai on time. E o mai a whailo alanga la, per teimi whainga wha vai. Ele whaino mai ma 5 tu au noa mania iainga. Alawa iai le 10 miliona lea. E ta ilua se la wafeli tu malo. E a matai whainga wha vai, e whai el polo keti. So it is in there. Ai awal wha se ina le tunu. Wha pe ele o iai, se 10 miliona. Le wa matai polo kalanga. O le whasi si langa na ina nei toi tui fo foi se si sui. Toi wha pe mai le mon. E moni ana wena, 10 miliona. Tai leo fionga. O le whasa onga na langa o te alofa I alo au. O ia na langa na tau. A le whasa onga la lela tau atu le sia ia ingole. O 5 miliona lea. O le sui le fast na alu palot. O ia na o te fono o komiti o le 5 miliona lea. O le sirfia o komiti. Alfa mamla manga na. O le lava na awai ma fuafuanga. E fo tonu le fuini o le tangata na langa ina 5 miliona. Bolona I tu malo. Ia, alfa alo. Tai, te mai lo fionga le. O tau lo ingoa, fa mole lava pe. O se fa mala pa pa. Ia o se le kisi ki la ka ele se kau kere. Kau Ae, fa fonga lelo wa fionga le fonga talai I sia u fo yang atu. Ia ono lai fa fonga mai lo tu malo. Ele fa pela o au lea o te leo fifia. O te fifia, ta o sia me matanga o fio. Ia, fa fikai. Ai na ia malama tangata. Ele se me o te tonu ole. Ia. O le tala I tupi. Ia malama ia. Ele se me. Se I... Ia, au te fifia o ia sa le... Matua, Ia, o ngawa. Ia, wale fa me. Oli ma via le li. Ia, se kula mai. Mela le fia fa malama. Ia, se kula mai. Lo au, o la tu pena I tonu e fia. E fia tu pena I tonu. Ele se me. E se fulta. Se tau pe pelo fua sone. E se fulta 10 miliona. O le atoanga na 5 miliona. E ta ilua se la wafu. Ale tu malo. E amatel polo keti. Langa lai fa longo le tunu. Te ua fa pea mai Samoa. Ele ai se mea. E ta ilua se la wafi. Ale 5 tu malo. O 5 le afia ila le pule. E 5 tu malo. Eu venho a um calai. Se pele po se mea ma ona le tunu. Ia, ki ro le wa malama le tulanga la fionga le tumbalo fionga su te tai. Tai no fionga. O nga ia ko ngol kala kupe. Ia ko ngwe se kaimi ia fa penga. Ia, ko ngwe se tai. Ia wa o fai ngumela e ta o 5. Ia, e le ta usi fai ngumela. Ia wa pe o 5 ia le sa mai. E tu langa voi al fa la wilo. To vo se ma tu malo. Ia mafono o fia pai. Ia wingi to e fai mai se solo tu malo ia melea.
Le la ua malama manino ia la se ese. Al me tonu le sa tawanga e sa utala. O ia inga. O ia inga foi le le whaonga ino tupe. Le anga vave mai la fionga al minstao. Whatoanga. Le sa tau sili atu vanga ia. Ma dia sui se. Sa no mai le fionga palmi. Ia, sa no mai le fionga palmi. Ia, ai ona e tere ona mautal nei ere e il teimina. Tu puoi mere msalo po na al sungatu lepa. O tala foi le lima tālare na amata il tatu universite. Ioi. Ta lima tāla. Ia e tupu mai ele universite la po. Ia, lau fiam. Ia, o le laua mangingo. Le si mea o lewa. Na wha vai ka kuinga veske lima kala. Le si mea e koe kewe pole ai. Ia, vere e kupu re wha pere e kupu. Ia, ia whtaia. Ia o fionga le pare mia. Ana me ka kure a makarikai lima kala ni. Alere, a makailo kumaro lima kala. Eleisha whainga men na o te le pole ia i wale wo maua ku saunoanga nei a le fionga le mixtao o whatoanga. O tau suile matau wale tai komitia i le melea. Ia e ui lea. Pawal mea moa ia inga. O ia inga, wale la no no winga. Ia inga hoi e mo le tui natu, po le whaam tui natu o nai se leni la ia e. No ina ai po ngi po kala me hoi e tono le tumalo. Ia se tau tua na. Po ai le la wha foi ina le matau. I tau tua na e. Ni whai hoi ai mai fona na o sui al faste ave ia ele la ven nei vai. Ia si la ile au te lenga hoi le leo le. Ia, lau fionga le whang o whatalai. mo fato anga o ati nai. O se ava noa Ia, si. Sao no mero. E le avea le fina umi mai o le sui e mātou te le vai e i tu malo. Pe lango mai, pe le lango mai le sui, e whaaloalo le tāpua i mai le atunu. Ia, whawhikai. Tātou ata la sua le whai nei. Ia, whawhikai. E o langa whainga tāo sa moe ona mea i whapeni mātou tupe. O tupe le atunu, o la toe whaafo i ai. Pe te e ala fonu toe maloau. E le whainga. E whai a mo sa nganga manoa ma. Ia, malo, whawhikai. Ia, o le si bea, ia lewa. Le huka kala mai fingalo le. Malo. Rau fionga whong whatalai. Rau toi foi mai na soifua manuia na o amata. Ima wha uma toi lo malau. Iwa, uma mai lo kaimi. Ia, ai wha uma mai lo. Tai, mea nanga rewo tano atu ai. O le tūlanga soifua manuia. Soifua manuia le pe na wha autu ai numa wha mua wha tāua tala wha tau tu o tupe. Ia, e wha ftai on mele emna o mia le atunu. E pe anu tano atu na amatanga foi o lau fosanga. E te tau na so tai le leile soifua manuia. Mana tūlanga o le lei o le soifuanga. E mā fua mai i le lei ma le mā losi o te mau a inga le atunu. Po whea la tau te anga i ai, e tau an tātou wawa ai, i le tamau a inga le atunu. Po le ale tūlanga o iai ina i esi tia ma le lei, ia whapea fōi o na soifua malolo ina le lei, ma tangata o le atunu. O le tūlanga lea e mna o mi ai a mō meo, meisa la ia tātou watinai. O le lei fo te mau a inga, o le lei ma tele o atinai. Atinai te tele. Atinai te tele, o mau a ia mano whainga luenga. Ia wal mena mna o mia, o tupe, ia ma sosoani fo te tele o pisinisi la iti. Ia pero tūlanga la lea, e lo pose dilo. O lea fo e ma ua ele, ma sa ua el valongo. Ia lo ta ofisi tatu atinai te tele. Le pei o le free market le hoi santa ua le fionga lau tafi. Ia po la se wha mamla manga ia tūlanga. O tātou malai vale le tia wea o ta ofi. Ia o tātou whare whawha lima o ta ofi. Ia o tātou wafu i bai usu o ta ofi. Ia o taile saving o ta ofi. Ia manisi mea. A o mea ia, sa wha moe moe. Mo wai ia na ia wanoa whainga ruenga. Mo na ia tātou tangata. Lo mna mia ia nai selen la o fionga fon fitalai ia ua la o fionga le fon fitalai la singa me fi fasa
Ya, saro mai ro Ia minister, sai mai ro sima. Ya. After ia lo wala lo mai e le fionga i le suite ta i le tuanga ai ia tulanga me tau. Io. Al koso ka fidi mo me. Nanga ia mo e au nga. Ia ai o sisila ia le tato malo. E ia me ave fa mo mo. E ke le io me ave fa mo mo pe ka ko la la wa. Ai me se lava me o lo a fiom papa au ia le tunu on ya ki nga. I te saunga le mu o le tunu, ia, ma le whainga te mau ainga o le tunu, ia me ia, wha muri mai. Ia mo sirfia lau whionga ka ko a tina e ngā kai pe o mlai valere le kua le small airport. Small airport le kua. Ia, o lau koso le lea ka whio lima se i whaisenga malolonga mo sinkaimi. Ia, wha mo mai e saunoanga sui maru. Ia, lau whionga e. Tai, whionga sui te tai. Ua, sa unoa ia ro uso a whaipule alo au. Foi le whaftai le tua ma. Foi le fia le ina o manuiala na whamasinonga. Ia, le awa sa whafonga al maota. Le whaingo fia foi ia mea. Na wasi le fia la wa whionga le whongwhitalai. Ia, wai, lau sunga foi lo ia, silfia foi tu langa o whamasinonga me whapena i le whaingo fia. Ia nena sa e manuia lan tau whainga. Ia e na mua manuia la o tau whainga. Ia, awa na amata whamasinonga. O whasolo whamasinonga. Ia, awa te alo au soni. An whaia inga. Whaia inga o kako. Ale ala o maia. Ia wha maia la i o se uso. Lo tele, anu e tau whai. Ia lela ngā kau whai. Wau langa mua malo e mun mai lo uso. Mun malo lo uso. Ia le kaimi la le na o malo e. Oi, na o whionga le whongwhitarai. Ngō kau ngu mai i pekesa. Se pei o le champing le lalolangi le au kau me. Oi. E mo kau kia se la ngonga voi le ia, le lango fa malosi au le lo uso. Inga o melong tai. Fa alu ye. Au ki fo. E au ki popole. E mo lo fo panga mafalalang. E fa fusi. E le ngal kasi la le ya. E alu e kau fai mai fusi. Ia la malosi uso. Ia, malo, ele whaingo fia ia mea e mo le anga i luma, ma fong whai lau tala. Wa le whau ke wai aku e ke unga tula whano whainga parota ia e masalo e so o pa mai an tala tupe. Kasi le mea taunsi sila ia, o leo te aluatu le launga whalau tele tala tupe. E taunsi sila ia. Whainga tu wai loa ia mea au koe whaia. E taunsi sila loa ina ia whaatanga. Se vanga tupe sui tau vai e alu whaonga. Whaonga e whailang palota. Pe tau sulu afe pe fia. Se me tal whaongai. Ia oingi tue whaingi su pa uma mai whainga palota. Ia te tala loa lea vaenga. Ina ia whaingo fiei. Ma uwaila nei toi afu. Ma vese lo fo ima le meo le corrupt practice list manga mea. Ili tau fiei le sui mo se 5 tau sanga. Ia te tala lewa noa fo i lele. Ia na ia ai whaila li poki. Ma li poki le. Le official whainga parota. Komsina. Ili poti ia tupe ia e whaonga i le. Ili whainga mo meo tau whainga le. Paroka. Ia rawa whionga whong whitara. Whai o toi leo rau. Whapea. Ia o te whaftai lo tu malo. Tai fo i le. I lau puto. Ia le fo i o toi se ei. E le tātou no fōa ne fōi pai inga. Ia o wha malo whaftai. Ta lia lava fōi manifestia. Leo tō wha ea. Leo tō wha alo lea o toi whai ea u. Ia polo fōi whatau waa. Mau auna tātou i tō malo. Mo resi 5 tau sanga. Tō manatu i tua. Pai inga lona sfulma tolu lea sao tō whiriwhiri ai lok tangata. Ia neu tātou pai inga sfulma fitu.
Malo whaafitai. Lau whionga le whawhitalai. Moni atu lau whaafitai tele lau whionga. Tai. Lau unu whale mai le. Le mauta tuaisa iei le luafe le painga no sumatu. Ioe. O ina ilu mtalu. O ule si sui whai pule mua whaatau tōl mua tu whaunei. Ese le mana ia. Whaafitai ila o whio. Mo ne awa noa sa whaatau tō inai mātou. Se le mamanu. Ioe, a o le whau man mata o whio le mau tu whau. Ia o le ngā luenga sa whamai te mea ai ma le whionga la uri. O tūla i ma se e fo no fale i le no fo al fon fitalai e ala la ua whatau tō ia mano whawhitai tai mo lea koi tūlanga tūra i mena swalei ia mo mita tu sielo tai ngō i tarisi sui mo whatau tō no nei mauta ia rawa whionga al fon fitalai ia ngā leile tua lo so fua whamanuia ia te oe e lo se e mai e tau ave no fo no uso le tunu nei foi lima tau sanga e fa pena no fungia le to lo so ifua e nga te tino e fa si dei lo nga e fa pe foi le fioma de palmia ya ma mana sui palmia male capineta mal nai tu al maut ya sanga ya ayo tai ya manu foi to foi va fa pe foi nei tu al malu ia no fongia foi le tua so i fua taitai ele ni tua ngai ia mo foi sona manosi ia pe foi to fai taitai ai ni foi tu ia fa pe so i maluma o wa o tu langa masani i la o matau to non mauta nei a malosi ale ngai o le le foi na mal ia on matou fam talanga lea anga leile tua i to enga fono nei aso ia o malolo atu i le lofa malega lei o le atua soifua ia ua whamalo whaftai le ia saunoanga whaumi lau whionga sui te tai le tuanga ia malo le fo ua matou whaarangolongo ma le toa ia ua telefoi lau whasoa mai nisi foi o mea taua tono fu leo fa fonga mai pa mia man kapenet ia le fu e fa so mai il teleo me mo mia ia tato tal tupe me le ia fa malo fa ftai te tonu ia o le wa mai sao me fu lo tu malo ia me fu le tunu ato ia ale to fa ftai mai li fa to tonga ia vi ia le tua me pi silinta ia o le to le tua e le o le mota me le ia me si whaftai o leo ka ko whilo ai. O le tāua ngā, o le mea whanga lenga kufa koi ko kuspa ia. Inga ia kau awena ngā resa ko le tua. Ia ma waka kuspa ia ma o tau melea, ia. Kaluai ia o leo ua kua la laka kai mun kako malolonga. Ia ai koe o le kai o le tua ngai le wha me moe. E manatu, ia si kako koe kaliu mai le kulai fiku. Ia o ngā kuaku le whionga kai. Ia e wha ia fa melang sa ngoanga ia o nga ka ku fa wa ile tatu nga ruenga melea ia o te fasisilatu fa tati ese de tau manga fono ra fa tu la fono o la malo longa ona to tau fia ile le tu la fitu ile fia aftai
te whasisilatu ua toi amataria nei tol manga fono au whaitu la fono. Pa malolo nsa il pa i o parmene. Tātou tau whailangona le vai ia e mori atu wha malo i lo tō nsa. Lo whafonga tā poi mai pia sa mō le whenga e o parmene fontanga. Ia e whaftai o lo maupea tō vai. Ma lo maupea le whatua toa il pa i o tātou parmene. Manatu ua mau al malos whapopo. Toi wha ua wael tātou ngā ruenga. Whatati ese tau manga whono au whaitu la whono ua mai an sau noa le sus whono mua noa maa numero lua. Ia, por sui te tai fo e le tua ngai. Ia, o le avanoa le nei mo le sus whono le pā. Ia, por le whionga te tai o le tua ngai. Ia, lau whionga te tai le tua ngai. Marulua ku lau whianga o makawingo e vai. O le ua kili o malosi kingo le. E le marulua le fale. O ki kula yaku ma le anganga whaaloalo. Nei tu la fiafi. O le ua mai saunoa e a whaipule nei fwoi vai ngā whai. Mamori lo latu sao. Awan wha moe maulunga ua tātou whonopo ai. E le tana noena o le tala utu o le tupe mo le nei fwoi tau sang fau. Mai au le whaia sa upu. E ia si o tau matamuri teisi. Ona utala nolo i le tala tupe. Whapea fo e ma le launga. O kau ke i poen kusia le launga. Ona pe ngalo le tusi launga. A tala nolo i tau sanga taluai. O le kalango ia ma fie mei. Fai kio ina lola ia le malo. Ia fai kio fo ia fie me ma. Ia on folinga o tulanga o te mau ainga. Ia folinga lea sa mato fai ungai. Ma folawai sa moa. Mai le natau sanga. Si tau mai le netau sanga. Lo fianga le fongtalai ma le malo al mot. Se ia matua sina whainga pupu. I le tātou watunu ma le tātou te mau ainga. O se atunu to file mu stable. O se atunu e tau loa. O se atunu na muat malai. Upwhai o malo. Mai a oloa ina whelai ia ta'i o le Pasifika e au fia ma New Zealand ma Australia. Mai lava latu whaalolo ia Samoa ona le tūlanga matua Samoa. I le sau whainga ma lo o le Pasifika. E whapena foi pe a whelai a wai tātou. I whelo inga a tunu o tumotu laiti. Ia po o tunu fo i o Europa, ma Afrika Caribbean ma Pasifika no Samoa. Sa iai la vele amtanga. E tau sanga ia fe i vasalau fitulima. E na fatu le ACP. Ma ina fo i atangi ai il maulunga. No o iai Samoa. Il te pena ina o matau puma e avatu fontanga a malo. E le maulunga no iai, pe wo iai. Ia lau whainga ruenga al malo. Ia lato whatuanga tu sao. Ma le te pena ina mawhau whaunga. E tu ina atu i fontanga, e o lava i fontanga.
malo o fatas mai sa ili mai fo e le tato malo le to fa mamao e le tulanga o fa un fai ma le tau fai o malo e po e maua le tulanga maulunga o ia sa moa fa vai fo ia lato fuafuanga lo tele so sani mai ai atunu lo to watia e fa pena fo I fontanga minsta tupe o le lolangi World Bank fa pena fo le Asian Development Bank ia mara IMF pe ia ngai mai lava ia Samoa ia le mawalunga o la tu fa lolonga matapai finangalo o Samoa ile tele o mata upo mo miai ia se sao o malo I fafo ile atina o tumotu la ikilala na la yona usumai le fono malo fatasi nei I lua sufa sa mana o telefiti la te avea ia la no ia ma le foi o to tu malo tato il tali malo e fontanga a malo Africa Caribbean e Pacifica e o uma ia il fatala noanga alo fatali nei le seningol fengainga e va bene foi ma il tulanga o le tali malo a Samoa e le fontanga a faululunga o malo a taupulenga a malo taupulenga e lima sulfa tunu o uma ona fai unga pe ona matu felo ia il fontanga sa fai lontona o se talpupu lea e le alo ia o le malone o Samoa mai se o na ta o le ia manai sosani e mau mai malo Amerika o tulanga ia tawaloa o te manatu e anga iai se leo ile social development ia tinae e mau ai se leni e una iai ia social development o le whateitainga a tātou tala noa e le soifua le leo tangata. In English, le tulanga whapeltani o le tātou tala noa ia onga lua tātou tala noa e le soifua maloloina. Ia matalonga. Mei e tolu le masani o na whataua economic planners. Ia, ta longa. E fa befea ona le ta longa. Pe ale lava ni latinae. E fatino ta longa. Oni malai, mani fale ta alo. O le fetawinga na meia lua. Relationship between the two. E matua mo mia ma awala. Fatino, on fa faingo fia ilea. On a fatau nuu le nganga le social development.
e masanga la me ia lua. A faila te lilifa tele les. A fatu na iles ele mfaila an tau lau al fa moe. Ale tulanga la na e se manatu po il fatau le o mai il launga tona balance ton paleni e le economic and social development. Ole tu tau lo fiong al fong talai. O fate pa ia le malu. Ole tato mautane a mesia ia fai pule ia fatu a tula mel mota. Ole ata atoale. Ole talo tupe nel pepa mafia fia. Ai tau tele le tulau loma momoa. Ole loma momoa. Le kau ko mai la ka akoa ole selen. Ona vai lo le tanga luanga e sei so mai tua. Me fai ona o fa pupu atu fa pea. Ele fa pupu unga. Ole paketi atoa ole tau sanga. E iwa ele tulanga leo tupea. E iwa se lau valu sululua miliona tala. Tupe maua fua. E valu se lau fix suluono miliona tala. O le whaasilinga lau tupea, deficit. Longa wenga, le whaalu peisi o kupe pa u. Wa ova mamau aku le tupe whaalu, nei lo tupe maua. Se lau maleono miliona tala, ia le ova. Ona to ese lo leo le 2 miliona. Asinsila suluono, le tulau suluono whaaloma. Sulono fa loma tau tele le tulea na ta mai ai e le 2 miliona na le tasia le longa e ai o le long mai fa la botonga atu no o lo ma wai swau to sanga fe slau fitu sa mato felo ai na mai ai le no ngatu pe momoa. O le nganga no na tupelna. E whauai a tātou tāne suau. Tau sanga e whew silau i fitu. Nā lau na mawal mawhauwhau ngai nā. O na mena tupul tau sanga e whew silau valwha. Nga makua hoki ail kako economy. E amtanga maile le valtasi valulua valtoru valwha. Nga makua shoki aile suau. Tenta lole na altasi. O se fate tainga. Le lana mawaile o mopili, mawa mai al mamawhauwhaunga. E tau o na whau e tātou. Ia tane te wailu suau. E na ia mwhai e whatau ngō fie suau. Sa matou wheloa ia e mala upeka mai le no atu pe 5 miliona le tausanga e whewsrau i fitu. Tā la Amerika. Le lana whauai ia tani tele ia nei. A le lau te mai le si nonga tupe. Ua le lava ia tane swa o nei. Ai se ha. Ua kelenga ngau ia vaa ia mai. A mai se meo vai. Mkua mawa e ale mo mia swa o mai fafo. Le lai mo mia ai. Le toe fale leia o tane. Nga le kasi ala nonga tupe na 2 miliona. Ona umalea a tilo i foi lalo na ele no atu pe o te simal 5 miliona wa uma le lua fe male lua sulu frukas tu penana mai seina fa mai ai tato airport e mai la in transit lona wenga mai fa solo e adualu umale me fa solo mai fa solo mai nalan tuai ona fa umale no atu pelea on la woman faule terminals le fale fatali passes ai fakali mo meo awal savati elem foi foi na fau awal savati se lo nga nga fau ia met tu wai valele ai fatu pe mai el fatu pe la lang tu nga mela fa pe ele teimi
e le mo meo talanoanga. Ia, ana whata at tala mai ei lea, anu whato solo. Tusa la ua whitu tau sanga. E le to e whaia stato no ngā tupe fau. Ai, sa whato solo le whao ngaina. Mantua fo il whale mai. Kele kau sanga, ai kasi ale lo ngawhai. Ai kele kau sanga ngawhai ei le whale mai. O tūlanga lana o ta ua le tūlea. Ona whaisi lave lave. Mene o whatala noanga. Ma whale tupe. E a mai ese leni. Whatino ai a tātou ngā luanga. Lua tolu tau sanga o tala noa. A mai aloa. Ia nanga ia tulola ea. Isi ngā luanga mat whatino. Lalana. Ka koke mkua whai keke. La me ka whai keke ai. Ona. Ele te le ese tātou tupe maua. Lala hulana tātou whai tete ai. El whatino ino tātou tupe atu. Ono le nei. Ngā o ngā longo o la tō o donuts. Ua iai se whale tonu. Ka o whilo malato so sani. Le sa fsiri mai iai ia le whionga le safa pito ia te au le fontanga taluai. O le a le mauti noa. Ono ngā o yo tupe ia mai whafo lau tali. Unofo mai o safa mai fie mai o lau tali. O mo mea so sani le mai whafo. Lea ia se mea mauti noa. Ngā sipa o kako. Ua whale tonu le wha tinonga po o iaine tātou fuafuanga. E le kalawhia ngai ma principles of good governance. Kipi moku loe la. Koe le mena tupu. Mena tupu. Ubala malo e whaile. E whaile. Ia whaisi nau malolonga lau whionga te taile tu. Ia e se i sao kua le whionga palmia. Whaisi ngā malolonga. Tolu sfulminu te sao no angal tai le tu ngai o te fatu le lafo ina ia fa popo le tai mi ora fio ngai tai le tu ngai ta ua fo ia le sao no mai ia mo moli mai foi le so soani no mato ia se sfulma minute fa mol mole o le lafo na O fatu ina lafo fa loena whionga sui palmia mi sta fatu anga pa pe foi le mi sta ngā luenga. Ia, oi o whina ngalo e whaawau 5 minute le te le tua ngai sa no mali oe. Oe au e se sa no mali e. Ia, o manu malo le oe. Ia. Whaalok ia olo. Whaawau mai sa noanga. Ia. Hello no talano atu. Tūlanga ia. O sio tu alalo. El kabineta. Se tau sila e tātou ngā luenga te tele ia o uma o la ngā lua i ai i la whi ngā luenga al malo. E ai le se lau miliona tala le ploke te tele a lea e tā ofi ai le lolo vai o pia ma vai singana. A le memo mole nā lua o le mauai o le sua vai wha popo. Lo mo mia talafata i pia tonu. O le tūlanga e toe mauai. Le si malo si anga tau le tisi. Hei nai tangata tau le titi. E te ia i e langolangoa le tō vaenga. Ai ke lea tau ai e mauai i il whaatino ina le proketilina. Ai maise ngā luenga. Tele awa tupe umana e sau. E ngoko umaitanga kako au whai business. Ai maise ia la tauia o konkalake ia langolangoa fast. Wala no ufai atu i ta ua tele ngā luenga sa whatino ia uto wala lofa. Awal ta fia mol manuia au luma o tatu atino. I le whapea ta waire i ta pipi. Ia ona whapena ia lea. Ma taufi o le maule fa e pipi ma tu mai a ese melin fa ile si malo fa wa ai sa wai manui ai ia le tunu manui ai o to e manui fa mato le ma ti na wai
Ma vatu le mātou tua lalo i o tō alalofa. E proloketi nei a maise o lai whatupe i grant. O tupe nā, e le koe maua kako, le anoano mau o isi atu nuu lea tilo i. An talu ai, e luaku loka ko ule ai, apolo isi atu nuu. Kako ke o ki ai misalo po fio sfuta usanga e le toi amaya. Ai te le fsoswani, e lo tatu watu nuu. Lau fionga le fong talai no lea ua le taria lau le lafu fatu. Ia ai te lea le mātou nganga. E fsoswani atu. Il famo moe le malo malealo faiva. E maise lava e tūlanga au whenga luanga. Ia au tātou au whenga luanga, ala matua lava tā oso. Il whaatino ina o lato ngā luanga whai. Ia ma le tūlanga lea consultants, toe sila pe iai. Sa au whaitau le launga. E iai ia leo tau manatu o koe ngā o kika vo ia le mo mia. Na wai ni ngō lo. Forensic auditors. Leo ti mantua na el tato budget. Na mai po le fitul valuta usanga taluai. Vane cabinet tala nol budget. E iai male tulangale na tato forensic auditors e a foi a vela ko courses. Le tomanatu nei pe a male luas fulu. Ia qualified forensic auditors. Olo iai e le tato malo. E le qualify ai ni o kika mai New Zealand. Ma Australia onga o le proketi lea na fai sao ai Amerika. Pe o tu lalo na se sila ni ia i te ua mai mauna e tātou se leni. A lea mātou te loa e te le lava le tūlanga. Tau ana sosani ai element style tupe i le tau whaasoa o ngai kako se leni uti. Ia, lau whionga i le whongtalai. Ia, peo nai vaenga nā sa o fia tala noai. Nei e fiafi, ia me se foi o lea tātu toianga i atu au ili ia vaenga te tas. O la foi il tala le tupe ia, ala toi mawai ia nisi ia vanoi na ia foi e toi vatuati le matou sao. Mo le atu whamalo. Nei fiafi il tātou fontanga, tātou te mana uma ina ia whalau ilangi mā. E le tātou sā, ele nei fo i pae inga, o tātou alo whaiwa whatino. Ia, so i fua mai manuia. Ia, ma lole te noa, waptai fo i sā noi, lau whionga le, te tai le tua ngai, le fo i sā tū le, fo e mo te leo tu sanga, te tono fo i le, i lau whaasoa ma lau tua lalo, ia, o le lava wala ngona ina, ngō fie, ia, e tātou maota, ia, me se fo i whaafuwhangatu, pāle mia man kabinet, ia, e me se fo i o le, se fua tautua, man se fua au na te leo tu sanga, ia, lea wa tāua, o tāua fo i le, lo tu lai mai le tu wangai, ia, lea wa mai fautuanga, le lei ma fautuanga tāwhia ngai, ia, wa lava lea ngai luma, o tātua tunu, me lea, ia, whamalo, sāu noa, whaftai fui tō whā, ia, o lea lava wa manino, au whala wa lava le, tātua whamamu, e meise fui, ia, o le langolong sua, ma tāpeleni, tātua tala tupe, ia, o le whanonau ta inga lava, ia, o le manuia, lau tele si o tātou tunu, uma le tātou ngāluanga whai, me lea whamalo, sāu noa, whaftai ta noa, ia, lewa, le tono leo tātou, wa uma tātou launga, o tātou tala tupe, ia, ae ta tono, ia, leo tātou,
se e atu i le nanaga. Le o tatu se e atu i le palemia ma le kapineta ma le malo, ia o le ua mai a saunuanga sui mamalu, ia ma te tonu teimine ia o le a lafatuia i lau whionga te tai o le malo, ia mo le whaasolonga o tari o le malo i tau pusala ngā sui mamalu, ia tapala o whionga palemia te tai o le malo. Aftai lava i lawa whionga le whangwhitalai. Ia e tula i atu i nei tula o te langona fo'i ua umili nei aso o lo ngā ludue i le mauta le tunu e mamori atu le whamalo i le lava ono sa'i ma le usufono ia a wā fo'i le whamoe moe o le whaasolo lea o le tātou tala autu o le tupe. O te whawhataitele o na o lea ua whamaea ia saunoanga a sui mamalu o le mauta, mai nā vai aso, sa sauno ai a sui whaipule o nei fo itu o le malu, ia male mea tāua. O lea fo ua maea ia saunoanga matulenga o le nai tu o le malu. Whaaftai mo finangalo whaalia, tu sai ma le tala o le tupe. Ai mai se fo'i ia le ofo ina mai fo'i o ni finangalo. E tu sai ma le tala o le tupe ua tātia nei le laulau a fono, ia mani tu ua lalo tā ua. O lau whionga le whangawhitalai. O le whangasolonga o le tātou ngā luenga. O le ua maea ia filaflafua inga i saunoanga whaipule. O le a whasolo atu i le tūle nei al kapineta, o le a o amata mea atu, e ona whapea lava leo na whasolo atu se i umai i le minista muri. Mai ona tātou whangasolo atu ai lea i le tātou au ili linga o le tala tupe pe o na masani ai. E le tele na wai ani mta upu sala ngā mai a fionga i sui, e tu sai mamta ngā donga o lo i lalo o la uwapa ainga. Ai o te le i tali atu, i nisi o mta upu sala ngā mai. Ta umanatu lau fionga le fongfitalai e ta ua e ai sina o whaamitalanga pupu. I le tu sa ta pena mai ai le tātou tala o le tupe. Ia, ai mai se fo i le tu langa, fo i le winga ese o le whaasolonga mai o le nei fo i paia inga. Ia, a tonu o te re tau whaamitalaina. Ai, i lau whionga le whangfitalai man malu al palmen. O le ulufale mai o le tātou whainga malo fau. Ia, o le tasi lava leo i tū mua sa sirisila ia i le kapineta. Ia, o le tāpenanga le nei o tātou whono ai. Ona o lea e sa tātia e tūlanga le mauti noa. Ia, le whaangaio inga ma le whaangai nau. O tupe al malo i le tūlanga masani. Ia, sa mātou fia malamalama fo'i i le ai inga sa whaauau mai ai, le whaangaio inga o le malo, mai le aso mua o iulai. Ia, se i o mai le taimina mātou ulufale atuai ma whaauau, ia le pūlenga whaale malo. E atonu e tāua fo'i e pei fo'i o na maali e nisi o Sanoanga. I tūlanga fou po ni mea ualia i mai e le tātou pae inga le nei. Mai na mātou fia malamalama i le tūlanga sa whangaio i mai e tupe. Ia. Mai atonu o le sa e se saunoanga ale fionga i le taitai o le malo taluai. E whaasila sila i anisio ai inga.
Ai I le matou pale atu. Ia ai mai se le matou whailoai. Ma le mtanga luenga o le tupe. Whape ai ma le ofisa o le loia sili. Ia ai mai se foi. Ia le ofisa o le suetusi sili. Ia o le epeia na mawai se ato o toanga o le fuafuanga sa whaua mai e le tatou tupe e whangai o e le malo. Sa ia le matou manatu lau whionga le whangwhitalai. Au le whale atu le whainga malo fau. I le matou wawa ai po a ia inga mwhai ona whangai o iai ia tupe ala malo. Sa ia isa matou manatu. I le vaenga iwa sifulu lima o le tulafono whawai. Ai peitai. O i o le vaenga lea iwa sifulu lima. Ia o lo e lea inga fo i lea a whape ua le mawhai o na whatatia mwhanga solo se tala o le tupe i le taimi e te tau o na whanga solo i te tono o le palimeni. Ia o na iei leo le aia inga e wha au. I le 25% o le tala o le tupe ua tuana. O le vaenga la na iwa 25 o le tulafono whaavae sa iei se manatu e o le a whapeo na matou whale atu o na whangai o iei leo o le tala o le tupe a peitai. Ia ua se ele vaa. Ia i le whainga malo a tausi mea sa whaauau. Ma ua whaamalamlama mai i le malo fau. O le aia inga lea ua whaungaina o le aia inga o le selauma le lima o le tulafono whaapai. Vaenga lea e aia i ai ia mea tutupu i te tonu o taimi o lave e whaafuase. Ia sa matou sa ili lava ina ia manino au le afo ile tonu e ao na fai. Ia, whapupu atu ia se whamatalanga la ofionga le whangwhitalai. Ina ua whapea mai ia le whautuanga. Ai mai se le whautuanga le ofisa le loia sili. O le iwa lima, e le tala whengai lea. Ona, e ao ona whaatatia ia le tala o le tupe i lunga o le laulau hafonu al parliament ia e peitai e le i mawhai ona whaatino le natulanga. Ona whai ei leo le whaiunga lau e whionga i le whongwhetalai. Ia e ui lava i le maitawina foi e winga ese le atulanga ua se iai le whaungaina o tatou tupe. Ia ai ua manino foi. Ua tapena ina lava au wala e mawhai e ona mautinoa o le ale tupe. Whaatulanga mai o le ofisa o le tupe. Whaamaonia e le ofisa o le suatusi. Ia ona tuinatu lea i le whionga i le awa malu o le malu. Whapena ona whaamaonia. Ma le whaamoe foi. I se taimi o le a taua o fia ai le parliament. Ona whapea lea ona whatatia na fuafuanga. Mō le si le fia. E sui o le atunu. Le whangasolonga sa sauai mau te manatu. O le la whai ui uli nā whainga. Ia ona whaasolo lore le whainga masani. O le tala o le tupe o le tausanga o lo whangasolo. Mai atonu lau whionga le whongwhetalai. Ia o le am whai ona whaatatia mai ali poti. E pe ona sa whaangaio i le tātou malo. I masina i e tolu o iulai, au puso, ia ma se tema. O lau whionga i le whangawhetalai. Ia tonu e tāua lava i le o oto atu o le tūlanga lea ina ia manino ai foi, ia ma whaamauina ai, whaamaumaunga le palimene. O ala sa uia i le tapenanga lea.
Ia, maali e fo i saunoang. E winga i a tātou ofisa, ma e mautofi, ai maise le whaatinonga o le ngā ruenga o le whauwhautua mo le malo. Ia, o le whautuanga la lea sa tatia mai, e le iwa lima. I le finangalo lea o le loia siri, ai peitai. E le imanino le lei. I se whautuanga mo le se lauma le lima. Na al paulawa i a le whaamaumaunga o loo iai. E pei o se tūlanga lea ua manatu i a le ofisa o le sua tusisili. O se awala lea e pito le lei o na whaafoe ai le whaangaina o tātou tupe. Ia masina e tolu, Iulai, Augusto, Setema. O te manatu na al paulawa se teunga sa whautuaina e le fionga i le minista o tupe. Ona o lea ia inga sa whangasolo ai i a tupe ala malu. Sa whaavai lunga o se tala o le tupe mo le sfululua masina. Ia i se tau au whai o le valselau miliona. Ia ona iei lea o le whautuanga na tuina mai el te mai tai minista o tupe. E ao na whai ia se whaina. E whatulanga ai ia se vaenga e whaamuta ai le tupe whaongaina mo lea vai taimi. Ia tono le a whaamalamlama tili e le whiunga i le minsta. Pea o le taimi e tūlai mai ai. Alono minga e whai le cap ina aua nei sili atu i le tupe. I le tupe o whatulanga i le waaifo i le fua whaale mawhauwhau. O lo fua i masina i tolu, pe a whapea e whatusatusa i se au whainga o se tupe ua whatatia mo le sfulu lua masina. O le toi whatulanga ina o le talo le tupe pe o na masani ai, o te manatu, o te ngaluenga sa ave e le whaamuamua, ma le whataua. Ia ai mai se foi o lea ua no foi le mauta o le tunu. Ma ua mawhairona ia le whaangaio inga o tupe ale malo i se tūlanga masani e whasoasoani ai mo tātou uma. E le ngata i le pūlenga, whapea fo i le silasila sui o le mauta. Ia ai tāua fo i lea, mo le au whainga duenga, i le lātou fo i pito la au, o le whatinoina lea o ngā duenga ale malo. Ia, ona o se e mai e lea lau whionga i le whongwhitalai nisi o mta upu sa la ngā mai, i nisi o mta ngā luenga o lo i lalo lau wainga. O le tau o tātou to ngā tongo, ia mangaio inga fo i o lo whai mo fōlesi, ia o la au ina ia mwhai lava o na tātou pui pui i le tātou sio manga. Ia ai maise o le tātou o soni. O le mamalu o le mauta. Ia o fōi nei sa tūla i mai fōi le tāngā luenga lea ili no fōi inga po le pae inga taluai. O le mea moni lava. O whainga o tātou taringalu. I no fōi inga ua mawai. Sa whaalangolango ma whaamoemoe nisi o pulo ke te tele o tupe whaafsosoani. A wā ale iai ia vai ngā tupe. Ia, o le mea lava itua iai o tupe a tātou lava ia. Ia o te mantua, i le whai unga o le tātou pae inga taluai. Ia, sasau no ai lava le taitai o le malo o le nātaini. I le talo sanga mai pea
o sui fai pule. I mea lava nei o taringana. Ia ma whaatonu i nai ministau tupe ma le ministau ngā luenga. E toi tau su e ani ni tupe a tātou lava ia. E tali atu ai I mana onga o lo sao noa mai ai a tātou sui. I le ofi mai la le tātou whainga malo fau. Ia tonu e pe foi ona whasisilatu fo e nisi o minsta. Ia lefto a ono vai aso le tātou malo fau. Mai e leo iei se whātu langa ina a whapitoa o lo iai mo le vaenga leo taringat. Mai o te manatu o seitu le nei. E ao na tāpena iai ia le matanga luenga le nei, ma le fsosoani ia le ofisa o le tupe. E sa ili mai ia ni fsosoani. E whaatino ai ia whaamoemoe nei. Ia e lua lava ngai o inga e whai mo le tali atu I le swinga o le tau. O mea e whaiti ti ai ia le awhaina o le siusiamanga, mitigation. Ia mangai o inga e whai. E tali atu ai swinga o adaptations. O le ala e la vea ai ia tātou taringan. Le ngai o inga le whai. O le whaatino o le ngā duenga. E pei o taringan. E tali atu ai le si o le tai. Ia matulanga lava o lo ali ali mai. O lau fionga I le fonga fetalai. O le o ngaluenga te tele I o talingalu. Ia o lo o tu whawhenga ia ma isi fo I mana onga pa ngaluenga te tele. O awala ngalue. Ia awala tele. O awala lau papa. Ia matulanga o ngaluenga te tele pe ona masani ai. Ma o lea e va ai iai I le kāpeneta ma le whainga malo. I se whainga e whai o le manino. Awa e sau pēr tālu sanga. E ona manatu alia pe o whea lava le mea le whaaputu ai ia tālu sanga ia au mai. Ai o le a fo I le whainga o lo tali atu ai. I nā tālu sanga o lo tuina mai. Ina ia turi loa ai le mea lea e sao noa mai e le taitai o le tuangai. Ina ia manino. Transparent. Tāra sanga o lo au mai. Whatinonga o le tali atu o le malo. O tonga tongo ma le whaasao ina ia o le tūtāua o le avaenga o le si o manga. O nei whai ale upu foi le tonga tongo o tonga tongo e whau ai le ele fau. Mai atonu o le si fo Itali atu lea. I le swinga o le tau. O le whaasao mai o tātou tonga tongo. E whaamautu ai le ele. Ai maise I le ngatai whale. O tātou fōlesi. Ea. E inisi o tātou tongala au te tele. I tu ese o le tunu. Mai o le mea moni lava ia. Ua o le matua o tātou tongala au lea I se tūlanga. O te tau na whai iai se tonu. Ma se whai unga. Po le ale mea tau na whai iai. Awa le mafua anga I tō ai ia la au nei. Ia. Ina ia maua mai ai se ala oa o le atunu. Mai o te manatu o le si tū lea. O le a vava ai fo I e le tātou whainga malo. Ai le si tū o lo whanga solo. Le toe tuto ina o la au. E pei ona iei por kalame sa tātou sawai le miliona la au. E tāua. Mai te tāua na wha au. Lau whionga I le whongwhitalai. Ea, o le mtanga ruenga o tangata tawhau mai. Ea, o le nei
ati nae o le atunu o se vaenga tumu o te sekta. Tātou te malamalama uma ia i le tele o lona afia ona o le tapunia o fe mala ngā inga. Ia, ma le whaititi ai po le le iai lava o ni malo e malanga mai i le tātou atunu ma ua tele le a whaina. Ia, ia inisi o soani sa whapena ona whasoa fo i le pae inga po le nofo inga al malo taluai. Ia, alo iai fo i fuafuanga ale tātou malo fau. I tu e soani atuai i lea fo i sekta. Ia, ai maise o le vaenga lea whai a lātou Beach Valleys. Ia wai ese i tu ainga o le vaenga le iei Beach Valleys. Ia malo o iei matatou whaletari malo te tele. Ia tā pena ma whaasaungi i se taimi o le a whapena o na mawhai o na matala ai ia le tūlanga o loo iei nei ia le tāpunia o tātou tua oi whaavau malo. Ma o loo whaau ai pēa ia nisi o aonga. Le ngata mo i lātou o loo ngā dulue lava i tutonu o le sekta le nei. Ia po le toe o ina i nisi o angawaa e mawhai e o na saili ngā luenga i nisi e isi tu ai ngā luenga e mawhai o na whasoani i tangata ia lātou tupe maua. O loo whaataua lava ma ua amata o na whaatuputupu le whao ngā ina lava i tangata Samoa ia o tātou whalitai mālo. Ia ai mai se fo i yaso mālo lo whapitoa, le tātou te māua. O loo mauaini pa ma mawhai eina o atu ainga e tā whao ma mālo lo i nofuanga ia. Mai atonu o seitu lea. O loo mawhai ona whaatupu lava i tutonu o Samoa ia. Se whasosoani mo lea vaenga tau atia e o le atunu. Ia matau whaanga ioi ai ia lo lātou tamau ainga. O lau whionga i le whongwhitalai. Sa whesiling ia nisi o whonutanga tāua. O lea e whaamoemoe e tali mālo ai ia Samoa. Pei fo in saunoe ia le whionga i le taitai o le tuangai. O le tātou whono ma le EU, ACP. Ia o le si por kalame lea fisosoani tele mo tātou. Mai o le whaia mai o le nei whonutanga i Samoa nei. Ia whaamawina ai mua le mawhai ona whaawau pēa o le por kalame fisosoani a le EU. Mo atunuu o Awhelika, Filipiani, ia whapea fo i matatou nei le Pasifika. Ia tāua ai fo i le sao Samoa, i le tau mawhai atu e whaamau popo, ia mawhaato sina mai i a tātou paanga nei, e ala i le whono mai isi o tātou atunu. Whapea nā fo i ma le whono mālo le tau pulenga. Lo iai fo i nā fuafuanga ma sa ave iai ia le ofo a le tātou mālo. Whapea nā fo i ona tātou tari mālo ai. Ai ona o le tūlanga whaale tonu lava ma le tūlanga maale ale o lo iai pea ia laulangi atoa. Ona o le whaamai o le COVID. Ia ele o mawhai lava ona atoa ma maua mai se tonu. Pe whapewhea ona whaatino ia whonutanga a o a whea foi e mawhai ona whaatino ai ia nā whaamoemoe. O te iloa o whonutanga o le malo o le taupulenga. Ia ua le mawhai foi ona whaasolo ia whonutanga masani.
Ia, mai e isi fonotanga e luma atu o le tātou fono le sa wha moe moe mai Samoa. O le ele i mwhai ona whaatino. Ia, ele o mai loa le leila o fionga. Pe o le atu utu atu ai tuai i le whasolonga i fono. O le fono lea a le EU ACP. Ia, ele whapea o se fono tu whasolo. I le tūlanga o i lea. O le amatanga lea o le whafauina o le porkalami. Mai tā ua tele. Ia le mawhai ona whaatino o le nafono. Ia e pe o le taimil nei lalang. O le tele o whonutanga o lo o whaatino i lunga o penga te whailang. Ia ele mai loa foila. Pe ono mea matala whea ngai le nā whainga mo le tātou fono. A o lo o whaanga solo pea ia tala noanga o le nafa moe moe. Ia, lau whionga le pufong whetarai. O le sifisili ona o le mtanga luenga le loia sili, o tātou fō mai su e foi forensic pathologists. O lo o iei nisi o tino maliliu o lo o iei le tātou whalimai. O lo o mo umia ia ni tautonga suesue. Ia a tonu tātou te manatua sa eile si tautonga tele na whasosoani mai eifo mai seina. Ia ona e to tele na ua ia suesuenga sa whaile na teimi na malanga mai ei ma whasosoani mai eifo mai seina. A le teimi nei o lo o tolu ia tino maliliu o lo whapena na whatalitali mo suesuenga. Mai o le tūlanga le e nei, e le tātou fō mai suesue. Ai ele au sia e ia le tūlanga lea o le forensic pathologist. Ma o le ala e sa ili. O le ase awala mua pe mwhaino mai nisi ia e tau le lata mai lava New Zealand ma Australia. Ia polona lua. Pe mwhai ona iei se whainga mawhai ona talia i awala whaalitu la fono, awai malolosi lava tu la fono e whaatino hai suesuenga nei. E mawhai ei ona whai ele suesuenga le tātou fō mai. Ai supervise mai as a forensic pathologist i lunga fōi lea o whesota inga fōi lea e-health facilities. Ia pe o melna o leo o tausa ili ili nei vai taimi e eisia tātou fō mai. Ia ele i ausia le la sanga lea. Ia pe o le sifo ia no lea lau fionga il minstao soi fō maloloini. Ia ke ia le tātou fō mai lea se i toi mawale si ona whailonga na whaupopo. Ia ona mawai lo lea le tātou fō mai. E mwhai ona whaatinoa ia a suesuenga. Ia, lau fionga i le whongwhitalai. Nau whai umai e le saunoanga matango fie. A le fionga i le taitai o le ituangai. Ia, maua tulava le sua matamuli o lau fionga i le whapea o le talo tupe. Sa whai o tātou iei whatas. E le se meo la matamuli e fua lau fionga. E pe lava ona whai atu fo i lau upu amatai le tātou whonutanga le nei. O le tātou ngā luenga lava ia tu whasolo. Ia, ua whasolo atu le nei tu, anga i atu le lai tu, ia le fua toi whasolo mai nei. A le tātou ngā luenga lava ia. Ia, o le ngā luenga lava mō le manuia o le tātou tunu. O mea uma sa sauno ia ilau fionga i le taitai. Ia, o i tu tāua ia. Mai o te whaafitai i le whaasoa mai. O lau fionga e tu sa e foi ma le telo o tausanga. Sa e tu lai mai e le foi. Ma le si la fia o le nā o ia te oi. I tu tāua e te tau ona tau fiofi mau iai. Ia so se whainga malo. Ia, mai o le tūlama lea e, ona o le tātou te tala noa
i le tala o le tupe. Ia pe o leo lo mau atu o le whapaleni o le social ma le economic development. Ia atonu e moni a au lau fiongo sa noa fo iei nisi o sui i le nai tu o le mauta. Ina o iei se vainga o le tala o le tupe lea ua li lifa ngai i le social development. Ai ono le fata waina le tu o le economic development. Por tamau ainga. O tau fi fo i se tasi o saunoanga a sui i mauta whape mai. O le wealth is health. Ia. O le wheau. A le leile tamau ainga. E le lei mea. A tātou fuala i le mele i le tātou health. O le wheau le moli mai. E le o le leile tātou wealth. A le o le nā. O le tātou fisiri lea. Pēna o le wealth e fofo ai mea ia e tutupu. Pere ai nisi whainga. Ia wai e whapena fo i le tala e whai i le mta upu leo le tūlanga tutusa po le tūlanga whatāua o le tūpau tamaita. Whai mai fo i le mau. E i loa ale tunu ua le leilon tamau aina. Ua tūlanga le lei fo i ona tamaita. Le si fua le nā. Ia, e lava mea tātou te fua i nai, po whele mea le iei le soifuanga o tangata o le tātou atunu. Le iei le tātou GDP, tātou tala noa i le selauta ala le tangata, ia ma le whasau solo mai, o le whaatuputupula ia o le tamau aina. Le ua tātou au si ai, le se fulu afe a le tangata. A tātou tala noa i le nāfua, e se le manai, te le vā le se lau tāna, ma le se fulu afe tāla. Ai e fo i si fua ia e wheangai nei ma tātou, whai mai ia, mai le toa lima o tangata, e toa tasi, o lo nofo le tūlanga mativa. 1 out of every 5 people live in poverty. O whetuna inga la nei, o te iloa, le whea ngai ma tātou, whea ngai ma whainga malo, whea tonu le fua, o le ale fufo, a le ale ngai o inga e whai anga i. Ia, o te manatu, lau e whionga i le whangawhitalai. E sa o le whaitau, e sa o le mau, o lo o momoli mai e le naitu. A o te manatu fo. Ta tātou fua i le tai miliona tā alalea e langalanga i le mauta. E whai ma whata i te inga. O le fua lea, o le toi whaafo i atu i tangata o le atunu. O se tupe, e whaatupu ai foi, e lātou lava ia, i o lātou a au, so lātou tamawai. A tō tele e mwhai, o na ngā ioi, e whaatupu, le tamawai inga, e le ngata mō lātou, ai atu whaatasi, ua si iti ai, le tūlanga o le tamawai inga whaitele. La e le mea whai nai le nā mea. A wapo le ale tātou whaitau, ua si i lunga le tūlanga o le tamau ainga. Ua le lei whale enu no fuai tangata. Ua o ngā tātou whanau. Mai si mea le lei uma o lo tutupu. Ai, e pongi sāl tātou ai, i nisi o le tunu. E le o māua le whaamnuianga le nā. Pe le o se lui tau e nā.
mo tātou o whaipule o le atunu. Ia, o te manatu e sel tāua o le tātou whasoa. Mai o le whainga mālo foi nei, o talitonu, a whapea e eise mea sasi. Mātou te whai atu ua mātou sasi. E anu toi whaasau lea. A iei foi se whautuanga ua amai e le lei mātou toa. Lāle mea la atu uai. Lāle mea la atu uai. Ia, ai o le whamoe moe nai lau fionga i le whonga whitarai. A matatu ai le mātou tali foi tau I saunoanga matango fie a sui o le atunu. I lunga o le whelafla foi inga I le tala o le tupe au tūle nei. Tau sanga luas fultasi, ma le luas fulua. Ia, manuia. Bon. Ia, whamalo. Sauno e lau fionga Palmia, Mate Palmia, le tonu le ua. Ua amta mea lau fionga ua le tu o tatou whenga malo. Ia le fau e tat fui tau ua fau le fautuanga ma le tua lalo te te le tua ngai. Ia le fau ua whaari mai lau whina ngalo. I le whamoe moe o le whenga malo ui nei. Ia ua lava le au rumo le manuio le tunu. Ia whamalo tanoa, a malo sau sau noa. Tonu le fau ua whaari mai le nganga o lau fionga te tai o le malo. Nei vai taimi ia o le fau ua whawhonga atu le mauta ma whanau. Kau whongme fau le tunu. Ia le fau I mana ia fau le ala fua o le o tau whai ai. Tatu whenga malo. Ia ua lava se manuio le tunu. Ia e le tua lava whautuanga I mere rei. Pean whautua mai fau te teo le tua ngai ma le tua le mauta. Mere ia whamalo sau noa. Ia o te mine ia la inatu I lau whionga le sui Palmia. Ia mo le tatfui tau a fo inisi tau pu salanga. Ia e mori atu le nganga le whawhitai. Lau whionga le whonga le whono. Samoa. Msalo le nei tu la. Olo iai nai fisidi de tu ina mai. Tu sai foi malo tu la yat. E le tele. Ai tau ia na whaapea lau whioka le whongwhitalai. O te fia le tu langa. O se awa le tāpua inga Samoa. Ia e mai se foi sa o whaawhitai e fia wha leo le dei tu lao le aso. Ia awa e fau le sui malona tu lai mai. Lau whionga le whonga whitalai. O te tūri anga ma o nofo no whanga o e. Mo au mana tu ai le isi whai tau le atunu, whai mai. E toi lalo le waa e malanga loa. Ai le tā ua sa sao le vasa. Tulauna ia le morta I tia whau. Wa o lele wa malu tau wee le whono usu o Samoa. O nofo ia le upenga. O taaling ligia le rupepe. Ua aina foi fariseu. O nofo ia tia maurulunga. Wa o lea wa fio lo fionga. I le Palmia. Lau fionga le sao whapito. Lau fionga fia me Naomi. Mata wha. Whanguina mulinu le lua. A fia foia o tōua fionga I minister o le kapineta. A fia foi minister lango o le malo. A fia o lau fionga le fonga te whetalai o le whonu. Whapea le sui fonga whetalai. Ma le whailau tusi o le whonu. A fia o lau fionga le tai o le tua ngai.
lau sunga tu le epa fatia lofa au lua Dr. Sailele balia le ngoi. Fa pere sui tai tai o vaenga fa fai e pui puia ia te tau tangata lau fionga la wofo fontoe la wofo. Tainane lea fio o au tō fionga o sui filifilia o le pale mene o Samoa. Fa pia foi fa uruluga malu o fia Cecilio matanga luenga ma pulenga o fala po putonga ale tato malo ua fatisi mai i le mota. O te whaatulu watu i le tawhatolu le tato whainga malo. Lau fionga i le ama malu le malo, lau fionga tui ma le li whanu. Wa le toa soa la wi le lua ma lau msiofo. Lau fionga i le fono suito fia. Lau fionga le mamea tapu sa tele tuli tufunga ro pati molia. Ma lau falitua. O te whaatulo fo i le whaamsinonga ma malu o Samoa. I le fio lau fionga le whaamsino sili. Whaamasili sinia. Pa fionga i te mai tai mali i whaamasino le whaamsinonga maulunga. Pa pea te mai tai mali i whaamasino o le whaamsinonga whaitu malo. A fio le presidente o le whaamsinonga o whanua maswafa. Hape fio fo i ali i matamai tai. Whaamasino le whaamsinonga ma malu o le whaamsinonga o whanua maswafa Samoa. O te whaatulau fo i le tāpua inga Samoa. Tama ma ainga mo latu tama. Tu mua ma pule i tu au ma la taua. Ainga i le tai ma le vao fonti. E le whangaloina le whainga malo a tutuila ma manua. Sua ma le vai whanua, fo mei tu langi. Sa ole masale au mua, ma le lau niu na sai dua. Tu lau na fo i le motu sa, i le fio le la au na motasi. Whatui o le motu, to o le whale ula, ma tama o le manua tele. E mana tua i le loto le tāpua inga le uwhainga luenga pa ia le atua. Tai o e ka le sia ke risiano au auda le atua. O loo tulu ia ma whawhale le malu i so se whaitau langa i fia. O loo puno nou ma tatalo i le ao ma le pou. Ma soba. Sema ni manu, o wase manui o Samoa, mo nei mātai au ma le lumanai. O te whaatalo whatu ma le anganga ma walalo. Kau fionga ni whonga whitalai. O te fia pa i atu i sio i tū malo o nganga e maunga numele tasi. Le matua ia oe sa le aura. A wale a fio li e lua. Tau tai le fue ma tau ili ili. Ha fio ma pu. Pe pule ai ma to i e vau. Ha fio fo i la inga sa pesta. Ma le uso li. Hala tai lo ba malu sa le aura. Lo fale te funga ma lau fatu funganga. O le pule fa vai. O le te funga ita. O le te funga tota mai. A o o le te funga alofa. Le afio anga o le ala teli. E iei sa malai ulu pata mea ma maunga. Fa pea le nua fono o le fo yala o tama swafa. Tu launa le ala teli. O wale fio a inga sa tuala. A fio le whaalangilangi ia tuala. Lau fioga le sa o li o le to o file mu. Ma le ainga sa tuala ma lau fale sifuru. A fio le sa o fitalai lau fioga sala ma le ainga sa sala ma le fale vadu.
Ala la tai lo la to lua le mamalu ia te vanga ma vai fali ma upu ia o e salpurianga. A fio so ma lo ia la wano ma le ainga sa la wano. Le to fio li le suafa ai to le afoa ma salima. Le mamalu le to fai no foi tu ainga ma le mamalu le fale ana. O pa ia o le alateli. Na afuai se tasi o tai ao faitawina o Samoa. Tai ao le talo le lei. O maurungai le tupua i balaeola mana whanga. Na ilo ai e Samoa whailonga le koluse i le swafa le tabam le alo ma le nganga pa ia. O te manatu o le ata oto i le wau malu le watea. O le tau i le apo. A wā o mamalu Samoa o le tau e apo ka tā. A o le nei aso o tumu wau i le loto whawhitai. O ofi e pese vi inga o le lii. Whai mai le whai salamo o tā vita. A whasanga e o matai maunga. E o mai ai lo so soani. O lo so soani e o mai ai o valea. O ia na whaia le langi ma le larolangi. Tau fionga le whonga whetalai. O le manu lau ti lea e whaavai ai de manatu o lo tu la yatu le nei tu la. O te whia momori vi inga ma le whawhitai le tua. O ia e ona mea uma. O ia e tō tasi balona whiringalo. O tātou whesila whai ai nei le matango whiolo na lofa. Whai mai fwoi le upu. O e fwoi e whātua tua ia te ia ma le loto mawalalo. E maua i la tau le file bū ma le tongi o le manu malo. Samoa e, tau fi maulo whātua tua. Wha mawalalo ina o tātou loto e maua ai le file bū. Tātou te maua i fwoi le tongi o le manu malo. Tali tonu fwoi le sui o a lava singa o la tātou sa i ringa malo e maua lava i lalo malo. E le liwina o le tō whaa ma le whautanga e pei o tū maanga wha le atunu. O tātou masani ai, whatasi ai ma le anganga o le atua. Se a mui o e Samoa, o lo maua lau toa, e maua pēa lau while mū mai le li. I o lea, whawhitai Samoa mo lau tāpua inga, a o whea ngai Samoa mangasi o malo. Whawhitai la o tauto wha, ma la o tau whautanga. Ua whilifili ai le nei vaenga whauwhai o le whātua tua i le tua watasi. E taita ia le malo i le nei fōi vai tau. E ui na rutia i puawa i le tele o lui tau ma whea ngai ai ma le tau whaatuina o le malo. Lea lava ua mapu i whangalele i lea lofa ma le anga le lei o le tua. Whawhitai e mau pēa la o tau tō vai. While mū le atunu. Se anoa le anga le lei o le tua e le tau i banuro tātou whamoe moe. O le tūlai mai o le fionga le tamaitai palemia, malana ka peneta, ma le whainga malo. Ua lava tā pena e taitai Samoa ngō se lumana i manuia. Au maila o tau whātua tuanga. Tātou ngā lue whātasi. E maua i tātou le nganga o le ngā lue whi oi oi ai. Ma le whingali ngali ai.
O lona nganga, o le nganga leo le atuan au ala mai i lana toi upu muli ai li e fio i le langi. Ia o tau whialfani. Umoli atu fo i le nganga whawhitai lau whaingaluenga le tua. Mā te talo, whawhitai mo a tau tima inga. Ma le wholawhaloina o le whinangalo le tua, ma whai lea ma ta iala o le soifua wha le nganga o le atunu. Ia, si o i tu malo nganga e maunga numeltas, o te fia whawhitai atu. O lo o tau whiliwhilia lea o tuala e whai ma o tau sui. I le mauta whono sa moa. Se i whai so tatu sao. A wā upu whai o le malo se i sa ili so tatu manuia. A wā le atina ina o li tu malo. A mise e ka le sia ma inga taito tas. Whaftai lo tau talia o lau whaatala ulatu. I le taimi au whiagai le atunu ma le whiliwhilinga o le whainga pālota. Ia o ai le tagata o tō manatu ane ai. A o ai se whai loto pe ana o tangi atu. A tō le tali mai. O te whia whawhitai whapitoa i whawhiagainga taulangi uma i tu tonu so i tu malo. Mo tali le tua i la o tō tāpua inga tu tatalo. Na file mu ai lo tātou whiliwhilinga aia lea o tū malo. Me siri whaftai o leo o lau whaftai. Ia, ua foi le au whengaronga pa ia le tua. Ia, e whamaruru foi lau whenga sui pale mia. Ia, mo le forsanga ia no tātou o tātou marolonga. Tau fu tātou sa i le malos. Ia, ona toe whaawawai lea o lau saunuanga, pe a tātou te riu mai tātou marolonga. Me lea o te whasisilatu, o le atolpo e nei ngā ruenga le whono au whaitu la whono, mo lana marolonga e su 5 minute. Whatati ese nei ngā ruenga a le mauta whono, mo lana marolonga mo su 5 minute. Tai. O te whasisilatu ua, to e amataria nei tau manga whono au whaitu la whono. Whatati ese, tātou tau manga o lo sao noa, whionga sui pāre mia. Ia, tatu whi tau whi mta upu sa langa e sao noa ngal mauta. Me leo tā pāla o whionga sui pāre mia, mo le whao wino lau sao noa. Lau whionga e le whonga le whono. Malolo la tātou ontanga o ave lau whawhitai si o matu i tu malo. Manatu fōi le ale toi ubi se whamatalanga le nei tu la. E ava tu fōi ona wa umi le aso. O lea lau o whionga. Ia e moli la matu whawhitai matu i tu malo o lato whinangalo au tasi. O le lato fina ngalo au tasi, e mo molilo o tau sui i le vaenga whai. O le whaatutua i le tua sa mō tasi. Lea ua tātou so tau awa nei, manisi fōi o toa o le atunu. Wa tini ai lau o le wha moe moe, ia vi ia le tua o wā o lona fina ngalo lea mo i tātou. Lo tu maloe, fa malo le on sai. O le toi mamao se taimi o na tātou whailo i lea.
e tā pena le tātou tūmalo o wālo nā tinae mana polo kalame whātātia ngoso tātou manuia. Wau loa tātou mana onga. O le au le tu le nei tu la ai au le popole. O no lea o tātou no nofo le no fō le whai mea. O se ala lea e maua aise awa noe ave se tu o lalo e le ka peneta ngā tātou mana onga. Toi tasi lau whaafitai, lau whioga le whongfitalai. E le mawhai na whaangalo na i o matou ainga i Samonei. Tele nu o Samoa o loo i ai o matou ainga sa tapua ia a o al whaiva fo i lau tangata i le whainga pālota. O te whia whaafitai fo i o ainga i atunu ma mau. Ai meise i o uso matua whaafine i New Zealand. Wō mai masani a wala o tau lango. O la o tau tatalo, ma la o tau fautua pia mai. Ma la o tau whaalo te tele. Ana le ai la o tau tualalo. O le tualalo alofa. Se manu e le tau nuu le tātou whaapoi moe. Ia, o lau pule lea. Ia, si o tō lua ma si au whanau, e au pēo na whai se tala. Ia, nei le te i tūro tangata i nei. Sa tātou wā lua, ma tātou ngā lulue. Whawhitai i lo tō tali mea ti ngā, ma whainga tā, aso uma, taimi uma, la o tō lango malosi. Tolu paia inga o tātou tau mwhai mai. Mea o te mana tua pēa se tasi o saunoanga le tamai tai pāle mia. E se whātali tanoanga fo i male au whasara lau. Whai mai, to i titia tātou tuai. O le manatu lea, te masalo ana le maua sau awanoa le paia inga nei. Ia, o lau toi tam whai lea. Ai whaafitai i le tua, i lo nā lofa, si o tātou ainga. Au whionga le whonga whitalai, a tonu se awa noa lea, se i o awhea ai, se i tali, nisi fo i o fasili na tu ina mai, ia e tusai ma le matanga luenga, o lo o ngalua i nei, o le matanga luenga lea, o la whonga matiute, ia po tupe maua, matiute. O fesili nei na tu mai, o le ale umi fo i se tali a watu. O le fesili mua, ia o le tūlanga lea i leina lanu mea mata. O le green lane, ia o le leina sama, o le leina lanu moana ma le mumu. Ia, masalo a alu le po dei o tau whai wha mamlama le tūlanga lea. Ia ailonga o le a umi lava se taimi. E tau ia nau whape atu. Le teimi nei o lo tā pena la whionga le tamai tai pule. Ia mei se fo i le matanga luenga. I se lato au i linga. O tūlanga o mea tau green lane mo mea whapena a olo iai. Pol kalame o umana whata oto. Ma whamauina. O lea o ngā lea o nei leina o tā ua. O nei lane. O le lanu mea mata. Ia. O le whailonga lea ua atoa uma. Wha maunga. O le eise mea i masalo mia e le tūlanga fo i o le wha momoli. Ia po le personal effects utu mai. Ia o lea na mafua ai le wha waweina. Po le wha tele waweina i whafo. Ia e au noa ma se suenga. A oisi umalanu e le lanu mumu. Ia o lanu ia iei foi o lato makuanga mo lato o ngā. Ele whapea e o lava iei suenga. E o lava iei suenga. Pea whapea e iei fōringa wa aia.
o ni mea o lo masalomia. E le o se mea whaingofia na o tau talai, le anga o le tūlanga lea, e tau foi na iai le sila fia o le i loa whaapitoa a wale whaatinoina o le matawhaioi lea, e pei o ni meto tia. O le manatu wa whaaleoina mai foi se tasi o sui, ia whaapea e abe ese le lanu me mata lea. Ia o te whamaruru atu, e le leilava o na tatia mai, leanga o le lanu me mata i eino na o ngā. O uma foi na whamawina i to tonu le system leo lo ta ua o le Security System, ia po se po kalame wha computer, o lo whanga inga ina ia telewa bea i le kilia ina, o loa ia whapea fo ima wha momoli. Aua le popole, o lo ta pena le lei, ma mataitu ina tūlanga o leina nei, ia awa le saunga le mua o tō loa mai, e meise le au whai pisnisi. Ia ai meise fo i le tūlanga o le ami o tonu, o lo whapea o na mātou tauma wha iai ma le matanga luenga. O le tūlanga i le la fonga mo whai whi au. Ua whamawina nei mo le iloilonga ale malo. O loo gādulu ai le matanga luenga ma le ofisa o le loia sili. A wā se whautuanga i tui nātu le malo mo le toe iloiloina o le nei tū la fono. O loo tāpena nei se whainga whawai. E whātino ai ni suinga e ala te tau na whai. A wā se tāpenanga mai a ea, a le tātou malo mani suinga tala whea ngai o le awha pēo na whai. O le tūlanga i le X-ray container scanner, ia po le whaata lea e whaata umai containers te tele. Ia, maua le saunoanga, fionga ia le whai malo, ia e sao de lei, sao lele le saunoanga, o lea ua uma ngā alu le tenda mua mua. Le ua maea, ia ule whaoka ina, po ua cancel, le nā tenda o ngā elei meetinga, pe le au sia foi. E na i tau fonga le tūlanga o le vaenga patino po le technical aspects o le tātou pasini. Lea nga koe ritenda ai, ia le teimilani nei o lea ua tu ina mai lumo le kāpeneta mo se whai unga. Lea fo o sila totoa iai le kāpeneta, ona o le tūlanga fo i le lua mea o fisilingia le teimili nei, ona o lea o lo whapea mai le tenda, ia o le loli fo i la lea, e latu le container na tūla ia, ai auru le loli e taamilo. O lesi toa ina scanner leo lo iai, ia o le tamba, o le scanner fo i le e fix, longo winga i le minoi, ai sau le container ma le loli na adua i le ilalo, o le tūlanga na leo lo silisira tutoa iai le kāpeneta le teimi nei, a wā se whai unga. Ai iai le manatu, ia o le toi mamau, se teimi ia o na maua fo i leo lea wha ma avenga, ia wā fo i le whaafaigo whiainga o le ngaluenga, a le matanga luenga, ia ma le whaatelewaweina o tiute, le tuidu mai. O se tasi fo i o fesili e whaatatau lea i le kako TIMS, ia po le Tax Invoice Monitoring System. E le teimi nei, ia o lo whai pea, ia whangasolo pea, ia whiutanga inga. Ia mai se fo i whaatataloanga ma le tamaita i pule, ma le matanga luenga. Ia o lo ave i aile whaamua le teimi nei. O lo whapea fo i o na a mai ni tārasanga po ni submissions. Mai le Chamber of Commerce, ia manisi fo i paanga, o lo fia whaiso lato sao i le tūlanga o le TIMS. O le manatu, ia o wa aifo i aile o tangata. E iai o na tūlanga i au ngā aile TIMS. E iai fo i o na popolenga isi tūlanga i al teimine o wawa aile iai ina ia aua nei whao ngā se lea polkalame a ia whai ia ieiso ngā mo le lumana i o Samoa. Whai usau whamatalanga lenga o lea na tā ua le 5 miliona. Lau whionga le whomwhitalai, vave lava lau tali le teimi nei.
Pe ona maua ele saunoanga fo ia me sel fatu langa ino le paketi. O lo le leile au ina o tatou tupe maua. O fionga le fong fitalai. E iai le manatu o la iai le tupe fasilia. Ile au inga o tatou tupe. E maua lea. Ile nei tausanga. E whapea fo ile tausanga o iluma. Mo le silifia le tatou pale mene. A meise le whafo mai. E le whaino ta ua tua se au whainga. Ai o leo le ave iai le wha mua le imtanga ruenga. A wā le au ina o i talafu. Ia meise fo i tupe o tiute. Ua tuai o na tutongi. Ia o se wha matalanga le tu sai ma le wha fisili. O le naundau ta inga lava. Ia au nei ia meise fo i le matanga ruenga. Ia le lei le wha pokala be inga o ngā ruenga le matanga ruenga. A wā le la i luma. Ia lava ma le lei la o ina o tupe maua. Ia meise fo i le wha malu si au ina o le au whainga ruenga. Ia build le capacity to tonu le matanga ruenga. Ia lava le lei ma lei le au auna. Ia na whapea o na tele aia tātou tupe au. Lau fionga le whawhitalai. Ia o tele lava le fia maua o se manatu i le nei aso. Mo o manatu e ao na tu ua wanoa i lau fionga. O no le tele o ngaluenga o lo fia whanga solo i lau prokalame i se teimi o tutoi. Ai le mātou te talo, sanga iane ai o le tai. Ia manu te le ina o whaiva. A wale ta ina o le motofono Samoa. Ia maai lau pelu le abi tonu. Ia manifi le lau a e pupuru le au. O wale fo launga le palimene i lona pae inga lona sifuru bale fitu. O se eia nei lau fionga li na foa. A wā Samoa. Alofa gia le tua Samoa. Manuia le tapua inga le atunu. Manuia le tabai tai palimia le kapeneta ma le whainga malo. Manuia le fodousu al palimene o Samoa. Soifua. Ia, ua whamalol saunoa, ala foi tanoi, lau whionga sui panemia. Ia, e mese foi o le whamala maina o nisio. Ia, o tu o lalo foi sa tu inatu, i lau mtanga ruenga o tupe maua. Ia, mese foi wha pulaina, ia o tapenanga o mtanga ruenga ua lava sa iria o te mau ainga. Ia, ua lava le tatu talo tupe peona, i ne mota, mele malo whaftai. Fa fong foi lo tu malo ya le fo fa pa ye ma au na le tua ya malo fa tai ya te tonua ya le fo fa fong mo to ta tu mauta ya wale nga solongo nga luenga ya mesela nga iluma o le mtanga luenga lo wa ye lo fionga me malo fa tai ya te lo te mine le wo atu i lo fionga mi sta fa to anga finga faiva ya Loa non nei sanum. Paftai tele, i lau fionga i le whongol whono, mo lo wawanoa, e whaleo i nai fo i se manatu, o le neimatanga luenga ua tofia iau el tatou malo. O te taofi o le ai e tupuia oe, le atua e au le mana, ma le malosi o malava. O le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le angangsa. Lo ua ngā ngai, i e wha manu atu i le li. Lo ua ngā ngai, i a aua ne ingalo se me tasi, o ana me alofa. Tulauna ia le maota i tia whau. Tulauna le tupua mo na tapua whanua o malai fo'i, mo na lewa malai. A wā o le maota whamai e nā i le tupu. Pe a maua luna no whanga. Whamai o le tia na whawhau. E o tātou tua āma mātua. E velo ai tia o le tautianga.
a wa Samoa ma lona lumana. Lo fatu lou lea ua le paia maualunga o le maota i le nei tūlā o le tai au na liunga lua. O lea ua whaaliu le la i lona tau a fiafi. Ua ngase fo'i i lana ta mirsanga a ua le aso man whamoe moe. O natu lea o le au le to e asa ina le vaina pisi. E tawia ino wasa asa i taita fola. E wheso ta iai vai mai maunga, ma vai mai vasa, o ngā luenga le tua soifua. O le o le ana, le malosi, ma Samoa atoa. Tulauna o e Samoa le amamala, o le i vivia le ai se poto, le ai se vave, na te tosuia wala, tu mau. Ainga malatu tama ma latu ainga. Le usonga ya tu mo mapule i tu au mala taua ai ngai le taima le va fonti o mamalu na fa le nganu ma yo nao se yo nei tu lona mamalu fa le tua na e mo ai le malama i saua a fe mele male le ngal mali tua wa o ma mai o malo o mai ave mutia le to ai fata tali langi se au lo ma lo tai au ma lo malai le na lo fionga le fong fetalai mai si tai au e fia o Samoa o le ua malama i ulungalu Samoa tatou avel fa manu ia te ia oia tatou maua ia mai ua malo tu launa le paia o le tatou malo i ona tulanga falupe i le fio lau fionga le ama malu le malo ya te oil tu ya ana malau msiofo tu launa sui el fono sui tofia malau faltua tu launa le tu vai el fam sinonga wale fio lau fionga el fam sin sili malau official fam sinonga mawalunga sa mo lau fionga le prestene malai tu lau el fam sinonga Fatu lo watu lea i lau fionga le fonftalai. E te fio i lo no fo vai lo loa. Mai whalongolongo i ate o el pale mene o Samoa. Lau fionga le Sawhapito. Lau fionga i le pale mia filfilia na tusi a ao i ai Samoa. Lau fionga i le Sawhtalai. Fionga sui pale mia, ma sui mamalu umor ka peneta. E mai se le tatou ainga. Ole, fatu tua, i le tua, Samoa o tasi. O le whainga malo fau lea Samoa. Manatu foi o le malu le itu o le oa, wa le fio. Lau fionga i le taitai o le itu ngai. Lau sunga tu le epa, au e lua, fatia lofa, ne ioti ai ono sai lele mali le ngoi. O e lava sa e tu i matangi olo. Awa le tautua ino Samoa. I futia wa sola maso wala. Lawa fionga le sui te ta. O oe o le amo mua al tu yatua. Mai se le paia ma le mamalu mawalunga. Tupu mai. Te mali in fai launga, fale tua matausi sa o ao mata maitai o auto lava o to oli, ma fua sina loloa o Samoa. Tu launa ia. Tu launa le e tāpuai o le paia ma le mamalu maulunga o Samoa ia te utau o whaurulunga o mtanga luenga mwhalapo pitonga tum oti al tātou malo. O auto lava na whai mai le fui fui, awa le tautuaina o Samoa ma le tatou malo. Le paia mawalunga o Samoa o loo whafonga ma taputapu ai mai a o usu le fono usu o Samoa. Se i whaatu le whanga ma tala le la afa ma le la fala. Ma fuli whaala au ma mafa. Le tō wha, le whautautanga,
le malelenga ma le afionga e lufi ai manu o Samoa nei mataiao. Le whaafonga tāpua i mai a so se Samoa i le lalolangi atoa. Tā whai fio le kelope o lo o outou te talo, mo outou tautua ai tau malele ai. A wāsi o tātou watunu o mainga. Au te tāofi o nei a fiafi o lea ua maea o na sau le fuasina. Ma ua atoa na asa le fuafa. Ma ua tala fulu ai lupe o le soanga. A watu lenga na saunoanga o lea ua upea i le maota i le neitu lao le fiafi. E le mawhai ai o na aru loa. Lea ngai whaingatā o lea e tāpua i Samoa. O le nei a fiafi wa utula i maleava ma le whaalol tele. Mo li ai lea nganga whaftai tele. I le naitu o le malu. I lau a fionga, i le taitai. Lau sunga tu le epa o oe o le alo mali e toa. Ona e tele tae au e le lau tae au. A e tau talaso le so. I lau whaalele ngā fulu ma lau manusina o lea ua longo a longo i. La matou whaalongo longo ma le matou mai tau. Tu leinga masau noanga o lea ua upea i le mota. E mati ai so matou vai. Ma so matou whatau vai. O te taofi e tū manu ai le tū longo. E pala fo i maa. Ai le pala tala. E tele fetu o le langi a wailoa na fetu tai. E tele la au o le vao. A wailoa le la au taua. Lo loto foi le moana. A wailoa ala ia. Whafta iatu i lo wanganga whaaloalo. Langa ele la loa le sabali. Ma le maitau. I futia ua sola ma so walu. I lo so i fua au auna. Ai mai se lau tautua mo Samoa. Lem fai e te tauana fai atu se upu. Whaftai. Whaftai mo me uma. I au whaiva alo filima mo whaiva na lau sa saa. E le ma fai e upu matala na wha matala. Ma le anganga e sau le fatu ma le loto. Tu maupea le anganga o le wha alo atu. Le anga o e sa e tu e tai sa moa i nei tau sanga i tele. Ai mai se le lau li liwina. O le tamau a ingo le tunuu ma le au wau wina o maa. Wa se lumana i manuia nei matai au. O langona la o fionga le fonfutala i ese ale taimi o le tangata. Ese le taimi o le tua. Tātou wanga i mai na wa mae al whai ngā whiringa sa moa sa tātou wō i tai o tā whiringa. Sa tātou wō i wa toso ale au la pauta ma le au la patai le tangata ia. Sa tātou whina uma. Sa tātou au mai a watu. Ma whapena na tātou wanga i sa ili le manu malo. Ma tātou tiritilo ai la o whionga le whongoftalai. Wa amata na manunu le o popo. O upu matala, le tū maleanga, ma le tātou whaaloalo masani. Nei tai au la o whionga le whongoftalai, ia i le tua pea lona vi inga. Lona whaamanu ma le whaafetai. Ta ofi, o a me uma na tātou wasa asa mai, whaafetai le tua. Vi ia lo na lofa ma lo na angalele. O tātou tau nuu, i le tau nuunga, fi le nuu. Ma le tau nuunga e mauai le saolo tonga i o tātou loto. Tai iai sa moa ma le lumanai.
A le fesili a lea lau fionga le fonftalai, o ai le puli. O ai le malosi. Tasi ha. Le atua. Eu le mana ma le malosi malava. Le atua na tai mai ale tātou whainga malanga. Na asa ina le ngasu o le tai au. Eo tātou matua. Le ngalo. Sila le maota la wafionga le whangwhtalai. Sila i mauli o tātou matua. Mai leo rua i au le malo. Mai leo rua i pāle mia o le malo. Mai leo rua i whanga whetalai. Mai leo rua i pāle mene o le malo samo. E lei se mauli e leo iei to tono le maota ne. La wafionga le whangwhtalai. O i o te taritonu, o i lea waha e manui ai. E wha manu sina a wale tātou no fo inga le nei. O se no fo inga winga ese le nei. Ma lea e moli mau uma i tu lenga ma saunoanga ia sa tātou. Wha longo iai, tu lenga na mo moli mai. I le tō wha ma le whautau tanga le mota. Ai se a. Langa sa tōtou la ngona uma manatu wha le tangata. Ai o te taofi mo lo nganga wha aloalo. La ua fionga le whangwhitalai. E le i tu la fua ina. Tātou e le tatalo. A le tātou watunu. Ai maise le au whainga luenga to tofi le tua i o na tūlanga whalupe. O le emo mori ai le nganga whawhitai tele. Le pa ia o Samoa ma lau tapo inga. Sa mawhainga, Samoa, e le ai a sesi e toi toli niu fiti. Pa le ia te oe pa ia ma mamalu e malu ale maota o le tunu. A o lau pule ma lau whaasino manga wa a mai le nofo inga le nei e whai ai o mātou tangata. E tai ia le malo. Ia vi ia le tua. E leo so mātou malosi. E leo so mātou loa e leo so mātou poto. O le fina ngalo le tua. Mea lea le pa iae ma le mamalu maualunga o le tātou mota wa umana whaia tātou upu. E le toe sa ili so tātou wala i malo. E le toe si i se matala langa. E le mala ese ina, mala ese nei. O le tātou whirwhiringa le nofo inga le nei. O le tātou maota e whauwhatasi. Ma o le waa o Samoa. O le waa e whautele. O le tula iatu, o le nei, whainga malo fau, e tasi lava le fatu ma le loto. Ia manuia Samoa. E le ai fo i seisi e utu vai tofo. Le ango le afu le tunu o le mea ona. Ma o le mea tātou te lulu. O le mea fo le nā tātou te sele. A le tatalo whatau anau. Ia lewa whaia tātou tala. Tātou sunu ia lau taua. Wa umatai o tā whilinga. Wa lava taimi o pōngi sā ma whinaunga sa tātou whai. A wā le tiro mai sa mo lo ta ape le langi atoa. A toa le tai le maota. Ua toa sa moa. Tātou e whai ma wha ata ma waainga i le sāwalinga tupulanga o lalo vao le tunu. E anga i mai le maota le nei. E le whai mo tātou le maota le nei e alu aso e sau aso. Ma e whai mai fo i tupulanga o le tunu. La tau te tau ave le tātou ngānea. Ai tau talaso. I tau mai tupulanga o whai mai. Whapea ua sae le waa o Samoa. Ina nofo inga surfitu. Ai vi ia le tua. O lo tapu ao ina pea lo tātou wola. I mea wana tāpena ina. O mori lau whaafitai lau o whionga ele. Ta mai pāle mia, i lau whaatua tua ina o au, e whiri ai au mtanga luenga nei.
Whātoanga mwhainga whaiva. O te tūla i tau ave le ngā luenga mō le tama o aingo le tunu. O le matanga luenga o le tātou te teritonu o i le whatu o le tunu. O i o lo ta oto ai le atina ino Samoa i ona tūlanga lau te tele. Awa e au le tauola e au le whangota. E au i suafa e au i ele o lau pule le nana. Mao i nae to tō ai le to alafa au tamo le atina ino le tunu. O lau mai whaavae. Ina ua ati na el tātou wa tunu urtasiva o nusfuru. O le urua i talo le tupe, sa wha tupe ai le malo Samoa. O le fitus fur pasene. O fuo lau el ele. Ele ia se si mea. O le fitus fulu, balus fur pasene. O le economically development o Samoa. O fuo lau el ele. Ma ele ia se si mea tātou te tua i ai. Ele ai ni si mea, po ni aulo, po ni alio, po se suau, po ni minerale. Po se sia mea tua i le turu. O le whaasino manga o lau tofi. Awa ele ai ia se Samoa, ele ai sona tua papa, ma sona tua maota, ma sona tua lawa, ele tua i ai. Al te whaatula i mai o le whawhangu, al whainga mālole nei. Heo tātou toi fo i tasi ai tua le mea tātou wola mai ai. Te tātou toi oe, toi langa le mea le tātou te tali tonu i ai. O i e iai le ati nae ngā whatauli maina tutusa o le atunu atoa. Pe te ata mai, pe te le ata mai, pe te mawalunga po ai, e tutusa uma le au whaifato, anga le au whaifaiwa. I le sila le atunu. O le pine wha mau a tātou mātua na whai. Ta uma ia tātou le tasiva fitus fulu, le tasiva vadus fulu. A mai ei menei tātou tēnā nofo m tātou. O le tātou tasi sene, sai ai. O le ato le niu, por popo. O le tātou lua sene, o le ato koko. Tātou lima sene, o le ato fala. Tātou sfuru sene, o le ato talo. Tātou lua sfuru sene, o le ato le ulu. Tātou lima su sene, o le ato wha. Lau a whionga le whangwhitalai, o le wha manatu na le tātou mota. O i, o le tātou tamau ai ngā moni lea. Fua wha ele leanga le tunu. Whai ngā whaiva le tunu ua wai ama mea umau wha ele tuai o ngā sami tātou te olai. Mo mori lau whaftai tele, i le sa avea ma minista al kapeneta, e tau avele no wha lea wa utoe nofo atuai, ina ua au wha ma vai, tu afe sofitu. No walu ai e tali morianga, wha sanga i atea. I le i whaia le unga le whamsinonga wa uwha ma vai, manu le tō whinga la wa whionga le halo mari toa, i le mana o toe nofo i, ai upuia lo taimi. No walu ai sa ili malo, whaftai le tua. Le wa o toe tu watu ina o fili le whionga sa whapitu. O toe fo i mai nei. Whaftai lau pō, whaftai mo ngalwenga uma. E le lilo e le lanu, lau tautuan wha wau el ngalwenga, sa tau awa me ina me le nātein. O ani mea ua le lei, i ia le li. O a fo ini lape, tātou wha solo mo le anga i luma. Ua tu lei sa noa le, pa ia mal mamalu maulunga le tātou maotai, tele ma le anoa noai. O tau whina ngano lewa o wha mauma wa umalawa i. Le tā ua o le mata upu le nei o le fsoswani tu sao i le au whai whato anga uma Samoa. Le au o tau whafonga fo le mata upu le sa tātou
va o ai foi le nei aso atoa ma le aso nafi po fer me ave e tatou tai miliona le sa fola le tunu o la tatalo le fionga te mai tai pale mia mar ka peneta fa mua fa toanga a mua lava fa toanga ma le au fai fa toanga ma le au fai va i to tonu nuu mai tu malo hoi langa o la tau e pito sili na mana mi so soan o le tama ma le tina ma le whanau o le nuu o le tu malo ma le kalesia o ai vai malima a mata mai ele ainga o utangata nuu o le atu nuu o la wanga nuu ma lau whakerisiano o le tātou matafa i oi tau ave whatasi lea. Ave saol so soani limo lau whai whatonga. Ma leo umana o tau mwhai whamtaltalatu. La whata tia whainga whawai whai ele tupelea. E o whanga uma iai le nu uma le tu malo. Whiri tā nganga po o a mea e ta tau na whamomua. Aftai lau whionga whai malo toa. Nga o ele sai ministan tanga luenga leu se e tuai lo talaki. Sa e whataun winal poloketi leo nu. Ai mai se foi whano. Council, village councils. Ta ua le nā āwha ua wunga leo poloketi le. E ta tauna iei le village council la tau te tala no ina le poloketi le nei. Fesili po ai, e iei whai whiau. E ei tu la tole nu, e ei tu la whale nu, e ei tu pulanga talavau, te mati nā, soa lau pule lato. Pula mea taun whai. Whai ngā wha vai nā lea e wha ta oto atu. E le fionga e le mai tai minister tupe. Ia, ma le fionga ia le ota i o i tonu e ona le mitanga luenga. Al matawhai o i au, ma le mitanga luenga. O le atu e whatau mea, e la tu tō mafua mai e lau whai whatoanga uma. Aso ia. O le whalawa o whai whatoanga lo a inga, ma o whatoanga no wola ai. Whatoanga no poto ai mo whai ngā luenga ai. Popo koko whai uwhi tāmu so se mea. A mana o nei al whai whatoanga e ursuru awhi, nei a. Ai sea. E sa tātou vai, O le ale mea sia mani na whai Samoa. Tātou whai e le Westek lea e. Tātou ti tilo le meno i le Westek. Povi, pua, moa, talo, whai, ulu, so se mea. Koko, mea umana ave e tunu i whafu. Nu me le tasi. Pere tānia no i ai koko Samoa. So se mea ai armen tupu. Tātou whata mala. Ia le lawa lai tau alo le waa o le estete el teimin nei. Ua matua ngau lua. Ai le mawhai nā vese ai. Le tari tonunga. Ho i e taun tātou te tepa i e. Atoanga. Langa foi o i e ta vale el te mau aingo le tunu tutusa pe o no fai atu. Whaftai i le wale alala mai le whionga ia sa la whata pinati. O ngā luenga le na whaile whale le na whatau i New Zealand. Ia whao le winga nā o tātou ngā luenga e. A mata mea, whai u mea mwhatupu. O le whale le nā. O le la a mata il tātou mea le na tātou talanoa i nei. O le Export Authority. E tau la mua ai le malo. E o e fsosoni ia i la tau lea export al temi nei. Nei mai tau mai se si whapea le au atu le malo. O lola uma tangata na. E le ai. E le o le wingal na o le mta upu le whai. E o atu le malo e ti e ai tangata na i lungo le malo. Government to government level approached. Ma le malo. E se ale alu le exporter ia e. E alu nau ia. Wa e latu. Lave la vea solo le mau red tapes o biosecurity. Ma quarantine le langi atoa.
Ai a latu le oloa Samoa. I vā le lei ma vāno nofo o whea ngai ngā vāo malo e matala whaito. O le nganga moni le nā o le mafuanga na manatu al whai ngā malo e toi whaatu le mene nei o le Export Authority. Manisi o tātou loa nā fo e si fia o le tātou SROS. Ia, o le ngā luenga fo ina amata mea le tātou whai ngā malo le nā. Tātou tāpena o mai le whalau mata ulu. O le sua upopo. O le sua u avoka. Ia ma le tele o nisi o mea. Ei fo uma i, wa uma fo i na. Whaatu lai e nai tu o le tātou malae. Le commercial arm lea. Al whaatau nuina la o lona whaatino inga i le tūlanga commercialize. Ia ua manatu whai ngā malo o i. E whaatau nuu mai mea ian tātou talano ai. E whau ai o loa whau. E winga i fua o wha ele lenga. Alau whai whaatoanga. Ngā osi mai ai le tātou ulu. Ma wai tātou whalau mata ulu. Ia ma le tele o isi mea ua umana whaatulanga. Wai ai fo i le tūlanga ua. Si tia lau au nanga al tātou SROS. I le whainga o isi sua suenga. Sua e ai ia nisi o whala au whasaina i tono le atunu. Sua e ai nisi o tūlanga ua lewa na tausa ili ni fofo. Sua e umai lau la au a Samoa. Po le ale lau la au e siri na mawai mea tau medication ma mea uma mo le atunu. Sua enga na lau whai. Ha le si sua enga fau leu whatulanga. O sua enga sua e lo DNA. O sua enga lo DNA. Langa o telling tato vesi sua suri moni famsi no. I reto e pelo la se zi. Wai e wha isi tu lo vole malu le tunu e ia nisi e fina wale. Tinana le pa ia e o ai fusu. Ai a mau lau test. Ia na mani no ale al susu enga lea. Au se tu sili na tā ua mo le whasolonga mo le rumana. O le tātou vai. O isi tūlanga uma o loo iai mea te tele e ta tau na tātou whatino ina. Ina ia mau ai le. Lumana i manuia inisio aseta al tātou malo. O le tātou talo. Ia, sa o tau saunoanga, o le tātou talo la sioki. O no le mea lava le nei o le tātou wōpong sā. E le o tala noa le au whaiwhatoanga. E alua le tangata i to tōl mea mana oai. A matua whatasi. A motu whatasi. A ua le whai se ai inga le lei. Ina ia mawhai o na whetari ai. Le whaatulanga ino le maketi. E tu e whesiri mai maketi i whafo. O leisa mea? E peila o taimin nei. O le au whaatulanga ina le tanga luenga. Le tara basic a toa lava. E le si tala o mai. Le au whai whaatoanga Samoa. Talo, whai, ufi, koko, popo. Mea ia i loa le tanga luenga. O la le sao le tu malo. Le whate te ingo mai maunga mua. O le ale sao vai maunga mua. I le nei masina. Fia se talo en whaintou whai maia. Fia se uru en whaintou whai maia. Fia se koko, fia se popo. O ina. E mawhai ai le matanga luenga na whaso soa mana onga le maketi le mai. Tala noa i le whai whaatoanga ma tala noa le meso e maketi. Ona le pine lea. Ona wha solo. Ma turi mata ngau. Oka uma ia awani tātou to sioki. O le moli mau taimine umtoa le as tātou talo. Le ai ma se talo ono le mele nā. E tuli a le manu al whai whaatoanga ia. Ai a whai o le tūlanga lela i eri tātou poloketi lea ole. Tātou tai miliona lea. E le stala uma whai whaatoanga lo tu malo. Ma mai ala tau li poti. O le mea lea lea ma whaina whai. O lau sao whanga lea. Mo lea tunu ul masina lea. Ina ia matua malama le lei sao whanga lei tu malo ma lei tu malo. Untu whatasi lea.
Ona maua lo le o le tātou sao. E sa ili ai maketi mo lumana. E o foi tūlanga le teimi nei tātou exporters hi. Tātou exporters le e teimi nei. E halu al tangatai. E umana whatau talo i nei no atu le fusu maketi New Zealand. Whawalu me fo le su el meo leile in kiai. Umana natu le lesi kipi lesi, latu alulalo tau lesi. O lalo me tupu. E whawhai le au whai whatoanga. Ai atu lai le malo le melea, e regulate. E regulate le tau e alu ele exporta e whatau ma le talo le tangata. O regulate le tau e alu ele exporta le whatau le talo e whafo. We don't need to fight ourselves. E tātou te o tātou te whinau mai sia tunu, a le tō te sauno mai talo fiti. Talo atonga, talo niwe. E le mwhain tātou te atu tātou te whinau tātou, ia tātou. O le mta upu lea i tātou talo. O le te Samoa tasi, ma le Samoa lua, ma le talo vave. O talo nā le whapea ua. Nu me la tasi le teimini nei. Ai le o iai alo na ato toa. O lai ngā lulu e mā losi pēr, ofisa whātu anga tue whaisi, su enga. Ine a tātou toi maua pēre a ano, ma le tūlanga sanga tonu o le tātou talo. Ina i mwhaintau lia ale mori maunisi. Tu maua ale le lei o le talo fiti. Ono le tūlanga o lai le lei le lango le malo. I le au whai whātu anga, ma le au exporters. O le atoanga na o ngā luenga o le tau whai. Whātino atu le teimi nei. O le tūlanga i tātou manu ei niu, sa o tau. E le o whata mala le mena nā. Mai le fiu fo. Teimi nei o le o alu le stimulus package. E tufa fua ai le niu ma tufa fua koko. I le teimi nei o COVID mea i e whasolo. O le talitonunga o a tātou matai aina, it's our long-term crops. E uma le se furu rima tausanga o tātou whao ngā ale niu e tasi. Uma fo se furu montupu tausanga o tātou tau ar koko e tasi. Ai te tau na tātou wanga i leisi tūlanga leo whatūlanga atu nei le tātou malo. O le commercialization and mechanization. Ua le tutusa le malosi al tato o whaiwhatoanga. Le o tō ai ua fia al tupulanga e oso al waalele alu whafo sa ili le tupe so soani le maua mai tato RSI. Lato le nga whatauli maina le mea nei o le o e toi la lafo le vao ma whainga luenga mamafu. O lewa i nei le pol kalame, saina lewa i nei. Mai whaftai e fo i mano saina le pol kalame o lewa no walu o phase 3 a lewa o fo i mau phase 5. Lea e whao ngā i masini, whetalaisa, mai tu ainga me ese e mawhai eina to tō whalau eina mo le tunu. I o tātou maua ni whalau eina whelesi, ma whalau eina e whai e tātou me ai. Al whalau te lenga la. Ia, o le la atoe mai lunga le poloketi nei no whai ai lo taimi au minista lua whesuona. La atoe tāra sanga atoe mai masini, te fo isa fola atu mo mua. E mai ai masini e fsos hani mo le au whai whātoanga. E ati na e ai tātou nuu mawhioanga. Tātou wawa il teimi nei e whaing tātele. Samoa has never been plowed before. Nā wautou wa ai ai te tau a whapel whatai te ingol suru eka. Whawanga lere suru eka. O nā watu leo masini ma le tangata whawai vai au wala, whai poloka te ilua eka. Whatatia la paipa, whai umale tūlanga in the commercial formulation. E mwhai ai, ona umale o langa le nei, nā alwhai furi ai al palpala al whai whātoanga. Ma sui ana mea te toi tono poloka nei. O le whaatatianga nā le la sanga fau, le la tātou nau tātou te o iai. Ma le wha nau te inga, o le lifinga le nā tātou, mai whaatoanga sa tātou iai fo i aso. I le awala sili ona tātou mautinoa. Vai ale lei ele tamau a ingo si o tātou atanu. O lo iai le
Por kalame le fa solo nei sa mata o sa sep. A le ufa alo le sep from. Ia. Patu ina mai le whamtalanga le. Tātum tanga luenga le to telefo i o. Tātou watunu i poru masawai. Le wotou le stalai. Ia mai langona le nganga whaaftai e whamawina i pēr le. Whaaftai le World Bank. Ia ma le IFAD. Lua su tolu miliona Amerika. Le ati na e tāua. O le wha solo le teimini nek. E le stala umaila au whai whātoanga e o ifo e. Ta pena me ia. Ma ua whetau i tonu a le teimini nei. Ma le tatou tau mwhainga le tau whai atu. Ina ia mawhaina maua le wha mama venga wae le ngata ina toto. Aia maua se leni. O le whatu o le mele. Ia awa nei tau mai tatou whai whātoanga. Toi no nofo le maketi. Nā mataroren whaputuputu tau talo. Aluifo ai lunga usfuta la awa fast futa. Lan me tupu. E le toi e mse se toi whai whatoanga. Ale tiute o le tatou malo o le va ai pēr ma tira pēr i le awala e whai ngō fie ai le ngā luenga mo i latou e pito i sili o na mana o mia. Le fsosoani o lau whai whatoanga. Le au whai wha. Ia, wha malo, wha aftai. E loa tasiri nei i tū tino le mtanga luenga e sili o na tā ua fo le tātou atinu. Ma iei tel tonunga, ia, o la ulea tilo, e le ta tau na pupunia e lesi fetu. O sauni fo i avel tā sanga e le pāni mia mal kapeneta, o tau na whātu ma oti le ofisa o whenga whaiva. Ina ia mawhaina matuatu lai mai nei fo i tū tino le tātou malo. Tū mātila le au whaiwhaiva i tono le tātou atunu. A o tō wa iai nisi fo i o a whangota. Ia ma le tele o nisi o fuafuanga o le whātātia mo whale ia ma mea wa lewa fo i. Na fuafua mai fo i lo taimi a o iai i. O le nganga lava. Ina ia whaatupu tele ina le au whai alia. Ia mal au whai whangota i tono le tātou atunu. O le tūlanga le tātou Westek. Ia, o le naisi le fia le malu o le tātou mota. E le o mate le whatuatua i le tau mwhainga o le tātou whalapopitonga ni le Weskeki. O le lava o te tatalo le tātou whainga malo. A whai lava tātou te ave se tu peititi. Ia e le ma whaina fua mai se ngā luenga e tau whai. Leo te tatalo a lava matutoi. Ia whionga le whangwhita Ia, ona whapena lena fua mai fua. Ia, le sina malolonga. Yo e. Ia, tūle mai lau whionga, su te tai. Tūla ia tuai e le hei se manatu a vailu peina, sa unoanga sui manu le whionga le minstane. Sa unoanga whaalualu ma le matango fie. O mata o tū tāsifu. Tātou teimi malolo. Io e o tau tuli moe fo. Ai, lau whionga. Ona le ftoa e se a ma le pokalame fo le a poloketi tā ua fo le safran. A le fo isa u tā ua le export. A fo le mari e mātau atu. O le fo ia de vaenga le safran o social marketing no tātou o loi fafu. Le ala sa ma fo e no ofisili tūlanga le pele o lava le a fo i le ploketi le e fisosoani mo le whaatau ina atu, ma le au ina atu tātou o loi fafu. Ma le tau whaatu fo le export whauti. Pen mena ofisili atu ai, whamole mole, manu le e ploketi le. Ia, tātia mai. E lo lava e tā ua lau tu alalo i oe. E tu whātasi uma lava ia tūlanga nā o le whamoe moe. E le te whaia se mtanga luenga whau o lai ai, mtanga luenga sekta si tono mtanga luenga whatoanga. Ona sui ale ngō. Ma ave lato mtawha i oi whetau i mo mta upu le tau mwhai atu. E lau whionga ni la loa lau. Vai rupeina le. Haftai. Sa unuanga mātango fie. E lau whionga le mista whatoanga whainga whaiwa. Ia, te ruaiwa o taimi tātou te manawa, tu sore lafo, wha maonia.
Ia, tau sia ia i le lofo le tua le aso taeao, mo le whaawawina o lau saunuanga man tatu ngā ruenga. Ia, whaawawai leo lau saunuanga, e manatu na foa. Ia, ua tau an tatu malo lo ne fiafi, tatu sai i malosi mo le taeao mo mua. To e whaawauru ngā ruenga na whiwhiri ai tatu le tunu, pe atusa man whina ngalo lofo le tatu mtai siri. Whaamalo on sai, whaamalo fo e le whaaparipale. Tatu taunu si uyo ngā ruenga nei aso, a lo mau lunga pea le lofa tau muri o le tua ia i tatu uma. Tatonu, ia lo fa pena fo i tapu inga malu o le tunu. Mori e tuai fa aftai man fa malon foa, i le mau lunga le mota, le fio rau fionga te mai tai paramia, rau fionga sui paramia, le fio minstal kapeneta, ia le fio minstal lango. Ia fa aftai fo i le tu le mota, le fio lo fionga te tai le tu ngai, ma le maru o sui sfono le pare mene, fa malo le sfono, fa malo le on sai. E mori foi le fa malo man fa tai sui sfono uma, sa sau noa nei aso. E mese le fionga te tai, ma le sui te tai o le tu ngai, ia o fa fonga le maotam Samoa, mai te tonu, ia o lo tau sao taua, lea i le tau whainga, ma le una ia o le tatu ngā ruenga. Ia mese o fautuanga mo le alwhaivo o le tatu whainga malo ta pena, malo sa noa. Ia fia mori foi se whaftai tapo inga leo malo mal msiofo, sui a fono sui tofia mal folitua, whamsin siri mal malo whamsinonga. Pa pia foi whaurulungo i kalesia kepsian uma Samoa, mal au whainga ruenga whauwina o le tala lei. Tapo inga leo tunu iona malo whalenga nuu, a inga tama ma inga, le songa tu mua mpule i tu au malataua. A inga le taima le vao fonti. Ua whaftai tere Samoa i lao tau tapo inga. Ua whauina manuia le alo whaiva o lau pare mene nei aso. Ono le mana o lau tatalo ma lau tapo inga. A lofa mwha mangalo singa ngana o sala al pare mene. O te wha maruru o te fōi pa ia o pare mene. A whai o sala singa ngana no fōa e whafoina. Tātou taunu manga nei aso. Ia lofa mwha mangalo le whong fitalai. Tātou tau whai te talo i le lofo le atua, ia mamuri atu soifua, ma le ola i le aso a tai au, to e wha au le tātou ngā ruenga. Le au unanga whai pēa, malu le malo, pulenga o tine imu, wha lawe tu whafusei, le tu AP, mtanga ruenga o soifua malo loina, ma le koluse mumu, wha malo, wha aftai, tau tueino lau pāne mene. Ia wha manuia tele le atua, ia te outou uma. Lo fangia le tua whainga marolonga Samoa nei po, ia pui fo ia lona anga le lei, le tala au atu le pa ia o pare mene i le nei a fiafi. Ai tātou te rei tol po o te tausang atu i lau whionga le sui whongftalai, e te saunia, tātou te talo e whaai ua le tātou whonu. Le atua sire se lo mātou tamā. O le atua oe o malo, le atua oe o atunu. O le atua oe o ngangana ese le rie. O le atua foi oe o le nei pale mene wa whawai ia te oe whawai le atua Samoa. O e whafafonga ia mātou whe lafo inga le rie. A mata mai le tae au le oso ae o le la. Ma whana i le lau ele o le nei atunu. Whao fale lo pale mene a walo mātou vala awina. O mātou o mai le nei tūla o le pō. Mātou te toe fo i e vatu le vi inga ma le whamanu i lau a fio le rie. Sa whafonga whetalai oe, sa whailau tusi oe, sa whaangangana ina lo pale mene le rie. A wao mātou tiute mo mātou walawina. Peita i le rie le ato atoa la mātou ngaluenga. E pō nā mai la lau pale mene le rie. I e whamangalo ia i mātou taitotasi. Le awhionga le tamaita i palemia. Le sui palemia ma le ainga minsta. Le taitai o le tuangai ma le sui taitai. Ma sui usufono uma wa e totofi. Hawala mātou ngā luenga le li ie. Le a mātou fo i whanua le li ie. Awane iai le mātui ma le maangau. Ma le mawhalawea ao ia i mātou, taitaina i mātou i o mātou whai, toa o mātou whali. Mātou toe usu whai mai le tae ao, whātau nuina o mātou tiute.
Fai malolonga whaatasi laua fio mai mātou. E lango maluina ai le li e, le vai o mātou tino. Mātou mana tua le wha mai, o wha ono u mai le nei atu nu o Samoa, ia e alofangia le li e. Tau tai laua fio, o e lava o le fo mai mo i mātou uma le li e. O ai fo i o wha nonolo atu nu, wha mawhana laua fio mo i mātou uma. Wa mātou wafe atu mātou te wha fitai a laua fio. Wha mangalo mai lo pale mene malo atu nu. Ia e whatau nuina o mātou manau. Ai au amara mātou whatau anau. Ono lo suafa Yesu. Amen. O te whasisi lātu ua tolpo nei tau manga whono awhai tū la whono. Se iau lia le tū la iwa tolsfuru. I le tae au a tae au.